Бартыһаан Морозов үс төгүллээх аҕыс хартыыналаах драма. Оонньуур дьоно Алексей Морозов Бартыһаан колхуостаах 45 саастаах, Вершинин Бартыһаан колхуостаах 50 саастаах, Казаков колхуос биригэдьиирэ 40 саастаах, Гудинов колхуостаах 55 саастаах, Артем Алексей Морозов аҕата кырдьаҕас 70 саастаах, хаар маҥан баттахтаах, Мария Алексей Морозов ойоҕо, Коля пионер 12 саастаах, Дапсыырап кыһыл армеец, Саха, Савченко кыһыл армеец, Златогоров учуутал, кыыс, дьахтар Нина фельдшер, командир, партизанскай отряд командира, дьахтар уруккута промкомбинат директора, Немец оккупационнай армиятыгар бааллар офицер, унтер-офицер, ефрейтор, Рольф саллаат, австриец, Вильгельм саллаат, Ганс саллаат, бастакы саллаат, иккис саллаат, Зимницкэй Тит Прохорович урукку помещик суон кырдьаҕас, умнаһыт, аҕамсыйбыт киһи. Маассабай сыанаҕа колхуостаахтар, кыһыл армеецтар, кыргыттар, бартыһааннар уонна немец саллааттара. Маҥнайгы төгүлэ, маҥнайгы хартыына. Ньиэмэстэринэн оккупацияламмыт Советскай оройуон бөдөҥ сэлиэнньэтэ сэрии буолан ааспыт бэлиэтэ үлтү күөрэлэммит дьиэлэр уонна араас тутуулар көстөллөр. Уматыллыбыт дьиэлэр оннуларыттан буруо тахса сытар. Немецкэй армия штаба сэлиэнньэтээҕи кулууп дьиэ верандата, олбуор иһигэр Пушкин үлтүрүйбүт статуята, статуята көстөр. Олбуор анараа өттүнэн киэҥ уулусса барар. Верандаҕа капитан, офицер, унтер-офицер, ефрейтор уонна икки солдат баар. Капитан иннигэр Гудинов, Морозов уонна хас да холкуостаах кырдьаҕас оҕонньоттор итиэннэ дьахталлар доппуруостана тураллар. Капитан Гудиновка «Андреевка дэриэбинэҕэ барар суол ханнаный? Ыйан кулу». Гудинов «Ханна диигин?» Капитан «Андреевка дэриэбинэҕэ диибин». Гудинов «Билбэппин ээ, сылдьыбатах эрим». Капитан остуолу дибдийэр. «Сымыйаҥ! Манна олохтооххун уонна Андреевка дэриэбинэ ханан баарын билбэт үһүгүн дуо? Этиэххин баҕарбаккын, дибдийэр. Билэҕин дуо, эн большевиктарын хайы-үйэҕэ Урал кэтэҕэр түһэн эрэллэр, күлэр. Тиһэх ыйытыым, этэҕин дуо? Гудинов баһын быһа илгистэр уонна эмискэччи күүскэ «Этиэм суоҕа, һиэхсит!» Капитан кыыһырар «Нуучча эбиинньэтэ эппэтэххин билиэҥ!» Ефрейторга «Илдьэн, эршиссен!» Ефрейтор «Истэбин, гер капитан!» Кудинов «Биһиги элбэхпит, биһиги күүс мөлүйүөммүт, барыбытын кыайан кыргыаххыт суоҕа, кыайыы биһиэнэ буолуо!» Ефрейтор уонна биир саллаат Гудиновы түҥнэри-таҥнары анньан илдьэ бараллар, онтон сотору буолаат саа тыаһыыр. Капитан төттөрү-таары хаамыталыыр холкуостаахтары хараҕын кырыытынан кэтэһэн көрөр. «Хайа, коммунистическай пропаганда эһигини эмиэ айаххытын хам тутан турар дуо? Саҥа суох им-дьим. Хайа, тоҕо саҥарбаккыт? Колхуостаахтар бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр, капитан чугаһаан кэлэн барыларын кэриччи көрөр уонна Морозов иннигэр тохтуур итиэннэ күүскэ «Саҥар диибин, Морозов, тугу ыйытаҕын?» Капитан уордаахтык «Өйдөөбөккүн!» саҕатыттан ылан илгиэлиир «Өйдөө! Хайа өйдүһүүгүн дуо?» Морозов «Өйдөнөр бокуой докулу!» Капитан ыытар «Чэчэ! Эт!» Морозов өйдүү сатаабыта буолар «Тойон капитан суолу дуо? Андреевкалыыр суолу!» Капитан «Да, Андреевкалыыр суолу билэҕин дуо?» Морозов тохтоон дьонун колхуостаахтар диэки көрбөхтөөн баран «Билиминэ, билэбин». Колхуостаахтар сөбүлээбэтэхтии хамсыы түһэллэр, Морозовы кынчарыйаллар. Капитан албыннык «Үчүгэй, ыйан кулу». Морозов дьон иннигэр тахсар. «Андреевка дэриэбинэҕэ тахсыы биир суол ити турар, бурдук миэлиҥсэтин аннынан. Ол хоту диэки түһэр, капитан эрэммэттии. Хайа сымыйалаабатыҥ бу сымыйалаабытыҥ буолаарай, сэрэн эрэ, Морозов. Үрдүк хололоох ол эһиэхэ туох диэн сымыйалыам буоллаҕай, саллар сааспар сымыйанан хаһан даҕаны эппэтэх баҕайым. Капитан кэлэн Морозова санныга таптайар. Хор, бу баар, маладьыас, бары бу курдук буолуоххутугар наада, нуучча тойоттор. Хор бу курдук буолуохха наада. Нуучча тойоттор биһиэхэ эһигини араҥаччылааччыларга аан дойдуну баһылыырга аналлаах үрдүк араасаҕа тохтуур. Билигин тойон лейтенант барыаҕа киниэхэ суолун үчүгэйдик ыйан биэриэҥ. Морозов ыйан, ыйан буллаҕа дии тойон капитан. Капитан унтер-офицерга бу маладьыаһы үлэттэн босхолооҥ. Оттон бу саҥарбакка сымыһахтарын быһа ытырбыттар барыларын суол үлэтигэр таһаарыҥ. 15 час үлэлэтиҥ. Ким үлэҕэ кэлбэтэҕэ хойутаабыты хайталаан иһиҥ. Дьакыйаҥ иһин, германскай үрдүк арааса миссията оннук. Унтер-офицер. Истэбин гер капитан. Унтер-офицер уонна биир саллаат колхозтаахтары үүрэн бараллар, Морозова эмиэ илдьэллэр. Капитан уонна офицер хаалаллар. Капитан, тойон офицер эн нэһилиэнньэҕэ кытаанахтык биллэр, ким барыта дьиэтин аанын күнүс уонна түүн даҕаны хатыа суохтаах. Хатааһын кытаанахтык буойуллар. Ким хатанан олорбут саа уоһугар туруоҕа. Офицер. Истэбин гер капитан. Ким хатанан олорбут саа уһугар туруоҕа. Капитан. Уонна улуу армия былааһын аатыттан приказта тарҕат. Дэриэбинэ олохтоохторо барылара туох баар кыһыл үрүҥ көмүстэрин, алтаннарын, аһыыр астарын уонна таҥнар таҥастарын туох баарын барытын хайаан да булгуччу туттарыах тустаахтар. Булгуччу! Ким толорботох саа уһугар туруоҕа. Офицер. Истэбин гер капитан. Ким толорботох саа уоһугар туруоҕа. Капитан. Дэриэбинэ таһыгар кими даҕаны таһаарымаҥ, бэрээдэги кытаанахтык олохтоон. Чэ бар, толорто. Офицер. Истэбин, гер капитан. Офицер барар, капитан чуорааны тыаһатар. Ефрейтор киирэр, ефрейтор. Истэбин, гер капитан. Капитан. Били тутуллубуту манна аҕал эрэ. Ефрейтор. Истэбин үрдүк хололоох тахсар. Капитан төттөрү-таары хаамталыыр, онтон остуолга кэлэн сир картатын көрөр уоһун иһигэр киҥинэйэн ыллыыр да раса, үрдүк раса, бас билиэҕэ, куйаар, хаан уонна почва, тохтобул. Германскай раса кэскилэ илин, илин Дон үүнүүлээх сирдэрэ, Кубань бурдуга, Баку ньиэбэ, Кавказ фруктата, Орто Азия, Азия хлопога тохтобул. Аны аҕыйах хонон баран барытын үллэриллиэ, үллэстиэхпит аҕыйах хонук. Большевизм утары крестовый поход киҥинэйэн ыллыыр. Ох, майн либер Аугустин. Ефрейтор тутуллубут Казакову аҕалар кинини дэлби кырбаабыттара сирэйэ-хараҕа хаан билик буолбут таҥаһа саба тырыттыбыт. Капитан, аатын кимий? Казаков Казаков. Капитан, туох үлэһиккиний? Казаков. Колхоз биригэдьиирэбин. Капитан, иһит эрэ тойон Казаков, Кыһыл Армия бүтүннүүтэ үлтүрүйдэ, нуучча сэриилэрэ кумаланнылар, Москваны соторулабыт. Биһиги аан дойдуну бүтүннүү бүтүннүүтүн баһылыырга үрдүктэн аналлаахтар. Большевиктар батталларыттан эһигини быыһааччылар кэлэн олоробут. Биһиги үрдүк раса представителлэрэбит. Эһиги кэнэҕэски кэскилгитин тэрийэ кэлэн олоробут. Өйдөөтүҥ дуо? Казаков. Өйдүү бөҕөнү өйдөөн, көрүү бөҕөнү көрөн турабын, капитан. Хадьымалгытыттан көрдөххө бурдуккут үүммэхтээбит эбит, Казаков. Бурдук үүммүтэ, гааттан сүүстүү бутулбуппут. Биһиги холкуос тыынча гааны ыспыппыт. Ааҕан көр, тыһыын 100 000 буут. Капитан оо, үүммүт да эбит 100 000 буут. Так, так, тойон Казаков мин эйигин кытары кэпсэтэрдээхпин. Ыйа-ыйа. Ыл, манна кэлэн олорунан кэбис. Казаков кэлэн олорор, капитан арыгы кутан биэрэр, ону кини тохтуу түһэн баран синэ биир биирдиирдии ылан түһэрэн кэбиһэр. Капитан өссө кутан биэрэр, ону эмиэ иһэн кэбиһэр. Эн тыыныҥ биһиги илиибитигэр илиибит иһигэр баар. Биһиэхэ көмөлөһүөҥ, тыыҥҥын өрөһүнүөҥ. Истэҕин дуо, Казаков? Мин ол тугунан көмөлөһөбүн, капитан албынныырдыы холкутук. Биһиэхэ 1500 буут бурдуктаҕал, пока ол да сөп буолуо, оччоҕо эйигин тыыннаах хаалларыахпыт. Истэҕин дуо, тыыннаах хаалларыахпыт. Казаков соруйан холуочук киһилии туттар, капитан диэки көрбөт, атын сиргэ хайыһар уонна атыны саҥаран барар. Сэрии! Төрөөбүт ийэ сир хас биирдии луҥах барахсан үчүгэй кэрэ да айылҕа минньигэс отон сытынан аҥалыйар халлаан күөх да күөх. Капитан. Тойон Казаков, колхоз бурдуга ханна баарый? Казаков түннүгүнэн халлааны көрө-көрө халлаан күөх да күөх, бэл диэтэр Азовскай муоратааҕары күөх. Капитан кэлэн тардыалыыр улаханнык «Колхоз бурдугун ханна кистээтиҥ, истэҕин дуу бурдугу хайаатыҥ диибин?» Казаков кини этэрин истибэтэх курдук «Дьикти үчүгэй айылҕа, мин кинини үйэм тухары таптыыбын, тапталым муҥура биллибэт дириҥ. Кини күннэтэ аайы киэркэйэ чэчирии турар». Капитан ыга кыыһырар күргүйдүүр «Тугу кубулунан хара ыт, мас курдук булгуччу эт, колхоз бурдуга ханнаный, истэҕин дуо ханнаный?» Казаков кинини уун-утары тобулу көрөр. Мин ийэ дойдубунан эргиммэппин. Бурдугу колхоз бэйэтэ үүннэрбитэ уонна бэйэтэ суох оҥорбута. Кини кытаанах баппаҕайдаах. Киниттэн сатаан ылыаҥ суоҕа тойон капитан. Капитан нуучча, ыт нуучча, мин сибилигин эйигин эрэһэ сиидэ оҥоруом маузерын таһаарар. Бэйэм илиибинэн өлөрүөм, сидьиҥ нуучча. Казаков ойон турар күүскэ хаһыытаан «Бурдугу булуоҥ суоҕа, илииҥ кылгас, хаһан даҕаны ылыаҥ суоҕа, тарыҥ искэр сиэҥ суоҕа, чиччиэк. Ону бигэтик өйдөө, ол кэнниттэн миигин сиэ, сиэҥ!» Уолугун тэлэ тардар, түөһүн тоҥсуйар. «Мэ, бу баар, сиэ!» Капитан уоругар маузерынан тирээмэхтиир уонна өй булуммуттуу ефрейторга хаһыытыыр. «Ефрейтор!» Ефрейтор киирэр. «Ефрейтор, бу хара ыты илдьиҥ, Эршисен. Ефрейтор истэбин гер капитан Казаковы түҥнэри анньыалаан илдьэ барар. Онтон сотору буолан саа тыаһа иһиллэр. Капитан төттөрү-таары хаамыталыыр, телефон тыаһыыр. Трубканы ылан иһиллиир капитан. Да, мин истэбин. Туох да? Миинаҕа да? Кыыһырар ыксыыр. Ханна? Туох, туох? Унтер-офицер истэҕин дуо мин приказтыыбын буруйдааҕы тута охсорго приказтыыбын туох да? Саҥарба! Кинини көрдөөҥ, хайаан да булуҥ, манна аҕалыҥ. Түргэнник истэҕин дуо, түргэнник трубкатын быраҕар. Бу тугуй? Тулуталларыттан аастылар, харыс да сиргэ хаамтарбаттар, барыта кутаа уот. Хас ойуур, хас сэппэрээк, хас олбуор, хас дьиэ бука барыта кутаа уот. Барыта биһигини утары сэриилиир, барыта аат айаҕа, төттөрү-таары хаамыталыыр, өрүтэ тыыммахтыыр, уолугун тимэҕин холкутар. Уу ылан ыймахтыыр, төбөтүгэр уу куттар остуол аттыгар кэлэн олорор бартыһааннар. Бартыһааннар сүгүн олордоллоруттан аастылар. Дневнигин ылар, суруйар. Бүгүн хайа күнүй? Суруйар. Бээтинсэ 18. Дэриэбинэҕэ үһүс күммүт. Олохтоох нэһилиэнньэ утарылаһар, тохтоон суруйар. Приказ тарҕаттым бу түүн ыалы ордорбокко дьэҥдиир ыыттарабын, суруйар. Большевик Казакову дьакыйдыбыт. Тохтуур уонна эмиэ сурунан барар. Кинилэри өссө дьакыйыахпыт, концентрационнай лааҕырдарга ыыталыахпыт суруйан бүтэр. Олох диэн сэрии, сэрии киһи анала, фюрер тыллара. Фюрер Тохтуур өрө тыынар, сүрэҕин туттар. Сүрэҕим ыарыыта чаастатык киирэр буолла. Фюрер. Антах тыас-уус саҥа-иҥэ буолар унтер-офицер уонна икки солдат Морозову тутан аҕалаллар. Унтер-офицер гер капитан биллэриллибитин курдук билигин барбыт массыына дэриэбинэ таһыгар тахсаат туох баар дьоннуун уонна сэптин сэбиргэллин үлтү тэптэриллибит суолу ыйбыт бу киһи күрээн дэриэбинэ таһыгар саан тахсан истэҕинэ туттубут. Морозовы капитан иннигэр умса анньан биэрэр. Капитан чугаһаан кэлэр тииһин хабырынар: «Аа, түбэстиҥ дуо, хара ыт суостаахтык, суолу ким мииналаата аа? Өлөр сиргэ соруйан ыйбыт эбиккит дии. Аа, саҥаран ис!» Морозов: «Массыына үлтүрүйдэ лейтенант өллө диигин дуу? Туох ааттаах иэдээнэй?» Лейтенант өллөҕө, капитан саҥарба, саҥарба суолас, Минаны ким уурбутай, суолу эн миналаабытыҥ дуо? Морозов массыына үлтүрүйдэ, лейтенант өллө диигин дуу, туох ааттаах иэдээнэй? Лейтенант өллөҕө, капитан саҥарба, саҥарба суолас, Минаны ким уурбутай, суолу эн миналаабытыҥ дуо? Морозов Миинэ эрэ иинэ, мин бааһынай оҕонньор төрөөн баран итинник тылы бу эрэ истэн эрэбин. Тойон капитан ол тугу ааттыырыҥ эбитэ буолла? Капитан, ыйытабын, суолу эн миналаабытыҥ дуо? Уонна ханна минаны уурбуккунуй? Эт, эт диибин. Морозов, ыйытаҕын? Бааһынай оҕонньорутта миигиттэн сэрии сэбин ыйытаҕын? Хата мин эйигиттэн ыйытыам этэ, тойон капитан. Хам бааччы олорор дьону кыдыйаҕыт, дэриэбинэлэри уоттуугут, дьахталлары, оҕолору аһыммакка өлөрөҕүт. Киһи аҕынньытын төлүннэрэр сидьиҥ быһыылары оҥороҕут. Бу туох быһыытай? Итиниэхэ эппиэттээ эрэ, оччоҕо баҕар мин да этиэм, капитан. Аа, коммунистическая пропаганда куолаһа, большевик куолаһа, партизан куолаһа. На-на, мин эйигин муннугун, муннугуттан ыйыам, кытарбыт тимиринэн сиэтиэм, тараах иэнниэм, истэҕин да коммунист. Морозов. Оҥор, онон биһигини куттуоҥ суоҕа. Ол оҥоруоҥ эйиэхэ туох барыта баар. Эн тугу да оҥорортон туттунуоҥ суоҕа. Эйиэнэ суобаһыҥ оннук. Капитан, суолу ким миналаабытын этиэххин баҕарбаккын, мин эйигин ыт уола, коммунист, тириигин сэттэтэ сүлүөм. Ол дойдуга сибилигин атаарыам. Морозов, бэйи тохтуу түс, баҕар эйигин мин урут атаарыам, Гитлер ыта. Мин эн курдук тарыҥ истэри икки сыл кэрпитим. Билигин даҕаны күүс-уох баар, билигин даҕаны кэрдиэм. Өйдөөтүҥ дуо эн чолоҕор фашист чолоҕоро? Бардамнаама, миигинэн нууччаны нууччаны бары баратыаҥ суоҕа. Капитан унтер-офицерга «Саҥардымаҥ, ытыы киэр гыныҥ, илдьиҥ, таҥастыы түһэн биэриҥ, штыгынан боруобалааҥ, кытарбыт тимиринэн сиэтиҥ уонна миэхэ киллэрээриҥ, мин кинини ээҕин этитиэм, үөхсүбэт оҥоруом». Унтер-офицер «Истэбин, гер капитан». Саллааттар Морозовы кырбыы-кырбыы илдьэ бараллар. Капитан төттөрү-таары хаамыталыыр, уу ылан иһэр. Морозов тахсан иһэн «Суох, биһиги сирбитигэр эһиги Гитлер нэктэл кулуттара хаһаайынныаххыт суоҕа, сир сирэйиттэн имири сотуллуоххут». Капитан унтер-офицерга «Ити ыты Суолу ким миналаабытын, доҕотторо, бартыһааннар ханна баалларын, кимнээх партиялаахтарын этиэр диэри үчүгэй аҕайдык мускуйуҥ. Онтон, онтон мин кэпсэтиэм. Ол эрээри билигин өлөрүмэҥ. Биһиэхэ биир эмэ туһалаах тылы быктарара олус наада. Чэ, бар, Толор. Унтер-офицер. Истэбин, гер капитан. Барар. Капитан соҕотоҕун хаалар, уу иһэр, төттөрү-таары хаамыталыыр, онтон дневнигин ылан олоро түһэн эмиэ суруйар. Офицер киирэр, офицер. Үрдүк сололоох, тойон капитан. Кини иһэр. Капитан ойон турар. Кини Үөрүүлээх көрсүһүүтэ тэрий, офицер. Истэбин үрдүк сололоох. Барар. Капитан хомунар оҥостор уонна эмиэ барар. Дьиэ таһыгар кэлии-барыы буолар пулемету аҕалаллар немецкэй саллааттар олохтоох нэһилиэнньэни эр дьоннору, дьахталлары уонна оҕолору саанан үүрэн аҕалаллар. Кэккэлэччи туруораллар. Кинилэр диэки пулемету утары хаайыһыннараллар. Саалаах аллааттар дьону кэрийэ сылдьаннар бэргэһэлэрин турута тыыталлар, кэтэллэрин буойаллар. Онтон немецкэй саллааттар параадынан хааман чырбаҥнаһан кэлэллэр. Офицер командалаан «Ein, zwei, drei» барабаннаах церемониальнай марш оонньууллар ол быыһыгар «Eins, zwei, drei» диэн команда иһиллэр. Капитан кэлэр, онуоха немецкэй саллааттар бары чиэс биэрэллэр. Церемональнай марш оонньоон бүтэр офицер «Истиҥ, мин приказпын. Ким бэргэһэтин кэппит, ким үөрэн ымайбатах ол турар сиригэр хаптайыаҕа» пулемету ыйар. Тайахтаах нэһиилэ хааман эйэҥэлээбит аҕылаан бөтүөхтээбит Зимницкэй кэлэр Ити бириэмэҕэ түбэһиннэрэн офицер нэһилиэнньэни фото фотографиялаан ылар. Капитан, гражданнар бу эһиги ытыктабыллаах кырдьаҕаскыт Тит Прохорович Зимницкай дойдутугар эргийэн кэллэ. Кини бу сэлиэнньэ старостатынан ананар. Тоҥхойун кырдьаҕаскыт Тит Прохоровичка, кини үтүө аатыгар үрдүк чиэһигэр. Ким да тоҥхойбот, бары сир диэки умса көрөллөр. Иһиллээбит курдук уу чуумпу буолар. Зимницкэй дьон иннигэр киирэр, эргиччи көрүтэлиир. Ытыктабыллаах убайдарым, бырааттарым, тапталлаах эдьиийдэрим, саҥастарым көҥүл чыычаах курдук көччүйэн үөскээбит күнүм сирэ миигин үөрэтэ үөрэ-көтө көрсүбүккүтүгэр истиҥ сүрэхпиттэн улаханнык долгуйан туран махтанабын. Дьонум-сэргэм аата көрүстэхпит. Оо, хайдах курдук үөрүүнүй? Ааты көрүстэхпит. Үөһэттэн аналлаах үрдүк арааса представителлэригэр бу армия дьонугар үгүс сылга күүтүллүбүт көҥүлбүтүн биэрбиттэргэ бастыҥ махталбытын биэрэбит. Коммунистар нуучча норуотун олоҕун үйэ чиэппэрин тухары атыйахтаах уу курдук аймаатылар. Кинини ситэри этиппэккэ дьон ортотуттан Вершинин «Миэхэ тылла көҥүллээҥ» диэбитинэн тахсан кэлэр уонна Зимницкэй иннигэр ойон тиийэр. Вершинин ис киирбэхтик сымнаҕастык «Дорообо, кырдьаҕаспыт Тит Прохорович, эн этэҥҥэ сылдьан, сиргэр-буоргар төрөөбүт дойдугар бар дьоҥҥор эргийэн кэлбиккинэн бу эҕэрдэлээн эрэбит. Тит Прохорович, эн өйдүүрүҥ буолуо, Бу Андрей, ити Степан, ол Екатерина аҕалара эйиэхэ хамначчытынан сылдьыбыттарын, сыстаҥнаан чугаһаан кэлэр Зимницкэй сөбүлүүрдүү баһын хамсатар. Мин аҕабын уонна миигин өйдүүрүҥ буолуо бука. Мин аҕам Антон Вершинин эйиэхэ кулут этэ, ыкса чугаһыыр. Тит Прохорович, аҕам илиигин ыга тутуум, кууһан ылыым. Зимницкэй илии тутуһаары даллайар ол икки ардыгар Сытыйбыт чөмчөкө буос бээгэ өссө дойдулаахпын диэбит буола-буола эн дойдуҥ манна буолбатах эйиэхэ кинини сыҥаахха биэрэн түҥнэри охсон түһэрэр аймалҕан буолар быыс. Иккис хартыыната. Дэриэбинэ аҥар уһугар Морозов дьиэтэ. Дьиэ сорҕото аҥар муннуктата көстөр, түгэх хос хоско аныгылыы нуучча бааһынайын туттунуута көстөр. Истиэнэҕэ Толстой портрета ыйанан турар дьиэ таһыгар олбуор уулусса уонна антах дэриэбинэ тутуулара көстөллөр. Дьиэ иһигэр Артем оҕонньор уонна кини кийиитэ Мария бааллар, бааһыран төбөтө уонна атаҕа бэрэбээскилээх Дапсыырап куойкаҕа сытар. Санаарҕааһын им-дьим. Арай бааһырбыт Дапсыырап дэҥ курдук көхсүн этитэр. Артем уонна Мария кинини кэтэһэллэр. Артем Эдэрикэтиин эмиэ биһиги Мишабыт уонна Колябыт саассыыта барахсан, хаана улаханнык барбыт. Билигин Коля уонна Миша ханна эрэ буоллулар, эмиэ кутаа уот ардаҕын ортотугар сырыттахтара. Кинилэр эмиэ баҕар бу курдук. Тохтуур. Оҕом, көмүһүм, Алексей эмиэ кинилэр илиилэригэр түбэстэ. Онтон тыыннаах ордоро биллибэт. Аны биһи кинини көрбөппүт. Тохтобул. Саныы-саныы сүрэҕим ыалдьар. Оҕолорум сэриигэ барыылара, дьон-норуот айманыыта, хаан тохтуута миигин кырдьаҕаһы букатын буоратта. Мария. Дедушка, куруук ахтан кэлэҕин, киһи сүрэҕэ ыалдьар, тулуппат, илэ сиэхситтэр биһиги Алексейбытын аныаха диэри тыыннаах илдьэ сылдьыбыттар үһүө, оо, хайдах эмэ гынан баран көрбүт киһи, билбит киһи, Артем. Эгэриэм, тулуйбаппын ээ, тулуйбаппын. Бу немец ыттара түбүлээбиттэриттэн ыла этим сааһым устун тымныы чиэрбэ кииттин курдук буоллум. Тымныы чиэрбэ кииртин курдук буоллум. Оҕолоотор оҕолорум, хаан-уруу дьонум уһуктаах тимир ураанньыга буолар уордаах күннэрэ, кырыылаах тимир кырааската буолар кырыыстаах күннэрэ буолла. Эгэриэм, ийэ ууһа иҥнэһиннэ, сүрэх уруута сүтүктэннэ, аана суох алдьархай, үрдэ суох үлүгэр. Мария: «Оо, ахтыма даҕаны, куйахам күүрэр, хараҕым хараҥарар, хаһааҥҥа диэри бу курдук ынчыктыах, ытыах-соҥуох, сору-муҥу көрүөх бэйэбитий?» Артем: «Эгэриэм, ардыгар мин санаан кэлэбин. Бу биһиги үрдүбүтүгэр ааҥнаабыт алдьархай ааһыаҕа, биһигини быыһыы бэйэбит дьоннорбут кэлиэхтэрэ. Ол туһугар мин сүрэхпэр хайдах эрэ итии эрэл баар. Мин сүрэҕим эрэнэр, биһиги дьоммут кэлиэхтэрэ. Баарбыт дапсыыра хамсаан кэлэр ыардыгын чыктыыр. Мария ыстанан тиийэр. Туох нааданый, уу иһиэҥ буолаарай? Артем эмиэ чугаһыыр. Артем, тукаам хайдаххыный, күүскэ хамсаама, хааным барыа, тугу эмэн аһыырыҥ буолаарай? Дапсыырап, ылыҥ, туруоруҥ эрэ. Мария уонна Артем бэркэһэринэн дапсыырап олордоллор. Артем, көмүһүөм, тулуй, кытаат, бартыһааннар кэлиэхтэрэ, бэйэҥ дьоҥҥор илдьиэхтэрэ. Мария, Кытаат, тулуй, онно эмтиэхтэрэ, сотору үтүөрүөҥ. Артем, хайа тукаам аһыырыҥ буолаарай, сэниэ ылыаҥ этэ. Мария үүт аҕалар. Бу сылаас үүт баар. Дапсыырап эмискэ баттык маһынан муостан дибдийэр. Мин, мин түргэнник үтүөрүөхпүн баҕарабын, сэриилэһиэм этэ. Артем, аргыый доҕоччук, аргыый. Мария, айдаарыма уоскуй, куһаҕан буолуо. Дапсыырап, тохтубут хааным иһин, ытыллыбыт доҕотторум тустарыгар өһү-сааһы ситиһэ сэриилэһэ барыам. Мария, аргыый, уоскуй, уоскуй даа көмүһүөм. Дапсыырап ойон тураары гынар, ону тохтото сатыыллар. Фашистары сэймэктии барыам, кыайан, кыайан хаампатахпына сыылан да барыам, абам, сатам оччо. Артем үөһэ тыынан ылар. Кырдьаҕас сүрэҕим нүөлүйдэ, былыр оспут бааһым көбөн кэллэ. Дапсыырап хамсы-хамсы тыыннаах буолуохпун, охсуһуохпун уонна олоруохпун баҕарабын. Тохтобул уоскуйардыы саҥарар. Мин хотугу ыраах дойдуттан Саха сириттэн кэлбитим. Мин саха уола, төрөөбүт ийэ дойдубар дурда-хахха буола, үҥүү-батас тутан кэлбитим. Кэннибинэн кэхтибэтэҕим уонна кэхтиэм да суоҕа. Өстөөҕү өлөрө-өһөрө, кэрдэ кэйгэллии, кырга кыдыйа туруом. Өһү-сааһы өһөгөйдөөх өстөөхтөн ситиһэ барыам. Мария түннүккэ тиийэр тугу эрэ этээри гына-гына кыайан саҥарбат, хаана уларыйар, хараҕа уоттанар. Мария ытыыр, «Оо, аата сүрэҕим ыарыйдаҕын!» Артем эмиэ улахан долгуйар баттаҕын өрө мэринэр, тыйыстык кытаанахтык туттан туран кэлэр. Артем саҥата суох биир сири көрөн турбахтаан баран аргыый аҕай Марияҕа кэлэр. Биэбэйим оҕото наһаа айманыма, санааҕын кытаатыннар, дьолбут-соргубут түҥнэстиэ суоҕа баас оһуо, харах уута кууруо, Мария. Мин икки уоллаахпын, иккиэн фроҥҥа барбыттара. Миэхэ өссө икки уол баар эбитэ буоллар, кинилэри эмиэ сэриигэ ыытыам уонна кинилэргэ этиэм этэ уолаттарыам, тыыҥҥытын харыстаабакка туран фашистскай сидьиҥнэри кыдыйан иһиҥ тохтуур хараҕын уутун соттор. Ньиэмэс ыттарын үрдүлэригэр биһиги ийэлэр харахпыт уута тохтор. Биһиги кинилэр үрдүлэригэр ытыыбыт. Ыар харах уута кинилэри уоттуу дьөлөдүсүйэн түһүөхтүн. Мин кырыыры билбэтэх ийэ нуучча дьахтара, эһигини немецкэй фашистар үөрдэрин кыраатаҕым буоллун. Артем, уоскуй көмүһүөм, уоскуй тулуурдаах буолуохха, кинилэр кэбэлийэр кэмнэрэ кэлиэ, сэттэрэ-сэлээннэрэ туолуо. Мария аргыый уоскуйар. Муннуларыгар сыттаахтар тиийэн кэлиэхтэрэ. Алексей кэргэттэрэ диэн билиэхтэрэ, табаарыһы оннугар таһаарыахха, биһигини тутуохтара, хаайыахтара, манна олорон биэримиэххэ. Мария Артем Дапсыырабы көтөҕөн атын хоско таһааран баран, сотору буолаат киирэллэр, сээкэйдэрин хомуналлар, таһырдьа ааны тоҥсуйаллар. Артем соһуйар куттанар, эмиэ киммит кэллэ. Мария бэйэтэ алдьархай ааҥҥа барар. Кимий? Чэ киир. Мас тайахтаах доҕолоҥ көхсөҕөр Көхсүгэр мөһөөх сүгэһэрдээх илбирийбит куһаҕан таҥастаах умнаһыт киирэр. Умнаһыт тоҥхолдьуйар: «Күнүм дьоно, аһыныҥ, хараһыйыҥ, күн буолуҥ, ый буолуҥ, умнаһыт муннаахпын. Сэрии мин үрдүбүнэн хаамта олохпун огдолутта, ньалбарыыттар дьиэлэригэр сылаас муннуктаахпын үлтү тэбистилэр, хата хайдах тыыннаах оппуппун таҥара бэйэтэ билэр. Оо, алдьархайым эбит күнүм дьоно аһынан хараһайын күн буолуҥ ый буолуҥ, умнаһыт муҥнаахпын туохта эмэтэ дук гынан абырааҥ. Мария, оо эрэйдээҕи, олох мас биэрэр. Манна олор сынньанаахтаа, умнаһыт. Уһун сордоох өлөн хаалбаккабын бу туох сорун-муҥун көрөн эрдэҕим буолла ытаан барар. Мария, кырдьаҕас, ытаама, ытаан да кинилэртэн үтүөнү көрөр суох. Умнаһыт, сөпкө этэҕин сэгэриэм, сөпкө. Ытаан да кинилэртэн үтүөнү көрөр суох. Күнүм дьоно миигин умнаһыт муҥнааҕы аһынын хараһайын туохта эмэтэ салҕаан күн буолуҥ, ый буолуҥ. Мария атын хоско киирэр Артем, бу хантан кэлээхтээтиҥ? Умнаһыт, Юстинка дэриэбинэтиттэн кэллим, сэрии миигин манна эмиэ ситэн ааста, Артем. Оо, муҥнааҕы, умнаһыт, көмүһүөм хаар маҥан баттаҕым иһит эрэ хара хордоох хараҕым уута бүтүн буолан аара көрө кэллим сир-дойду хара барыар дьонунан хаймыыламмыт тула барыта хаан кыа хаан эт-тирии сэймэктэммит киһи-сүөһү урусхалламмыт Артем биэбэйиэм этимэ даҕаны ыстыык уһуга халлааны хайыта суруйда умнаһыт тула буруо эргиччи ыыс буруо оо тугу этиэм баарай Артем бу үөр бөрөлөр бу кулан курдьаҕалар аан ийэ дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаатылар аһайан туран алдьаттылар умнаһыт мин кэлбит суолбар дьон кэрдиллибит арыы тыа маһын курдук урусхаллана сыталлар көрүөххэ сүрүн ынырыгын киһи хаана сааскы дьалбах курдук халыйбыт Артем Этимэ даҕаны, кинилэр сэттэрэ-сэлээннэрэ туоллар сөп этэ. Мария тутуурдаах киирэр, Мария умнаһыкка килиэп, саахар биэрэр. Мэ, кырдьаҕас, ыл, уктан кэбис, аһыммыт иһин хайыахпытый? Умнаһыт хапсабар уктар. Умнаһыт сордооҕу аһыммыккытыгар ийэкээниэм, баһыыба, аҕаккааныам, баһыыба, аны да быстыбыты салгыыр, өлбүтү өрүһүйэр буолуҥ. Эһигини таҥара дьоллоотун хараҕын уутун соттор. Артем Эйигин биһигиттэн атын ким аһыныа-хараһыйыа буоллаҕай? Умнаһыт Оннук мин сордоҕой ким бу курдук аһыныа, харыстыа, ким бу курдук сылаас тылынан кэпсэтиэ, ким маннык үтүөнэн күндүлүө буоллаҕай? Эһиги эрэ, эһиэхэ күн таҥара дьолу биэрдин, дьолу, Мария, аһынабын эйигин, эрэйи көрбүппүөт Барыбыт да маннык эрэйгэ-муҥҥа бардыбыт, Артем. Бу айылаах кэбилээбит немец үөр бөрөлөрүгэр өһүллүбэт өһү-сааһы өйгөр-сүрэххэр өрө күүрт, умнаһыт бараары туран. Бэйи мин барыым, хонук сирбин булунуум. Кинилэри бу айылаах кэбилээбиттэрин умнуом суоҕа, сүрэхпэр оспот баас буолла. Быраһаайдарын күндүлээх күн дьоно тахсан барар. Артем батыһан баран ааны сабар. Бараахтаата. Ити ханна хонор муҥнааҕый? Тохтобул торҕоон бөрөлөр тойорҕоон аххан эрэллэр. Зимницкэй помещик ыстаарыһа буолбут, былыргы хара баттыгаһын эргитэн эргитэн эрэр. Мария, ол кини уруккуттун курдук эмиэ күөнтү күөмчүлүө, баттыы, атаҕастыы турдаҕа дии. Саҥата-иҥэтэ суох имньин бараллар. Онтон бараары сээкэйдэрин эмиэ хомуналлар, ааны тоҥсуйаллар, тыый, тоҥсуйаллар. Кэллилэр, куттанар: «Оо, өлүү доҕоор, балары ханна гынабыт?» малын остуол орон анныгар күлүктэтэ уурбахтыыр уонна баран ааны аһар. Командир Вершинин уонна өссө биир бартыһаан киирэллэр. Артем хаана сырдыыр: «Хата бэйэбит дьоммут эбит», Мария үөрэр. «Мин куттанным даҕаны, уҥуоҕум халыр босхо барда, уһу куттаҕаста буолан хааллым». Артем: «Хайа доҕоргутун Алексейы биллигит да?» Командир: «Кини билигин доппуруоска олорор». Мария: «Былаһын тухары доппуруос, Сэгэттэйбин төһө эрэ муҥнаан сордоон этин-хаанын эрийэн эрэр буоллулар ытамньыйар Артем улахан аһыыга түспүт куолаһынан аны кини хайдах быыһаныай оҕом командир Алексей олус наадалаах сорудоҕу хорсуннук толорон баран тутулунна аны кинини быыһаан ылыы кытаанах олус кытаанах тохтобул сынаарҕыыр Алексей хотой оҕото этэ биһиги хаарыаннаах киһибитин сүтэрдибит саҥата суох тохтобул Артем мин былыр сэрии муҥун-таҥын эҥээрбинэн тэлбитим билигин сүрэҕим ытарҕалара чыычаахтарым сэриилэһэллэр командир эн үчүгэй сэрииһит этэниҥ эн уолгун эмиэ бэйэҥ курдук хоодуот ыһыыга ииппитиҥ Барыбыт киэн туттабыт ытыктыыр эһэбит Артем Эрхан киирэр. Эн Полина урут директор этиҥ, билигин Ийэ дойду көмүскэлигэр илиигэр саа-саадах тутан бартыһааннар командирдара буоллуҥ. Өстөөҕү кытта өһүөннэһэргэ өргөс туппутун үчүгэй. Немецкэй талаанньыттары, немецкэй талаанньыттары харса суох кыдый, өргөскө үөл. Бу сор муҥ иһин, бу өлүү-сүтүү иһин Алексей Алексей иһин өстөөхтөн өһү-сааһы ситиһиҥ. Командир Артему кууһан ылар. Ытыктабыллаах эһэбит, биһиги эрэйи-кыһалҕаны умнубуппут, халыҥ тыаны солоон, кутаны куурдан уйгу-быйаҥ олоҕу оҥостуммуппут. Бу көстөр эбэбит күөх унаар хочотугар биһиги бурдукпут торолуйан үүнэрэ, килбиэннээх саҥа дьиэлэр кэккэлээбиттэрэ, саҥа дьиэлэр кэккэлээбиттэрэ, сыһыы муҥунан сылгыны, хонуу муҥунан хоноҕор муостааҕы үөскэппиппит. Маны барытын биһиги кыратык утуйан, уһуннук үлэлээн, элбэх көлөһүммүтүн таһааран айбыппыт. Биһиги бэйэбитигэр үлэни, идэни санаа баҕатынан талан ыларбыт. Доҕору сүрэх тапталынан буларбыт. Биһиги бэйэбит холкуоспут хонуутугар үүннэрэн ылбыт көмүс туораах бурдукпут, уйгу быйаҥмыт биһиэхэ албан ааты, үрдүк бочуоту аҕалбыта аҕалара. Ону баара хаанымсах Гитлер барыта үлтү тэпсэн, уматан, суох оҥорон эрэр. Биһиги дьылҕабыт быһаарыллар күннэрэ тирээтилэр, өлүү эбэтэр кыайыы иһин охсуһуу. Мария оо, суоһун суодалын тула өттүбүт барыта кутаа уот, Артем. Ама фашистар биһиги дьылҕабыт тойоно буолуохтара дуо? Командир, кинилэр баҕар эһигини тыыннаах хаалларыахтара. Кинилэргэ үлэһит, хамначчыт наада. Эһиги кинилэргэ фашистарга кулут-чаҕар буолуоххут. Мария эн уолуҥ учуонай, инженер, албан ааттаах герой буолуо дии саныырыҥ. Фашистарга нуучча учуонайдара наадата суох. Кинилэргэ аҥардас үлэһит көлө кулут хамначчыт наада. Эн уолуҥ немец фашистарын кулута буолуо. Оннук немец фашистарын сыала. Мария, сардаҥалаах саргыттан арахтахпыт, ынырык түгэххэ түһэн ынчыктыырга тиийдэхпит, оо, өлүү доҕоор, эппитин-хааммытын сэймэктиир дьиикэй кыыл эрэлэһинэгэр киирдэхпит. Артем, суох ол курдук буолуо суоҕа, сир уйбат сэмэтэ кинилэргэ кэлиэҕэ, оччоҕо кини сордообут норуотун иннигэр суос-суодал суугунан, суутунан сууттаныа. Онно дьэ халыйбыт харахпыт уулара хас хайҕал байҕал буолбутун, тохтубут хааммыт самыыра хас өрүс сүүрүгэ буолбутун барытын суот тардан суумалаан биэриэхпит. Командир сөпкө этэҕин бу сидьиҥ кыылларга немец фашистарга биһиги тобуктаан бокуйан биэрэрбит сатаммат. Артем уордаахтык оннук ол кэриэтэ өлбүт ордук, өрөлөһөн баран өлбүт ордук. Вершинин мин сутуругум ыйаанынан хайы үйэҕэ биир баһылык тойонноругар баанайдыы малтыччы биллэрэн турабын Артем оҕолоруом өллөрбүт даҕаны кыайыахпыт кытаатыҥ сэриилэһиҥ мин сүрэҕим эһигини кытта командир кырдьаҕас эн тылыҥ биһигини өссө ордук өрө көтөҕөр эрэн итэҕэй дьол биһиэхэ төннүөҕэ турар чэ быраһайдарыҥ биһиги табаарыһы ыла кэлбиппит Мария Кини ыараханнык бааһырбыт. Артем барахсан ыраах да сиртэн кэлээхтээбит эбит. Командир, ойуурга таһаарыахпыт, эмтиэхпит, үтүөрүө, эһиги манна хаалыҥ. Биһиги киирэн билсэ туруохпут сөп дуо? Артем, Мария сөбүлээн төбөлөрүн хамсаталлар. Бары тахсаллар. Мария уонна Артем эмиэ тахсыһаллар. Сотору буолаат, олбуору иһинэн бааһырбыт кыһыл армееһы Дапсыровы көтөҕөн илдьэ бараллара көстөр. Онтон Мария уонна Артем дьиэҕэ киирэллэр. Өр саҥата суох тохтобул. Артем бардылар. Кинилэр хаһан эргиллэн кэлиэхтэрэй? Миигин кырдьаҕас саас саба баттаата Кырдьаҕас саас саба баттаата. Аны хас сыл Мария дедушка эн өссө да өр уонна өр үйэлэниэҥ этэ. Ону баара бу ситэ эппэт уура уурайан хаалар. Саҥата-иҥэтэ суох олороллор. Мин бу күн сиригэр ыар муҥнаах Олоххо төрөөбүтүм, үрдүк арҕастаах таас хайалары чиэрэстээн, ыар дьыллары тулуйан, эрэйи-буруйу көрсөн баччаа кэлбитим, көҥүл дьоллоох олоххо тиийбитим, мин баай тот батталын үктэлин барытын көрбүтүм. Уоттаах сэриилэргэ эмиэ сылдьыспытым. Бу ньиэмэстэр тэргиннэрин уотун эмиэ билбитим. Онтон ыла үйэ чиэппэрэ ааста. Ол устатыгар саамай дьоллоох олоҕу олорбутум. Билигин эмиэ бу өлөр үйэбэр кырдьар сааспар сэрии силлиэрдээх хаан халыйда. Мария, бу ыаһаабыт хара дьайдаах хараҥа былыт ааһыа диэтэ дии ити Полина директор Артем. Биэбэйиэм Полина тылын өйдөөтүм. Ол иһин тулуурдаах буолуохха наада. Ааны тоҥсуйаллар, тоҥсуйаллар, Мария. Оо, өлүү доҕор баран ааны аһар. Зимницкэй уонна биир немецкэй солдат киирэн кэлэллэр. Зимницкэй тайахтаах эйэҥэлээбит, аҕалаабыт нэһиилэ атыллаан хаамар сыҥааҕа бэрэбээскилээх Мария соһуйан чугурус гынар. Артем дьигис гына түһэр. Артем атын сиргэ оо үлүгэр эбит кинини сидьиҥ эмиэ көрдөҕүм дии Зимницкэй Артему кэтэһэн көрө-көрө оҕонньоор ким диэн этиҥ миигин билэҕин дуо Артем дьүлэй истибэтэх буолар кулгааҕын даҕайа ыйытар аа туох даа Зимницкэй оҕонньоор ким диэний Ким диэн этиҥий этиҥ Артем түөһэйбит буолар «Ээ, саам дуо, улахан уу дьылга төрөөбүтүм, Петров күн төрөөбүтүм. Аа, хаһан буолла да, бука 120-биттэн ыллаҕым буолуо» Зимницкэй күтүртүү туойан бардыҥ. «Оҕонньоор, ким диэн этиҥ, аатыҥ кимий?» Артем «Ээ, оттон 120-биттэн ыллаҕым Буолуо, улахан уусут дьылга төрөөбүтүм, Петров күн төрөөбүтүм. Оттон эн сааһыҥ хаһан буолла? Ээ, хаһан буолла? Зимницкэй түөһэйбит түөс маас буолбут саллаакка. Ыл, испиэһи көр эрэ, бу нүөмэргэ ким диэн этэй? Саллаат испиэһи көрөн баран Морозов, Зимницкэй Марияҕа. Морозов диэн дуо? Мария ээ Морозов диэн Морозов Морозов хайа Морозовый толкуйдуу сатыыр бэйэрэ бэйэрэ били били Артем ситэри өйдөппөккө бу хайа оҕолоргутуй хантан иһэҕитий кэпсээҥ эрэ Зимницкэй мин Зимницкэй диэммин маннааҕы маннааҕы ыстаарыһабын Тиит Прохорович Зимницкэйбин. Умнубуккун дуу, Артем Марияҕа «Киммин?» диэтэ. Мария оҕонньор кулгааҕар хаһытаан «Земницкэй! Маннааҕы ыстаараһа, тойонуҥ былыргы тойонуҥ!» Артем «Ээ, сөп да доҕоор!» Мария сойон «Һы, түөһээки!» Зимницкэй «Мин манна саҥа бэрээдэги олохтуу Олохтуубун, колхуоһу ыһабын, аны сири былыргылыы уруккулуу үллэстиллиэ. Бэйэм урукку сирим быыһын була сатыыбын, бурдук ыспыт былыргы бааһыналарбын көрдүүбүн, усаайбабын олохтуубун. Артем Марияҕа туох диэтэ тойоммут? Мария бэй эрэ, бэйи тохтоо, Зимницкэй. Аны холхуостаахпын диир тылгытын ууратын холхуоскутун көмнүө Көмнүм аатын-суолун симмитим Аатын-суолун саптым. Бу дэриэбинэ аны Зимницкэй сэлиэнньэтэ диэн буолар. Артем Марияҕа тугу диэтэ эһээ? Эһээ Мария Бэйи тохтоо диибин ээ түөһэки Зимницкэй Улуу империя тойонун ыйааҕынан сэрии оскуотугар түһүү-тардыы хомуйабын. Дьахтар эһиэхэ нолуок түстэ, биир ынах, биир сибиинньэ, күһүс сымыыт. Ону күн бүгүн илдьэн туттар, иһиттиҥ дуо? Биллэриитэ бу баар. Туолуута булгуччу, болдьоҕо халбаҥнаабат, кэпсэтии көҥүллэммэт, иһиттиҥ дуо, Мария? Истэн иһиттим да илдьэрим тугум да суох Зимницкэй. Онон туох диэри тураҕын эһээ Мария суох буоллаҕа дии көр туохпун көр туохпун биэрэ биэриэхпин көр туохпун биэриэхпиний Зимницкэй. Хайаабыккыный, большевиктарга барытын биэрбитиҥ дуо? Буол, хайаан да буол, сэрэтэбин, толорботоххуна тыыҥҥынан толунуоҥ, кэпсэтии итинэн бүтэр. Мария, бэйэ эрэ ити туох Зимницкий иһитирэ аҥарбат, саҥарба кэпсэтии итинэн бүтэр, сэрэтэбин. Испэтэххинэ кэлиэхпит Иппэтэххинэ кэлиэхпит, саллаакка барыах бараллар. Артем буос ыналы помещик тиллэн кэлэн киэптэҥнэнэн эрдэҕин, кэлэрин суоһурҕанар ээ, кэлэринэн суоһурҕанар ээ, абакка эбит аны кэлиэҥ да суорат мэйиигин таһаарыам буолуо Мария кэлиэҕэ, хата биһигини Алексей Морозов кэргэттэрэ диэн билбэккэ эрэ барда дии бадаҕа. Артем көмүһүм, манна олорумуох дьоммутугар барыах, кинилэргэ баран көмөлөһүөх. Мария саҥата суох турбахтыыр дьоммутугар. Артем Биэбэйиэм дьоммутугар тохтуур бу биһигини сып-сылааһынан кууһар күммүт умулларыгар биһиги ньир-бараан дьиэбит буруота сабылларыгар биһиги оҕолорбут көмүс чыычаахтарбыт иҥнэ иҥнэрии хааны кэхтэригэр биһиги сэргии үүммүт саатпыт өлбүт киһи көмүллэр иинэ буоларыгар ким баҕарыай суох көмүөм оҕото биһиги барыах Бартыһаанарга сэбинэниилээх норуокка биһиги эмиэ кэллибит, бэйэҕит кэккэҕитигэр ылыҥ диэх диэн этиэх. Мария эрчимнээхтик «Барыах, партизаннарга Алексейы иэстэһэ барыах» Артем турар чээ хомунан бара охсуох Бараары оҥостон эрдэхтэринэ ефрейтор уонна икки немецкэй саллааттар эмискэ киирэн кэлэллэр. Таһырдьа олбуору таһынан өҥөҥнүү-өҥөҥнүү умнаһыт аар ефрейтор «Хамсаамаҥ ханна да халбарыйымаҥ саллааттарга «Ньэҥнииҥ!» Ефрейтор уонна саллааттар дьиэни түөр өһүргэйэн ньэҥниирбитинэн бараллар. Артем уонна Мария куттанан саҥата суох тураллар. Ефрейтор Толстой эркиҥҥэ ыйанан турар портретын көрөр уонна онно ыстанан тиийэр. Ефрейтор «Бу кимий? Толстой? Нуучча писателэ?» портреты хайа тардан түһэрэр. Саллааттар дьиэ тээбиринин барытын үлтү ытыйан көрөллөр, чемоданнары хайыта үктүүллэр, чаһылары булан былдьаһа-былдьаһа сиэптэригэр укталлар. Саллааттартан биирдэстэрэ кинигэ булан ылар. Бастакы саллаат «Бу кинигэ баар, кимиэнэй?» Ефрейтор хапсабар ылан көрөр: эмиэ, эмиэ Толстой хайыта тыытар. Саллааттар үчүгэй таҥаһы уонна аһыыр иһиттэри барытын биир куулга симэн иһэллэр, ол икки ардыгар кыһыл көмүс ойуулаах былыргы таас миискэни булан ылаллар. Бастакы аллаат: «Оо, үчүгэй да ойуулаах!» куулга угаары гынар. Ефрейтор: «Хайа көрдөр эрэ!» Былдьаан ылан көрөр нууччалыы Нуучча ойуулара немецтии буолбатах үлтү быраҕар. Бастакы саллаат бүттүбүт, ефрейтор тойон. Ефрейтор Артемҥа уонна Марияҕа «Кыһыл көмүскүт ханнаный, нууччалаар, истэҕит дуо?» Мария уонна Артем саҥата суох тураллар. Кистээбиттэрэ буолуо, көрдөөҥ, муостаны түөрүҥ, оһоҕу көтүрүҥ, көрдөөмөхтөөн иһиҥ. Саллааттар муостаны түөрээн, оһоҕу көтүрэн, көрдөөн бараллар Артем уонна Мария тугу эрэ саҥараары гына-гына тардыналлар. Бастакы саллаат «Суох, булбатыбыт, ефрейтор тойон». Ефрейтор бастакы саллаакка «Эн биһикки маны илдьиэх, кууллаах малы ыйар, онтон иккис саллаакка этэр, оттон эн, били биири илдьээр». Иккис саллаат «Истэбин, ефрейтор тойон». Бастакы саллаат кууллаах малы сүгэн эрдэҕинэ Артем ыстанан тиийэр. Артем Эһиги бу тугу оҥороҕут? Ыал малын халыырга бу ким биэрбит ыйааҕай? Бу ыал бэстилиэнэй таҥнар таҥаһын талаан ылыы диэн туох аатай? Ефрейтор. Сарбаҥнаама кэр буол. Артем. Ылымаҥ. Ефрейтор. Бу баар. Артему саа прикладынан охсор, Артем хаһыытаатынан охтон түһэр. Ефрейтор уонна бастакы саллаат малы илдьэ тахсан бараллар. Иккис саллаат олбуорга тахсар. Итик ардыгар умнаһыт кэлэн эмиэ элэҥнээн ааһар. Мария саллаат кэнниттэн таһырдьа батыһан тахсар. Саллаат олбуор иһин Кэрийбэхтээн баран сарай иһиттэн биир хааһы тутан таһаарар уонна уулусса диэки тахсар Мария кинини эккирэтэн тиийэр Мария «Ханна, ханна илтиҥ?» Иккис саллаат «Шашлык оҥорон». Мария «Биэриэм суоҕа». Иккис саллаат «Чугаһаама, букатын сарбаҥнаама Мария. Хааспын аҕал». Хааһы былдьаһар саллаат Марияны түөскэ аспытыгар охтон түһэр. Иккис саллаат Марияны автоматынан ытаары оҥостор. «Мин 200 нууччаны, украиниһы, еврейи еврейи өлөртүөхтээхпин өлөрүөхтээхпин фюрер ыҥырыыта ахсаан туоллун. Мария тураары тарбачыһар. Куйбаҥнаама сүгүн сыккынат кыҥат, ахсаан туоллун. Икки сүүһү өлөрдөхпүнэ тимир кириэһи ылыам, ытаары кыҥыр. Айнц, цвайн ити бириэмэҕэ Морозов эмискэччи баар буола түһэр уонна тимир атырдьаҕынан ньиэмэс саллаатын көхсүгэ түһэн кэбиһэр. Морозов Айн, цвай, драй, вот тебе и драй. Ахсааҥҥын толордуҥ буолбаат, ытыам ата, эйиэхэ атырдьах да сөп. Марияны баран туруорар. Мин кэллим, доҕоччугуом, куоттум. Мария кууһа түһэр уонна ытыы-ытыы ууруур. Уоскуй, доҕоччук, уоскуй, бу сидьиҥи кистии охсуохха. Ньиэмэс саллаатын соһон атын сиргэ бараллар. Бу бириэмэҕэ умнаһыт үөмэн кэлэн өлбүт саллааты соһон эрэллэрин көрөр умнаһыт. Ньиэмэс саллаатын өлөрбүттэр, оттон бэйиккэй уон оччонон иэстиирбит буолуо, түргэнник сүтэн хаалар. Морозов уонна Мария төннөн кэлэллэр. Мария оҕонньор эрэйдээҕи саанан охсубуттара охтон хаалбыта дьиэҕэ киириэх. Дьиэҕэ киирэллэр оҕонньору өйөөн туруораллар Морозов аҕаа тыыннааххын дуо Артем оҕом дуу кэллиҥ бу дьолбун кууһар Морозов чэйиҥ дьоммутугар барыаҕын тахсан бараар гынан эрдэхтэринэ автоматтаан ньиэмэстэр эмискэччи көстө түһэллэр кинилэр били умнаһыт сирдээн Кинилэри били умнаһыт сирдээн аҕалар. Морозовтаах дьиэҕэ төттөрү ыстаналлар. Умнаһыт унтер-офицер диэки ыйан кэбиһэр. Манна бааллар. Унтер-офицер солдаттарга тугу эрэ сибигинэйэр. Морозов дьиэ иһигэр тыыннааҕынан бэриниэхпит суоҕа хаан-хааҥҥа граната сулбутардан ыла түннүккэ ыстанар быраҕаары оҥостор. Элбэхтэн элбэх, аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Чэ киирэ абаҕалааҥ икки гранатаны туппутунан быыска сөрүөстэр. Ньиэмэстэр дьиэни төгүрүйэллэр. Умнаһыт унтер-офицергэ «Мин барыам дуу?» Тойон офицер, унтер-офицер, баһаалыста, биһиги бэйэбит да кыайыахпыт, үтүөҕэр махтанабыт, умнаһыт саргы буоллун, барар. Дьиэҕэ Артем уонна Мария туох да буолбатаҕын курдук туттунан тураллар. Унтер-офицер уонна икки солдат киирэллэр, сорохторо таһырдьа кэтэһэ хаалаллар. Унтер-офицер автоматы өрө туппутунан «Бэриниҥ, хамсааман илиигитин өрө уунуҥ». Артем уонна Мария илиилэрин өрө ууналлар, биир солдат кинилэри дьэҥнийэн көрөр. Унтер-офицер Артемҥа «Нуучча Саллааты өлөрбүт киһи ханнаный? Артем саҥарбат. Ханна саста ыйан кулу. Ытан кэбиһиэм этэ тардыҥ. Ким да саҥарбат. Саллааттарга көрдөөҥ, ньэҥньийиҥ. Саллааттар көрдүүллэр умуһаха аһан иһирдьэ киирэллэр, онтон тахсан баран устунан кэрийэн Морозов саспыт сирин диэки чугаһаан истэхтэринэ таһырдьа эмискэ саа тыаһыр, аймалҕан буолар уулусса нөҥүө улахан тыас дэлби ыстанан хара буруо халлааҥҥа тыллан тахсар дьиэ иһигэр уонна таһырдьа туран ньиэмэстэр ыксыы түһэллэр унтер-офицер икки Тутуллубуттары илдьиҥ, түргэнник таһырдьа ыстанар. Таһырдьа турар саллааттарга команда биэрэр уонна бары умайбыт ыскалаат диэки сырсаллар. Дьиэҕэ баар икки саллаат бардьыгынаабытынан Мариялаах Артему саа прикладынан охсон эрдэхтэринэ Морозов иккиэннэрин түҥнэритэ ытыалаан түһэртигэр Мария «Һуу, бутугуй, һуу!» Морозов «Быыһанныбыт, биһиги дьоннорбут бензиннээх ыскалааты уматтылар». Артем «Дьолбут хаһый, тыыннаах ортохпут Морозов, чэйиҥ дьоммутугар барыаҕыҥ». Артем «Чэйиҥ, чэйиҥ, барыаҕыҥ». Морозов Артем, Мария таһырдьа тахсан умайа турар уоту көрөллөр. Морозов, биһиги бардыбыт, төннүөхпүт, төннүөхпүт бэрт сотору быыс. Үһүс хартыына Дэриэбинэ ортото киэҥ болуоссат, болуоссат аҥар уһугар фашистар киһини ыйыыр маһы оҥорбуттар остуолбаҕа быалар ыйанан тураллар. Умнаһыт уруккутун курдук куул сүгэһэрдээх сыбыдыйан кэлэр. Умнаһыт чуҥнаан аргыый сыбыдыйан сылдьыахха булан-талан иһиэххэ күлэр умнаһат муҥнаахпын күн буолуҥ ый буолуҥ Зимницкэй кэлэр Зимницкэй эн дуу үтүө күнүнэн умнаһат ээ мин эн биир дойдулааҕыҥ үтүө күнүнэн ааты көрсүөхпүт баар эбит хайдахпытый Зимницкэй Түһүү-тардыы ыытабын, саҥа бэрээдэги олохтуубун, сирбин-дойдубун хомуйабын, умнаһыт. Тойонум, тэпсибит, тиҥилэхтээбит буорбутугар аата, эргийдэхпит аата үктэннэхпит дьоллоох сырыы соргулаах айан буолла. Зимницкэй. Сотору сэлиэнньэбитигэр урукку курдук кириэстээх таҥара дьиэтэ килбэйиэ, куолакал тыаһа лиҥкиниэ. Быраат Зимницкэй иккистээн төрөөтө. Бу барыта үрдүк ыраас үтүөтэ, үрдүк ыраас махтал, баһыыба. Умнаһыт. Эн урут Бүтүн көбүөрүн устатыгар суон сураҕырбытыҥ, ону коммунистар үлтү тэпсибиттэрэ. Эн кинилэртэн барытын ситис, иэстэс, барытын иэстэс. Төлөт, барытын төлөт. Оо, хайдахтаах курдук үөрүүнүй, былыргыбыт эргиирдээҕэ Тит Прохорович Зимницкэй. Мин кый бырах мэнээктээн сырыттым, кэҕинним, иинним, хаттым, туох да туһата суох үс дойдуну кэриимнээтим. Күттүөннээх күн дьэ көһүннэ, көһүннэ, барытын ситиһэргэ, барытын иэстэһэргэ. Умнаһыт. Мин илиибэр сэрии сэбин ылбатаҕым ыраатта, кынчаалым дьэбиннирдэ, 20 сыллааҕыта үүрүллүбүтүм. Нэһиилэ тыыннаах сыгынньах атахпынан куоппутум, билигин төрөөбүт дойдубар эргийдим. Эргийээри эргийдим, кынчаалбын коммунистар хааннарыгар сууйаары эргийдим. Зимницкэй. Кынаттаах Кырбыйым, кыайан-хотон аатырын арбанан тахсыахпыт күүс баарынан түһүөххэ, тыын баарынан харбаһыахха. Ол да иһин биһиэхэ улахан итэҕэли, эрэли, үбү-аһы биэрэллэр. Умнаһыт. Большевиктар быыстарыгар мин саһыл буолан ньылбыйан киирэбин, кинилэр сүрэхтэрин минньитэн, минньигэс тылынан сылаанньытабын, сороҕор харах уутунан аһыннарабын. Ити бастакы саһыл айана. Аны уотунан Оҕонон айанныам, оччоҕо көрүөхтэрэ мин киммин, оччоҕо билиэхтэрэ мин туохпун. Зимницкэй баран иһэн Быраһаай көрсүөхпүт, бакаалы дьалкытыахпыт, кыайыы-хотуу көрүн-нарын оҥоруохпут, Зимницкэй бырааһынньыгын оҥоруохпут. Умнаһыт тоҥхолдьуйар Зимницкэй барар. Умнаһыт чуҥнаан иһиллээн аргыый сыбдыйан сылдьыахха, булан-талан иһиэххэ көрө түһэр. Кимнээҕий? Бэйэ дьону дуу, туохтаахтарый? Булууламмыттар дуу, ээ, умнаһыт муҥнаахпын, күн буолуҥ, ый буолуҥ барар. Ефрейтор уонна Рольф саллаат кэлэллэр. Ефрейтор биир буспут хаа быһыта хадьырыйан сии-сии куота хааман иһэр. Рольф саллаат «Иккиэммит булуута бэрис эрэ, мин аччыктаабатах үһүбүн дуо? Булуутун иккиэн булабыт да эн куруутун былдьаан аһыыгын, күскэйэ уойаҕын» Ефрейтор «Һы, уойдум дуо? Хараххын, тэһиҥнин, иһим хапсыйан хаалла, ыттыы ырдым, көрбөккүн дуо? Иннэ үүтүнэн тахсар буоллум. Рольф саллаат. Ама ырбыт үһүгүөн бардын симинэриҥ эрэ бэрт, ефрейтор. Мин иһим маннык этэ дуо? Оо, хаһан барахсан маталлан үчүгэй да этэ. Матайан Франция, Польша, Норвегия, Югославия, Дания, Греция минньигэс астарыттан хаһан матайан кэлбитэ. Матайан үчүгэй дэтэ Польшаҕа 2 киилэ, Францияҕа 3 киилэ, Норвегияҕа 4 киилэ, Югославия 5 кило уонна Грецияҕа 6 кило эбиллибитим. Рольф саллаат барыта төһө буолтай? Ефрейтор барыта 20 кило буолта. Рольф саллаат кырдьык үчүгэй дэбит. Ефрейтор сиэкэрин ылан көрүнэр. Оо, ыырым-дьаарым барыта тахсыбыт, сирэйим оҥойо уолбут Рольф саллаат. Ол да иһин ыстаанын холбураабыт эбит дии. Ефрейтор өс киирбэх ыстааны өрө тардынар. Ыстааным куруук сулбу түһэ турар. Ыстааным курун дьиппин итэр. Күн аайы сыҕарытан дьиппитинэбин да иһим эбии хапсыйан иһэр. Рольф саллаат. Нуучча сирэ олус кытаанах, бааһынайдар тугу да хаалларбаттар. Мин манныгы ефрейтор ситэ саҥарпакка бардьыгыныыр. Саҥарба баварец, дьиккэр баварец, баскын хампарытыам баварец, Рольф саллаат. Бэйэ аргыый фюрер бэйэтэ эмиэ баварец ээ, фюрер Баварец үөҕүмэ эрэ ефрейтор мин ыраас хааннаах эриэспин оттон эн хара баттах түргэнник барар Рольф саллаат кыыһырар кэпсэтиэхпит пруссак пруссак барар онтон балачча буолан баран икки итирик саллаат биир кырасыабай нуучча кыыһын соһон киллэрэллэр бастакы саллаат биһиги фюрер бастыҥ саллааттарабыт биһиги аналбытынан бас бэриннэрии буолар германскай норуот аан дойду тойоно саҥа кылаастары биэрэргэ аналлаах Кыыһы соһоллор. Мөхсүмэ, барыах. Кыыс мөхсөн утарылаһа-утарылаһа ыытыҥ, ыытыҥ. Бастакы саллаат фюрер, фюрер, немец аан дойду баһылыга, бостой хаһыытаама. Кыыс мөхсөр сидьиҥнэр эһиги сиэхситтэргит. Бастакы саллаат хаһыытаама, билэҕин дуо биһиги иннибитигэр сарсын аан дойду бүтүннүү тобуктуо. Чэ, хаһыытаа эрэ, соһоллор. Барыаҕыҥ. Икки саллаат ыл айаҕын бүөлээ. Бүөлүү оҕус, тоҕо саҥардаҕын? Кыыс Сааккытыттан тахсыбытыттар мөхсөр кыайтарбат бастакы саллааты сыҥаахха биэрэр. Бастакы аллаат сыҥааҕын тутта түһэр. Айыы-айа, өллөрүөм бэстилиэтин кыыс сүүгэттири кыыс сиэхситтэр мөхсөр. Икки сал саҥардыма айаҕын бүөлүү оҕус кыыс. Иэстэһиэхтэрэ, биһиги дьоммут иэстэһиэхтэрэ, советскай дьоннор хаһан да умнуохтара суоҕа эһигиттэн ситиһиэхтэрэ. Айаҕын бүөлээн саҥарбат оҥороллор бастакы аллаат. Чэ, илдьиэх, итиннэ муннукка Мин урут, икки салат, бэйи, мин урут. Мөккүө-мөккүө илдьэн эрдэхтэн эмискэччи офицер кэл. Офицер, саллааттар, саллааттар соһуйан ах бараллар, онтон тохтуу түһэн баран өйдөнөн чиэс биэрэллэр. Истэбит офицер тойон. Офицер кэлэр да кыыһы хонноон анныттан былдьаан илдьэ баран хаалар. Саллааттар саҥата суох сирэй сирэйдэрин көрсөн бараннар, сиргэ силлээт татыр-тутур тэбинэн бараллар. Ефрейтор Рольф саллаат уонна да атын саллааттар билиэн түбэспит кыһыл армеецтары үүрэн кэлэллэр. Ефрейтор Тохтооҥ, кыһыл армейстарга. Сыгынньахтаныҥ, кыһыл армейстар тохтууллар, хамсаабакка тураллар. Ылыҥ, сыгынньахтааҥ! Аллааттар кыһыл армейстары анньыалыыллар, кырбыыллар, таҥастарын күүстэринэн сыгынньахтаан бараллар. Савченко, ылыҥ, эриҥ. Ылан эриҥ, төннөрүөххүт, тимэҕэр тиийэ төннөрүөххүт, ефрейтор. Тугу диигин? Савченко. Биһиги дойдубут сэйитимсийбит Германияны утары урут даҕаны күөн көрсөн турардаах. Ким саабылата онно тостубутай, ким штыга онно сынтарыйбытай, ким онно кэрдиллэн сэймэктэммитэй, ким өргөскө үүрүллүбүтэй, хайа эһиги өбүгэлэргит буолаарай? Ефрейтор «Саҥарыма, тыыҥҥын тардыам» Немец саллааттара кыһыл армеецтар саппыкыларын, гимнастеркаларын ис ырбаахыларын устаталаан ылаллар. Савченко «Мэйиҥ!» саппыкытын устан түөстэригэр быраҕар. «Төннөрүөххүт, наскытыгар тиийэ төннөрүөххүт, биһиги иэс курдук иэстэһэрбит буолуо». Ефрейтор «Саҥарыма нуучча!» Савченко истиэххэ наада өссө нуучча государствота саҥардыы үөскээн эрдэҕинэ немецкэй рыцардар эһиги бүгүҥҥү фашистары өбүгэлэргит Русь сирин былдьаары айаҕалана сатаабыттара. Кинилэри Александр Невскэй үлтү сынньыбыта. Рыцардар өлүктэрэ Чудскай күөлгэ тимирбиттэрэ. Чудскай күөлү мууһа хайдах курдук тыастаахтык хайыта баран үлтү күөрэлэммитин умуннугут дуо, талаанньыттар? Еврейтер ыксыр «Уурай, айаххар булдьан симиэм» Савченко тохтообот. Биһиги норуоппут эһигинник талаанньыттары кытары биирдэрэ күөн көрсүбэтэҕэ. Наполеон аан дойдутунан аатырбыт 600 тыһыынча киһилээх армията биһиги ийэ дойдубутугар саба түспүтэ. Кини армията нуучча сиригэр тос мааскатын ылбыта. Бэрт аҕыйах тыһыынча ахсааннаах илдьирийбит таҥастаах атах сыгынньах саллааттар эрэ тыыннарын тэскилэтэн нуучча сирин тас өттүгэр куоппуттара. Наполеон армията үлтү һынньыллыбыта. Кинилэр кэптэрин эһиги даҕаны кэтиэххит. Ефрейтор киһини ыйыыр буоларын ыйар, хаһыытыыр «Ону көр! Илдьэн онно ыйыам, муннугуттан ыйыам, сибилигин ыйыам!» Савченко үлтү һынньылан үгүстүк куоппут суолгут устун сотору эмиэ субуллан ааһыаххыт ис ырбааҕын устан биэрэр. Биһигини утары саа-саадах туппуттар дьылҕаҕыт оннук, эһиги дьылҕаҕыт өбүгэлэргит дьылҕаларын курдук. Ефрейтор саллааттарга «Чэ, бүппэхтээҥ!» Немец саллааттар кыһыл армеецтар саҥа үчүгэй таҥастарын устуталаан ылан баран бэйэлэрин эргэ тырыттыбыт таҥастарын биэрэллэр. Барыларын атах сыгынньахтыы илдьэ бараллар. Савченко баран иһэн өскөтө биһиги сэриилэһэ-сэриилэһэ төттөрү чугуйуубут бүтэй дорҕоонун ортотугар өстөөх ымсыырдан батыһыннарыҥ батыһыннарыҥ бырааттар диэн Суворов хаһыытын биһиги истибит буоллахпытына оччоҕо хаамыыны да кэннигит диэки барымаҥ, мин кэннибиттэн иннигит диэки диэн Суворов чуор хамаандата иһиллэр, кэмэ сотору кэлиэҕэ, биһиги сотору кимэн киириэхпит, ефрейтор. Сыарҕаҕа көлүйтэлээҥ, таһаҕаста тастарыҥ, чэйиҥ түргэнник. Немец саллааттара кыһыл армеецтары үүрбүтүнэн илдьэ бараллар, умнаһыт кэлэр, умнаһыт. Сырыы табылынна, дэриэбинэни эргийдим, көрдүм-иһиттим, чуҥнаатым. Ас кистэммит сирин буллум. Умнаһыты аһынар буоллахтара, ас биэрээри хостоон эрдэхтэринэ көрдүм. Тойоттор аһыыр астара көһүннэ. Дьахтар хатан кыланыыта иһиллэр, умнаһыт соһуйар ол диэки көрө түһэр күлэр. Бу турар эбиттэр дуу? Кимий? Офицер дуу? Тохтобул. Барыахха, сырыы табылынна, капитаҥҥа дакылааттыахха, дьахтар саҥата эмиэ кыланар, ол диэки көрө түһэр саа тыаһыыр эмискэ сүүрэн хаалар. Офицер кэлэр таҥаһын көннөрүнэр офицер ити миэхэ кырасыабай даҕаны нуучча кыыһа түбэстэ, кылабачыгас кыһыл көмүстүү баттахтаах, хотугу тиип, оо, ниэмкэ эбитэ буоллун даа, чыпчырынар. Кинини сарайга тимтииһинэн түсүһэр, ытырар, ыйылыыр, бүттүм уонна бүтэрдим, күлэр. Парижка наһаа да үчүгэй этэ, оо, умнубаппын мүөттээх күннэри, күлэр. Нуучча кыргыттара абааһылар кэлгийдэххэ эрэ хатанар, харахпын дэҥнии сыста. Вильгельм саллаат биир дьахтары конвойдаан аҕалар. Тойон офицер бу дьахтар суол үлэтигэр тахсыбат. Офицер, ол тоҕо үлэлээбэккин? Большевиктарга үлэлээбэт этиҥ дуо? Хайа коммунист ойоҕо буолаайаҕын, партиялааххын дуо? Хайа, партизан буолаайаҕын? Дьахтар, бөөлүүн оҕоломмутум ыалдьабын, үлэҕэ тахсар кыаҕым суох, доруобуйабын кытары аахсыҥ. Офицер, бөөлүүн оҕоломмутуҥ, ыалдьаҕын? Оҕоломмутуҥ? Сэрии ээ, дьахтар, доруобуйабын кытары аахсыҥ диибин. Офицер турбахтыыр, көрөр үөннээхтик күлэр. Сөп, босхолуубун үлэҕэ тахсыма. Мадам, дьиэҕэр бараргар син мадам доруобуйаҥ кытары аахсабын. Дьахтар баран истэҕинэ офицер кэнниттэн ытар, дьахтар өлөн түһэр. Өлбүт дьахтар эмиэ хаста да хоһулаан ытыалыыр офицер нуучча сирэ Урал хайа кэтэҕэр баар, онно баран үлэлээ, күлэр уонна саллаакка «Хомуй!» Вильгельм саллаат «Истэбин тойон офицер» соһон илдьэ барар. Офицер соҕотоҕун турбахтаан баран, бэйи, бүгүн мин тугу үлэлээтим? Сарсыардаттан ыла тугу оҥордум? Бастакы үлэм доппуруостаатым, бартыһааннары ирдэстим, Морозов туһунан ыйыталастым, туох даҕаны боччумнаах сураҕы Морозов туһунан булан ылбатым. Капитаҥҥа дакылааттыырым туох да суох буолан таҕыста. Иккис үлэм Сылайбыт өйбүн сынньата таарыйа дьаарбайдым, кыыһы тутан таҕылбын таһаардым. Үһүс үлэм ити үлэҕэ тахсыбатах германскай арааса дьаһалын утарбыт бартыһаан дьахтары сууттаатым. Өскөтүн мин наадалааҕынан аахтахпына дэриэбинэ дьонум барытын даҕаны ытан кэбиһэргэ бырааптаахпын. Фюрертэн толору бырааптаахпын. Тохтобул. Партизан Морозов олох сураҕа суох сүттэ. Кини ханна тимирбитэ буолуой? Морозовы дьэ кыһыылаахтык куоттардыбыт. Мин наградаттан матар киһи буоллум. Боевой сырыыларбар саамай кутталлаах партизан Морозовы туппуппар генерал миигин бастыҥ кылаас кириэһинэн наградалыах буолта. Ол хаалла, ол буорту буолла, абатыйар. Немец саллаата кэлэн офицерга чиэс биэрэр уонна олбуор муннугар баран улахан кумааҕыга бөдөҥ буукубанан бэчээттэммит аҥар муннугар Морозов күлбүтүнэн түспүт портреттаах биллэриини сыһыарар. Саллаат уулуссалар муннуктарын аайы ыйаан кэллим, офицер биллэриини ааҕар. Партизан Морозовы туппут эбэтэр кини ханна баар сирин ыйан биэрбит киһиэхэ 5000 олговой харчыны биэриллиэ. Так, так, саллаат ымсыыран, абалаах үгүс харчы. Мин Морозова ойуурга көрдүү тахсыам, элбэх суума этэн биэрээччи көстүө. Тойон офицер, оннук буолбат дуо? Офицер, оннук, хата түргэнник саһыарбахтаан бүтэрэ оҕус. Сыһыарбахтаан бүтэрэ оҕус, мантан биһиги барыбыт дьылҕабыт быһаарыллаары турар, саллаат. Кырдьык оннук тойон офицер бараллар. Коля пионер кэлэр, тула өттүн кэтэһэн көрөр, олбуор ойоҕоһугар ыйаммыт биллэриини ойон Биллэриигэ ойон тиийэр Коля биллэриини ааҕа-ааҕа көр эрэ маны Морозов төбөтүн 5000-ҕа сыаналаабыттар. Морозов төбөтө эһиги 100 000-ҕытыгар барбат төбө. Биһиэхэ акаарылары, суобаһа суохтары, чиэстэрин сүтэрбиттэри төрөөбүт дойдуларын таҥнарааччылары булуоххут суоҕа. Ньиэмэс сидьиҥ торҕотторо. Умнаһыт эмискэ тиийэн кэлэр умнаһыт. Тукаам, бу хайаларын оҕото барахсан сылдьаҕын? Коля, маннааҕыбын, бу дэриэбинэ олохтоох оҕобун, умнаһыт. Бу тугу гына сылдьар буолаҕын? Маннык алдьархай буола турдаҕына куттаммаккын даҕаны. Тохтоон болҕойон көрө сэгэриэм, хайа ытыыгын дуу? Коля суох ытаабаппын таах турабын. Умнаһыт ол тоҕо таах тураҕын? Саҥа өйдөөн көрбүтэ буола. Хайа тукаам, бу эмиэ туох кумааҕыны ыйаатылар? Коля, биллэриини ааҕабын, харчы биэрэллэр, барбах биэстии тыһыынчаны көөчүктүүллэр. Умнаһыт Ол туох харчытай, кимнээх туохха биэрэллэр үһү? Коля, ньиэмэстэр бартыһаан Морозову тутан биэрбэккэ 5000-ны биэриэхтэр биэрбиккэ 5000-ны биэриэхтэр үһү. Умнаһыт. Аарта тойоҕолор киһи сыаната 5000, бэйэрэ ол бартыһаан Морозов барахсан билигин ханна сылдьаахтыыра буолла, манна чугас баара буолуо дуо? Коля, Морозов ким билэр, умнаһыт үчүгэйдик болҕойон көрө. Эн бу хантан кэлэ сылдьаҕын, ким диэҥҥиний? Умнаһыт. Мин мин көрдөххүнэ кимминий? Умнаһыппын. Бэйэ киһитэ буолаахтаатаҕым дии, ол иһин ыйыталаһабын, тукаам, атыҥырыы көрүмэ. Умналаан аһыы хараттара сылдьабын, Коля. Партизан Морозов булан биэр, немецтэр 5000 биэриэхтэрэ, биирдэ эмискэччи байа түһүөҥ, умнаһыт. Кэбис, оннуктан таҥара быыһаатын, кэриэстэнэ уонна атын сиргэ барар. Коля, эһээт, инник эбит дии, тохтоон санаарҕаабыттыы турар. Кинилэр Морозову сойуолууллар, өлөрөөрү, бэйи тохтооҥ, ол аайы Морозовы 5000 аҕатыгар ылыаххыт суоҕа. Эһиэхэ фашистарга бу баар, маныаха эһиги немецтэр хас тыһыынчаны биэриэххитий? Лис кумааҕыга оҥоһуллубут Гитлер сирэйин Морозов портретын оннугар сыһыарар. Бу ороспуонньук Гитлер, кини баар саамай өлөрүөххэ сөптөөх, илэ сиэхсит. Морозов диэн тыл оннугар Гитлер аатын суруйар. Гитлери өлөрбүт киһиэхэ мин 20 000-ны биэрэбин, 5 000 оннугар 20 000-ны суруйар. Быыс. Иккис төгүлэ төрдүс хартыыната. Синньигэс салаа үрэх, үрэҕи туоруур күрбэ, манан тимир суол ааһар рельсата көстөр, күрбэ таһа, үрэх тулата хойуу мастар, талахтар. Быыс аһыллыан иннинэ командир уонна Морозов. Командир, итинэн разведка түмүгэ туох буолан таҕыста? Морозов, сылдьыбыт сырыы си-дьүгээрэ суох буолла, үс Киэһэ субуруччу кэтээтим барытын биллим. Командир дьэ үчүгэй Морозов. Тимир суолунан бэрт элбэх вагоннаах таһаҕастаах немец эшелона ааһар эбит. Командир хас киэһэ аайы дуо? Морозов. Да, хас киэһэ аайы. Командир. Хайа бириэмэҕэ кэлэн ааһалларый? Морозов. Лоп курдук куруук аҕыс чааска. Командир дьээ, Леша, аһарымыахха наада, Морозов. Мин бэлэммин, командир. Ол ааһааччы немецкэй эшелоннар эбии күүһү армияларыгар илдьэллэр. Биһиги сорукпут ханнык баҕарар ыар сиэртибэлэри кэрэйбэккэ туран, кинилэри үлтү тэптэриини оҥоруу буолар. Онно эйигин ыытабыт. Тиий, тэрий, Морозов. Тиийэм. Эрэниҥ, кинилэри аһарыахпыт суоҕа, командир. Сэрэхтээх сырыт көрсүөххэ диэри. Илии тутуһаллар, бараллар. Быыс аһыллар сыана көстөр Златогоров, Вершинин уонна да атын элбэх бартыһааннар бааллар. Златогоров листовканы ылар. Бу биһиги хаан-уруу бырааттарбыт суруйаллар истиҥ. Бырааттарбыт уонна сиэстэрэлэрбит биһиги бэйэбит төрөөбүт дьоннорбут немецкэй-фашистскай сидьиҥнэр батталларын хара дьайын анныгар быстах кэмҥэ түбэспиттэр. Эһиги ыар эрэйдэниигит сордонуугутун, эһиги кыһалҕа Кыһалҕаҕа тиксиигитин биһиги билэбит, эрэйдэммит уонна чиэһин кэстэрбит биһиги ийэлэрбит, бырааттарбыт, сиэстэрэлэрбит уонна оҕолорбут ынчыктарын биһиги истэбит. Бэйэбит төрөөбүт сирбитин оккупаннартан босхолуур туһугар биһиги тугу барытын оҥоробут. Хайҕаллаан бартыһааннар уонна бартыһааҥкалар өстөөххө охсуугутун өссө күүһүрдүҥ, немецкэй иирбит ыттары харыстала суох Кыдыйыҥ, күнүс да түүн да өстөөххө тыын ылыыны, сынньалаҥы биэримэҥ, биһиги тиийэрбитин күүтүҥ, биһиги тиийиэхпит, чөрбөһүү, сэргэхсийии буола түһэр Вершинин. Ити биһиги дьоммут, ити биһиги дьоммут ыҥырыылара, кинилэр кэлиэхпит дииллэр, кинилэр күүтүҥ дииллэр, биһиги эрэнэбит, кэлиэхтэрэ. Златогоров. Немецкэй оккупаннары биири да ордорбокко барыларын үлтү кыдыйыахтаахпыт. Ити биһиги партиябыт ыҥырыыта, биһиги бары хаан-уруу коммунистическай партиябыт ыҥырыытын истэбит, тохтобул. Сыллар ааһыахтара уонна киһи аймах кырыыһыгар турбут Гитлер сиэхсит аата умнуллуоҕа. Ити ороспуонньуктар, ити немецкэй талаанньыттар көмүллүбүт ииннэрин үрдүгэр сытыган эрбэһин үүнүөҕэ, фашистскай быртахтан аан дойду бүтүннүүтэ араһастаныаҕа. Маныаха биһиги күннэрбит албан ааттара саас үйэ тухары умнуллуо суоҕа. Тииһигэр диэри сэбилэниилээх өстөөхтөн чаҕыйбатах, Германия фашистарын иннилэригэр сүһүргэстии түспэтэх хоргус быһыынан уонна таҥнаран биэриинэн бэйэ Ийэ дойдутун чиэһин киртиппэтэх уонна варвардар хааннаах торҕон үөрдэриттэн дьулайбатах советскай эпоха дьоннорун хоодуот быһыыларын аныгыскы летописец история килбиэннээх страницаларыгар кыһыл көмүс букванан суруйуоҕа. Совет сирин өрүһүйбүттэргэ немецкэй талабырдьыттарынан хара дьайга угуллубут уонна сорго-муҥҥа тиийбит мөлүйүөнүнэн ахсааннаах дьоннору быыһаан ылыыга үтүөнү оҥорбуттарга биһиэхэ аныгыскы көлүөнэ махтаныаҕа. Вершинин Биһиги дьоммутугар харда сурукта ыытыаҕын, биһиги сурукта ыытыаҕыҥ, дойдубут сэрии сэптээх күүстэрин салайааччыга хаан-уруу коммунистическай партиябыт киин кэмитиэтигэр саҥалар андай андаҕайыаҕыҥ, охсуһа турабыт диэн. Златогоров сөпкө этэҕит. Биһиги бэринэ иликпитин, хаһан да бэриниэхпит суоҕун, умайар уоттаах охсуһуу ыыта сылдьарбытын биллэриэҕин, сурукпутугар санаабытын, тулуурдаах күүспүтүн барытын суруйуоҕун, Вершинин. Чэ, ыл, суруй. Златогоров мин хайы-үйэҕэ суруйан бэлэмнээн сылдьабын, саҥалар. Аах, аах истиэҕи. Златогоров истиҥ. Чэ, бу курдук, ааҕар. Коммунистическай партия киин комитетыгар биһиги дойдубутугар уоран киирбит бары немецкэй талаанньыттары биири да ордорбокко суох оҥоруохха диэн хаан-уруу партиябыт ыҥырыытын биһиги бэйэбит сүрэхпитигэр ытык андаҕар быһыытынан илдьэ сылдьабыт саҥалар буо-буо мүччүрүйбэт бигэ андаҕар Вершинин бу сурук партия киин комитетыгар тиийиэҕэ саҥалар Кремльгэ тиийиэҕэ Златогоров ааҕар хаанымсах хара суордары биһиги манна эмиэ турбат гына тутта Өндөйбөт гына өлөрө турабыт немецкэй оккупаннар бука барыларын биири да ордорбокко кыдыйыахха диэри илиибититтэн сэрии сэбин араарыахпыт суоҕа диэн биһиги андаҕайабыт саҥалар бары андаҕайабыт Морозов кэлэр Морозов дорооболоруҥ саҥалар дорообо Златогоров биһиги партия киин комитетыгар сурук суруйдубут аах Морозов сөп үчүгэй ылан бэйэтин иһигэр ааҕар Златогоров хайа хайдах суруллубутуй Морозов Итэҕэстээх, боевой сырыыларбыт туһунан биир да тыл быһаччы ахтыллыбатах ол туһунан эмиэ эбэн суруйуоҕуҥ, Златогоров. Олус наадалаах көннөрүү биһиги сөбүлэһэбит, манна эбии биэриэхпит сөп дуо, табаарыстар? Саҥалар сөп-сөп, Морозов. Табаарыстар, бүгүн биһиги саҥа сорудах ыллыбыт. Манан немецтэр таһаҕастаах эшелоннара кэлэн ааһыаҕа, ону үлтү тэптэриэх тустаахпыт. Эһиги модун санааҕытын ыһыктымаҥ, эр хааҥҥытын хамнатымаҥ, ити сорудаҕы толоруунан биһиги бэйэбит бырааттарбыт ыҥырыыларыгар эппиэттиибит. Вершинин. Биһиги бэлэммит, табаарыс Морозов, Златогоров. Түргэнник оҥосто охсуохха. Тоһуйарга бу саамай тоҕоостоох миэстэ, Морозов. Бэйи сүбэлэһиэххэ наада, бастаан манныгы быһаарыахха. Манна ханнык миинин уурабыт? Эшелону бүтүннүүтүн биир даҕаны вагон оппат гына үлтү тэптэриэххэ наада. Бу уустук боппуруос. Вершинин. Ону бу үөрэхтээх учуутал киһи табаарыс Златогоров билиэ буоллаҕа дии саҥалар. Кырдьык биллэҕинэ кини билиэҕэ, Златогоров. Бүгүн эшелону барытын биирдэ үлтү тэптэриэххэ наада. Даа, ити уустук. Морозов. Ити кырдьык уустук. Манна кэтээн сытан бастакы мина паровоһу бэйэтин, оттон кэлин мина тиһэх вагону үлтү тэбэр гына оҥоруохха. Оннук эрэ буолара наада. Онон ханнык минаны ууруохха сөбүй? Златогоров. Так, так, өйдөөтүм. Бу, бу курдук. Туох холбоһуутуттан бэйэтэ истээччи автоматическай электрическэй мина манна табыллыбат. Морозов так, так оччоҕо Златогоров өскөтүн электрическэй миинэ буоллаҕына паровоз бэйэтэ эрэ кэлин анньылларын кытары үлтүтэ биэҕэ оччоҕо кэлин вагоннар ордон хаалыахтара Морозов так так оччоҕо ханныгы уурабыт Златогоров механическай минаны ууруохха ону били эн этэрин курдук кэтээн олорон хайа наадалаах бириэмэҕэ шнурун тардан биэриэххэ сөп Морозов Бэрт сөп. Минаны рельса анныгар ууруохха, бастакы минаны паровозка анаан бэйэм ууруом, оттон тиһэх минаны табаарыс Вершинин эн ууруоҥ. Бүө вагон устатын мээрэйдээн ууруохха наада. Оттон эһиги, табаарыс Бартаһаана, суол ортотугар уонча мината ууруҥ. Чэйиҥ, үлэлээҥ. Вершинин уонна сорох бартыһааннар антах бараллар. Морозов уонна Златогоров хааланнар рельса аннынан оҥкучах хаһаллар, минаны олордоллор. Онтон Морозов антах баран бартыһааннар үлэлэрин ыйан биэрэр уонна кэлэр. Бартыһааннар саҥалара «Сир олус кытаанах, таас курдук лаппаахы букатын хоппот». Морозов «Кэпсэтимэҥ, тиэтэйиҥ, бириэмэ чугаһаан эрэр». Им-дьим буолар, бартыһааннар тохтоло суох үлэлииллэр, хараҥарар түүн буолар эмискэ ат туйаҕын тыаһа иһиллэр. Златогоров «Иһэллэр, ньиэмэстэр, аттаах патруль. Хайыыбыт, ытабыт дуо?» Морозов «Суох, ытымаҥ, саһыҥ». Бартыһааннар саһаллар немец патруллара нуучча бартыһааннара бу диэки буолуохтара диэн кэпсэтэр саҥалара иһиллэллэрэ. Ат туйаҕын тыа ыкса чугаһыыр немецтэр барыгылдьыһан ааһаллара көстөр, саҥалара иһиллибэт буолар, бартыһааннар туран кэлэллэр, үлэлээбитинэн бараллар. Златогоров билбэтилэр, аастылар Морозов. Үчүгэй, аастыннар, аны ол аайы аһарыахпыт суоҕа. Златогоров проводтары холбооттуур, дьэ бу курдук тардан бэриллиэ шнурдары холбооттуур бартыһааннар кэлэллэр саҥалар биһиги бүтэрдибит бардын олортубут Златогоров бириэмэ төһөлөөтө Морозов чаһытын көрөр өссө да илик немецтэр графиктарын кэһиэхтэрэ суоҕа иһиллээҥ эрэ туох эмэ иһиллэр дуо бары иһиллииллэр Златогоров им-дьим Туох да иһиллибэт. Вершинин кэлэр телеграф боробулуохата тутуурдаах Вершинин «Дьэ, Алеша, барыта бэлэмнэннэ, мээрэйдээтим, уурдум, туттум, барытын оҥордум». Морозов «Үчүгэй, хайа бу тугуй?» Вершинин «Өстөөх сибээһин быстым, 40 миэтэрэ быһан ыллым, туһалыаҕа» диэн бу кичэйэн суулаан аҕаллым. Морозов «Олус бэрт, туһалыаҕа, ууран кэбис». Эмискэччи рельса тыаһыы түһэр, поезд иһэрин курдук дорҕоон иһиллэр, бартыһааннар чөрбөһө иһиллии түһэллэр. Златогоров поезд иһэр, иһэллэр. Морозов чаһытын көрө, тоҕо эрдэтэй? Аҕыс чаас илик ээ. Аккуратнай немецтэр графиктарыттан хайаан тахсыахтара эбитэй? Чэйиҥ, саһыҥ, бэлэмнэниҥ. Бартыһааннар бары саһан сыталлар. Тыас-уус улам чугаһыыр. Златогоров Алексей хайа бэлэмҥин дуо? Морозов бэлэммин. Тыас-уус улам укса чугаһаан кэлэр, хараҥаны сырдатан уот күлүмнээн көстө түһэр, тыаны күндээриччи сырдатар фонардаах моторнай дрезина түргэнник куһуурдан кэлэн ааһар. Морозов шнурдарын чуут тарда сыһан баран тохтотор, бартыһааннар аймана түһэллэр. Саҥалар хайа тоҕо аһардыгыт? Морозов айдаарымаҥ, аргыайыҥ ити суолу көрөөччү моторнай дрезина кэлэн ааста. Аны билигин поезд аҕыс чааска кэлэрэ мунааҕа суох чаһыытын көрөр. Аҕыс чаас чугаһаата. Биир бартыһаан ойон турар. Алексей миигин биир боппуруос улаханнык долгутар уонна мунаахсытар. Морозов ол туох? Биир бартыһаан. Ханнык поезд иһэрэ буолла? Морозов хайдах ханнык поезд? Биир бартыһаан долгуйар. Тугу илдьэ иһэр поезд буолуой? Морозов холкутук. Кэм туохтаах эмэлээх буолуо? Өлтүрүйдэҕинэ көрүөхпүт. Биир бартыһаан. Суох оннук буолбатах, кини кутталлаах, баҕар, бэйэбитигэр кытта өлүүнү аҕалыа. Поезд баҕар аһы тиэйэн иһэрэ буолуо, оччоҕо куттала суох, баҕар саллааттары тиэйэн иһэрэ буолуо, оччоҕо эмиэ куттала суох, оттон баҕар боеприпаһы, снарядтары дэлбэритэ тэбэр веществолары тиэйэн иһэрэ буолуо, оччоҕо биһиги эмиэ барыбыт өлөбүт. Истэҕин дуо, барыбыт өлөбүт. Морозов кыыһырар. Уурай, өскөтүн уурайбатаххына мин эйигин охсоору гынар онуоха били бартыһаан чугуруйар. Ханнык поезд иһэрин ким да билбэт, ол эрээри ким да буоллун, үлтүрүтүөххэ эрэ. Өлөн да туран кинини үлтүрүтүөххэ наада, өйдөөтүҥ дуо? Биир бартыһаан. Өйдөөтүм. Поезд тыаһа ньиргийэн иһиллэр улам чугаһаан кэлэр Вершинин иһэр, уота суох, хараҕынан харахтанан иһэр. Златогоров көстөр дуо? Вершинин көстүбэт, туох да көстүбэт. Морозов сытыҥ, бэлэмнэниҥ. Вершинин көһүннэ. Златогоров оо, субуруйан түһэн вагоннар элбэҕиин Морозов саһыҥ, саһыҥ. Вершинин бу ти бу бу тиийэн кэллэ. Бары ылы-чып бараллар. Поезд хараҥаҕа күлүгүрэн тыаһаан-ууһаан адьас чугаһаан кэлэр про паровоз көстөр, онтон бастакы субурҕа вагоннар көстөн ааһаллар эмискэ дэлби тэбэр тыа сөрүн ньиргийэ түһэр, вагоннар бэйэ-бэйэлэригэр анньыһа түһээт өрө хоройон сууллан түһэллэр, салгын титирэстиир, сир дьигиһийэ түһэр, туох да көстүбэт хара буруота оргуйар быыс. Бэһис хартыыната. Бөдөҥ мастардаах ойуур иһэ суон тииттэр уонна төрүҥгэстэр көстөллөр сир ойуур отунан уонна от-мас лабааларынан сабыллан сытар. Быыс аһыллыытыгар сыана көстүбэт, хараҥа түүн бартыһааннар уот оттон бараннар ону тула мунньустан сорохторо олорор, сорохторо турар. Немецкэй эшелону урусхаллаан ылбыт трофейларын мунньан ааҕаллар. Командир Табаарыстар, эһиги прикаһы үчүгэйдик толорбуккут трофея өттүнэн уопсай түмүкпүт хайдаҕый, табаарыс Морозов? Морозов командир иннигэр туран Табаарыс хамандыыр, биһиги сарыыбыт, сырыыбыт уопсай түмүгэ маннык. 46 вагоннаах немецкэй эшелону сууллардыбыт. Ол иһигэр 12 танканы, 20 автомассыынаны, үс зенитнэй орудиены уонна да атын байыаннай муущустубалары урусхаллаатыбыт. Уонна 202 гитлеровецтары өлөрдүбүт. Сибилигин туттубутунан барарга сөптөөх 30 ручной пулемету, 200 автоматы, үгүс гранаталара, ахсаана биллибэт үгүс ботуруоннары ыллыбыт. Командир Алексей Артемьевич боевой заданиены хайҕаллаахтык толорбуккар барыбыт ааппытыттан эйиэхэ улаханнык улахан махталы биэрэбин, килбиэннээх кыайыыгар айхал, бары айхал, айхал. Морозов, махтанабын эһиэхэ барыгытыгар. Итии эҕэрдэҕит иһин үтүө доҕотторум бу аҕалан турар трофейларбытыттан ытыкырыктаах кыргыһыыларга сүрэхтэннибит бэлиэтигэр эһиэхэ барыгытыгар бэлэхтиирбин көҥүллээҥ. Командир баһаалыста үөрүүнү кытар Морозов трофейнай саабыланы ылар. Сэрииһит пионерга Артемҥа дьоллоох-соргулаах хардыы бэлиэтэ саабыла бэлэх биэрэр. Артем ылар үөрэ мичээрдиир баһыыба оҕокком саабылатын эргим-ургум тутан көрөр. Генерал саабылата быһыылаах кыһыл көмүс ойуулаах үчүгэй сэп эбит. Иилиммэтэҕим 25 сыл буолла күлэр. Бары айхал, айхал ытыстарын таһыналлар. Морозов трофейнай снайперскай бинтиэпкэни ылар. Бу снайперскай бинтиэпкэни биһиги кэккэбитигэр саҥа кэлбит бааһыран баран үтүөрэн эрэр табаарыспытыгар дьоллоох Дьокуутуйа уот уолугар табаарыс Тапсыырапка бэлэхтиибин. Тапсыырап ылар уонна илии тутуһар. Кыайыы кынаттаах күндү бэлэххэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. Мин эмиэ стройга кистээн төннөр үөрүүлээх күнүм буолла. Мин эһигини кытары бииргэ саҥа походу оҥорсуом. Үтүө доҕотторум, бүгүҥҥү күнтэн ыла миигин бэйэҕит байыаскытынан ааҕынан кэбиһиҥ. Биһиги кый ыраах олохтоох саха уолаттара манна эһигини кытары бииргэ бэйэбит төрөөбүт ийэ дойдубутун немецкэй фашистскай талабырдьыттартан көмүскүү кэлбиппит. Биһиги манна пушка биһиги манна пушка этэ, буулдьа аһылыга буола кэлбэтэхпит. Биһиги кыыдааннаах тымныылаах төрөөбүт дойдубут Саха сирэ биһигини итинник быстах төлкөлөөн ииппэтэҕэ. Биһигини ханнык баҕарар күчүмэҕэйдэри, эрэйдэри тулуйарга, куһаҕан саҥнааҕы кыайарга саталлаахтык, тулуурдаахтык охсуһарга норуот олоҕун соргутун көмүскүүргэ эр санаалаан ииппитэ. Мин ийэ дойдум эрэлин чиэстээхтик толоруом, бартыһаан доҕотторум. Бары дьоллоох саха норуотун уолугар айхал! Морозов автоматтары да автоматтары уонна да атыны ыла-ыла бартыһааннарга биэртэлиир, маны эйиэхэ, маны эйиэхэ, маны эйиэхэ бэлэхтиибин. Хас биирдии бартыһаан автоматтары уонна да атыны ыллаҕын аайы бартыһааннар ытыстарын таһыналлар, онтон бары Ыллаһан бараллар, биир бартыһаан байааҥҥа оонньуур. Ийэ дойдубут ыҥырар, биирдии бэйэбитин сааны ылыаҕын гражданнар иэһи ситиһиэҕин. Эрдээх санааҕа иитиллэн эрчим күүстээхпит, норуот бухатыыр сэриитэ буолан тэриллиэхпит. Быыс сабыллан баран аһыллар, сырдыыр, сыана көстөр. Бартыһааннар суохтар, чуумпу. Немец автоматтаах элбэх саллааттара кэлэллэр. Кирийэн тыаны эргиччи көрөн, киэҥник тараан ааһан бараллар. Ол кэнниттэн немец капитана уонна умнаһыт кэлэр. Капитан: «Суохтар, суохтар, умнаһыт. Булбатыбыт, эмиэ мэлийдибит» Капитан: «Чэ, сирдээн ис, буллар, умнаһыт. Дьэ буолар да эбиит, айыы-айа атаҕым быһынна, сылбам баранна, кинилэр мантан ураты ханна тимириэхтэрэ, бу тыаттан ураты ханна ордууланыахтара эбитэй? Састаллар, манна эрэ саһыа этилэр, капитан. Оттон алдьархайы оҥоро турар кырыыстаах бартыһааннар хантан күөрэйэн кэлэллэрий? Кинилэр хантан эмискэччи баар буола түһэллэрий? Хантан кэлэннэр ити фроҥҥа баран иһэр эшелону урусхаллаатылар? Умнаһыт капитан тойон сирдээн, сирдээн сылбан быһынна. Капитан бартыһааннар биһигини хас хаамыы аайы сойуолууллар, санаабар субу манна бартыһааннар элэҥнэһэргэ дылылар. Этэ тардан куттанардыы туттар. Оттон өскөтүн бу дьиикэйдэр аны дэриэбинэҕэ киирэн штабпытын ыллыннар, дьэ оннугу да оҥоруохтара, дэлэ саталлаах буолбатахтар. Хотторууну билбэтэх германскай армия этэрээтэ кини капитана нуучча бартыһааннарыттан өлүө суохтаах умнаһыт. Капитан тойон, аны тугу оҥоробут, капитан? Эн манна бу ойуурга хаал, умнаһыт. Манна бартыһааннар суохтар эбээт. Ол кубус кураанах тыаҕа хаалыы туох туһалаах буолуой? Капитан, бартыһааннар хайаан даҕаны бу эргин тыаҕа баар буолуохтара өскөтүн суох да буоллахтарына манна көстөн ааһыахтара умнаһыт. Оннук буолуо дуо, капитан? Оннук булгуччу хаал Биллэргин эрэ биһиэхэ киирээр, умнаһыт. Истэбин, капитан тойон. Капитан, харсын мин хайаан даҕаны чуолкайдык чуолкайдык билиэх тустаахпын. Партизанскай этэрээт ханна баарын, онно тиийэр саамай быһа суолу, дьонун ахсаанын уонна туох сэптээхтэрин. Өскөтө итини толорботоххуна, германскай армияны таҥнарааччы быһыытынан көрүллүөҥ. Умнаһыт, эн миигин билэҕин, күндү капитан, дьыала наадыйыытын барытын оҥоруом. Мин илиим тирээбэт, сүрэҕим толугураабат, капитан. Кинилэр истэригэр улахан кутталлаах, мордоҕойдоох бартыһаан баар. Кини аата Алексей Морозов, нуучча. Биһиги эшеломмуттуун ол Морозов тоһуйан үлтүрүппүтэ буолуо. Эн бэйэҥ даҕаны бэркэ сэрэнэн сырыт, киниэхэ түһэн биэрээйэҕин тута билиэҕэ, умнаһыт. Ону да билэбин, тойон капитан. Мин туспар куттаммаккар көрдөөбүн, сатаан булан сылдьыам. Мин кинилэр истэригэр саһыл буолан ньылбыйан киириэм. Эрэн, итэҕэй. Бараллар. Кинилэр кэннилэриттэн немецкэй охранниктар кэлэн ааһаллар. Онтон балачча буолан баран тииттэр икки ардыларынан сир кырса аһыллан кэлэр. Сир аннынааҕы умуһахтартан бартыһааннар сааларын туппутунан тахсан кэлэллэр. Морозов уонна Вершинин суохтар. Командир, немецтэр аастылар, төбөлөрө үчүгэй аҕайдык ыалдьа түспүт, биһиги эмиэ эмтии таарыйа муоста таһыгар баар буолуохпут. Бары күлсэллэр. Саҥалар баар буолуохпут. Бартыһааннар немецтэр ри кэннилэриттэн батыһан бараллар. Арай командир уонна биир бартыһаан хаалаллар. Командир, эн билигин бараҕын. Бартыһаан, бэлэммин. Командир, эн фронуҥ уордаан биһиги дьоммутугар тиий. Бартыһаан, сөп. Командир пакеты биэрэр. Маны тириэрт, бартыһаан, тиэрдиэм. Командир, үчүгэйдик кистээ, өскөтүн өстөөх илиитигэр түбэһэр күнүк кэллэҕинэ, суруккун хайаан даҕаны суох оҥоруохтааххын, бартыһаан. Сөп. Командир, биһиги дьоммутугар тиийдэххинэ, оччоҕо тылгынан кэпсээр. Бартыһаанскай этэрээт биһиги дэриэбинэҕэ баар немецкэй армия штабыгар бу күннэргэ саба түһүүнү бэлэмниир. Биһиги этэрээппит күн бэҕэһээ фронт диэки баран иһэр, өстөөх эшелонун үлтүрүттэ уонна Ньиэмэс икки сүүсчэкэ саллааттарын уонна офицердарын кыдыйда, элбэх ахсааннаах сэрии сэбин ылла. Бу охсуһууга бартыһаан разведчик Алексей Морозов эрдээх, хорсун быһыытын көрдөрдө диэн. Бартыһаан. Өйдөөтүм, командир. Чэ көрсүөххэ диэри. Бартыһаан барар, бартыһааннар төннөн кэлэллэр. Илии гырнаата маһынан оҥоһуллубут макетын ылаллар. Маҥнайгы бартыһаан. Граната макетын көрдөрө-көрдөрө «Биһиги оҥоһуннубут, дьиҥнээх граната курдук оҥоһуннубут» иккис бартыһаан быраҕардыы ыараҥнатан көрөр, быраҕарга ааттаах буолсу. Командир «Үчүгэй, барыгытыгар баар» Бартыһааннар «Барыбытыгар» Командир «Билигин гранатаны хайдах быраҕары үөрэтиэхпит. Эн аҕал эрэ гранатаҕын ылар. Истиҥ, гранатаны 35 метр сиртэн итэҕэһэ суохха быраҕыллар» Бартыһааннар саҥалара «Хата, Тараас 5 метры быраҕар» Златогоров «Оттон Павел Иванович 6 метри элитэр дии» Командир Гранатаны сыал 3-4 метр чугаһыгар түһэн эстэр гына быраҕыллыахтаах, оччоҕо граната үлтүркэйэ сыалгын лаппа хотуулаахтык табыахтаах. Гранатаны быраҕаат бэйэҕит хаптайан биэриэхтээххит. Өйдөөтүгүт дуо, бартыһааннар? Өйдөөтүбүт, командир. Гранатаны мантан тутуллар, көрүҥ бу курдук тутуллар. Көрүҥ, быраҕаргар хаҥас атаххын инниҥ диэки бу курдук үктүүгүн, оттон уҥа атаххын бу курдук үктүүгүн. Көрүҥ, бу курдук эргитэн быраҕаллар. Көрүҥ, бу курдук. Тоҕо? Бу курдук быраҕыы күүстээх, ыраатымтыа буолар уонна антах тиийэн граната туруору түһүөхтээх. Өйдөөтүгүт? Чэ билигин итиннэ ыраас уонна кэҥэс сиргэ тахсан быраҕыы быраҕа үөрэниэҕиҥ. Бараллар, сир анныттан Дапсыырап тахсар, кини кыратык доҕолоҥноон хаамар, төҥүргэс үрдүгэр кэлэн олорор Дапсыырап Нина Фельдшер ситэ үтүөрэ иликкин туой, сыт, туой тохтуу түс диир. Разведкаҕа сылдьыах, кэлиэх-барыах киһини хааччахтаан кэбистэ. Мин таах сытыахпын баҕарбаппын, бачча үтүөрэн баран сатыы сытыам дуо? Айаҕалыы сатаан командиры кытары боевой операцияны оҥорору Былааннаһабын, ол икки ардыгар өйбөр төрөөбүт дойдум киэҥ мүрүм барахсан охсуллан ааһар. Арыт күөрэгэй чыычаах күөрэйэ көтөр сибэккинэн симэммит остуол ньуурунуу хонуулаах сир кэрэтэ, дойду үтүөтэ кыыс хаҥа сайылыгым харахпар көстөн ааһарга дылы. Эһэм оҕонньор өтөҕө, мин кыра эрдэхпинэ борбуйбун көтөхпүт балаҕаным самналлан турара суу баар курдук ээ. Олох хайда эрэ олоҥхо курдук онно үөскээбит киһи саха бааһынайын уола манна кэлэммин бу ийэ дойдум көмүскэлин иһин кыргыһа сылдьабын. Мин өстөөх булдьатыттан табыллан сэрии хонуутугар охтон хааллым. Ону дьонум өрүһүйдүлэр. Үтүөрдүм, сэрии сэбин эмиэ илиибэр туттум, эмиэ стройга киирдим. Дьоммор, сахам норуотугар сурук суруйуом. Мин тыыннаахпын, эн дьолуҥ туһугар кыргыһа сылдьабын, кэннибинэн кэхтиэм суоҕа, сахам норуотун аатын хараардыам суоҕа диэн тохтобул. Төбөтүн бэрэбээскилэтин туттан турар. Төбөм бааһа букатын осто, туран хаамыталаан көрөр. Атах да үчүгэй буолла, дьэ, саҥа походу оҥоруллуо. Кэлэн төҥүргэскэ олорор сир анныттан Нина көстө түһэр. Ону көрөөт Дапсыырап мичээрдии-мичээрдии атаҕын бэрэбээскитин соруйан сүөрэн кэбиһэр уонна улаханнык ыҥырар. «Нина! Аа, Нина, туох баарый?» Дапсыырап «Үлүгэр буолла, кэлэн көмөлөс». Нина «Тыый, туох да, сибилигин». Дапсыырап мичээрдиир. Иһэр, хор биирдэ сымыйалаатым ээ. Кини миигин ситэ үтүөрэ иликкин диэн бэркэ эрэйдээтэ, харыс да сиргэ хаамтарбат, ханна да ыыппат. Нина кэлэр. Нина, хайа туох буолла? Дапсыырап. Бу атаҕым баайыта табыллыбата. Нина күлэ-күлэ. Бу дуо? Хата туох эрэ буоллаҕа таах эрдэ көҥүллээтэҕим диэн куттанным ээ. Сөллөн эрэ хаалбыт буолбат дуо? Бэйэҥ сүрэн кэбистиҥ дуу? Ылан баайан биэрэр. Дапсыырап, мин букатын үтүөрдүм, оннук буолбат дуо, Нина? Нина, эн билигин даҕаны ситэ үтүөрэ иликкин. Ыраах сырыыга эйигин көҥүллээбэппин. Дапсыырап, бүгүн хата разведкаҕа бараары олоробун. Нина, ыраах буоллаҕына сатаммат эн доруобуйаҕар мин эппиэттиибин. Эн хааныҥ наһаа улаханнык барбыт. Онон билигин фронт уҥуор тахсарыҥ, ситэ, ситэ эмтэнэҕиҥ, төрөөбүт дойдугар Саха сиригэр баран сынньанан кэлэриҥ эбитэ буоллар өссө ордук буолуо этэ. Биһиги фронт уҥуор таһаарыы этибит. Дапсыырап, оо, Саха сиригэр сотору тиийбэккин, мантан 12 000 километр, хата, 12 000 километр айанныырым оннугар манна хаалан 12 фашиһы өлөрбүтүм ордук, сэрии бүттэҕинэ дойдуга биирдэ барыллыа. Нина, мин сүбэм итинник байыас Дапсыырап, Дапсыырап, мин ханна да барыам суоҕа, манна хаалыам. Эһигини кытары бииргэ бартыһаанныам, Нина. Буоллун, үтүөрдэххинэ бииргэ сылдьыахпыт, дьоммутугар тиийиэхпит. Эн доҕотторуҥ саха уолаттара эмиэ сэриилэһэ сырыттахтара. Мин кинилэр тустарынан фронтовой хаһыакка ааҕан турабын. Сахалар хорсун сэрииһиттэр, бэргэн ытааччылар диэн суруйаллар. Кинилэр бары булчуттар үһү. Эн дойдугар булчут этиҥ дуо? Дапсыырап мин уоннаахпыттан ыла аҕабын кытары бултуурга үөрэммитим, Нина. Тугу бултуугутуй? Дапсыырап. Кырата тииҥ, бөдөҥө тайах, күндүтэ саһыл, сахалар тииҥи харахха түһэрэллэр. Быһах биитигэр булдьаны тэҥнии хайа ыталлар. Нина. Тииҥи харахха түһэрии, булдьаны быһах биитигэр хайа ытыы, дьэ кырдьык ол үчүгэй ытыы, снайпердар эбиккит. Артем кэлэр, онтон Нина күлэ түһээт баран хаалар, Дапсыырап мичээрдии хаалар. Артем Эн дуу, буоллаа ити дии мичээрдиир Дапсыырап күлэ-күлэ. Үтүөрэн атах адьас үчүгэй буолла, Артем. Буоллаҕа ити дии, дьэ доҕоччугуом Нина үчүгэй эмчит кыыс, Дапсыырап. Бастыҥ эмчит эбит, Артем. Кинини ханна да буолларгын умнума, кини эйигин эмтээн атахха туруорда, махталлаах кыыс, үчүгэйкээн кыыс. Дапсыырап кэпсэтиитин уларытар. Артем кырдьаҕас эн миэхэ улахан үтүөлээххин, ону хаһан даҕаны мин умнуом суоҕа, куруутун өйдүөм. Артем, эн үтүөрбүккэр, эн атаххар үктэммиккэр мин ис сүрэхпиттэн үөрэбин. Бааһыран хааным быһа баран өлөөрү сытаргын булбутум, дьиэбэр аҕалбытым, ыарыылаабытым. Дапсыырап, эн миигин өрүһүйбэтэҕим эбитэ буоллар, өстөөх илиитигэр түбэһэн суох буолбутум буолбут буолуом этэ. Билигин өлөртөн быыһанным, иккистээн саабын саадахпын туттум. Артем, хэгэриэм ыстаал ити курдук хатарыллар. Дапсыырап. Билигин чахчы эрдийдибит, тулуурдаах буоллубут. Бу блиндаж биһиэнэ төрөөбүт дьиэбит. Оттон бу мутукча, бу лабаа сымнаҕас түүлээх сыттыкпыт буолла. Тохтобул. Буомба тыаһыгар үөрэннибит. Өлөр өлүү анысхан хабыр тымныытын тулуйдубут. Мина даҕаны аны биһигини куттаабат, буомба даҕаны аны биһигини дьулаппат, Артем. Оннук сэгэриэм, оннук биһиги барытын амсайдыбыт, барытын биллибит, Дапсыырап. Биһиги кыргыһыы быһылаанын эппитинэн-хааммытынан биллибит, Артем. Кыайыы дэбигис кэлбэт, оҕолоруом, өссө уонна өссө тулуурдаах буолуҥ. Самолет тыаһа бастаан тэйиччи кыратык онтон улам улаатан чугаһаан иһэллэр иһиллэр. Командир уонна бартыһааннар бары түргэнник кэлэллэр, бары үөһэ хантайан көрөллөр, самолет намтаан тыаны кэрийэрдии, тугу эрэ көрдүүрдүү көстөр. Командир «Немец самолета! Биһигини көрдүүр, көстүбэт гына саһа туруҥ!» Аһаа, эргийдэ, летчик сири өҥөлдьүйэн көрөр. Дапсыырап көрө-көрө, көҥүл көтөн эрдэҕэ абатын, винтовкатынан кыҥыр, хата түҥнэри утан түһэриэмэ. Командир кэбис сатаммат, көрүлээн эрдин, кэнники тоҕоостоох сиргэ көрсүөхпүт. Самолет тыаһа тэйэн ыраатан барар, Дапсыырап тыаны үрдүнэн өр көтө сылдьыан син даҕаны куттанар быһыылаах, барда дии, командир, баран эрдин, бартыһааннарга. Табаарыстар үөрэхпитин салгыаҕын, бука бары миигин батыһыҥ, билигин уматар бытыылканы хайдах бэлэмниири уонна өстөөх таанкатыгар хайдах быраҕары табаарыс Дапсыырап үөрэтиэҕэ. Чэйиҥ барыаҕыҥ. Командир Дапсыырап уонна бартыһааннар бараллар, Артем соҕотоҕун хаалар. Примуһу таһааран уматар. Мария уу тутуурдаах тахсан кэлэр. Солуурга хортуоппуй буһарар. Мария табаарыстар түгэн булан үчүгэйдик аһыы илик табаарыстар түгэн булан үчүгэйдик аһыы иликтэр. Эбиэттэтиэххэ наада, Артем. Тукаам Мария тугу эбиэт бэлэмниигин? Мария щи уонна хааһы. Амтаннаах минньигэс щини буһарыахпын баҕарабын. Урут тыаҕа тахсан эбиэттиир эрдэххэ үчүгэй да кэрэ да буолара. Обургу солууру примус үрдүгэр олордор уонна хортуоппуй кырбаан кутар оҕуруотум барахсаҥҥа үүммүт хортуоппуй тохтобул манна тахсан иһэн мин оҕуруотум барахсаны кытары бырастыылаһан кэллим хайдах эрэ эһиил өссө элбэх үүнүү үүнүүнү биэриэм дииргэ дылы уонна хараҕым уута иэдэспинэн сүүрбүтүн бэйэм да билбэккэ хаалбытым Нина сир анныттан быган тахсар Нина Мария, күөскүн төһөлөөн эрэҕин? Мария, бэлэмнээн эрэбин. Нина, мин эйиэхэ олус наадыйдым. Мария, туох баарый Нина? Нина, бүттэххинэ кэлээр, миэхэ көмөлөс, бэрэбээскитэ оҥорус, барар. Мария, сибилигин барыам. Дедушка, эн күөһү буһар эрэ. Артем, буһарыам, баран Нинаҕа көмөлөс. Мария барар, Артем күөһү күөстээбитинэн баран барар умнаһыт тыаһа суох сыбыдыйан кэлэр, сүрдээхтик муодаргыыр, ону-маны көрөр, өҥөҥнүүр, Артем кини кэлбитин билбэккэ күөһүн кытары бодьуустаһа сылдьар, умнаһыт көхсүн этитэр сөтөллөр, онно Артем эргиллэн көрө түһэр уонна соһуйар, умнаһыт соһуйума, куттаныма, мин ээ мин, били умнаһыт муҥнаахпын, хата бэйэм дьонум-сэргэм баар сирин таба тайаныам баар эбит, дьолум эбит. Артем бу хайалара этиҥ, бэй эрэ. Ээ, били биһиэхэ сырыттыҥ этэ дуу? Умнаһыт сол курдук, умнаһыт муҥнаахпын, бу эмиэ баһым батарынан атах балай баран иһэбин. Оо, өлөн хаалбаккабын умса түспэккэм бу сору-муҥу көрөн эрдэхпин көрүҥ эрээ, көрүҥ даа, мин саҕа умсан эрэр нини Миигин өлөр өлүү умнубут быһыылаах, Артем. Эн манна хайдах кэллиҥ? Манна киһи булан кэлиэхтээҕэр абааһы даҕаны булбат сирэ эбээт, умнаһыт. Өлөр өлүү көрдөһө сылдьабын, өллөрбүн өлүүм диэн бу хара тыаҕа мунан өлөөрү атах балай барбытым. Аны туран эһиэхэ тиийэн кэллим дии. Артем, дьэ буолар да эбит, умнаһыт. Эһигини күнүм дьонун көрүстүм, аны бэйэбэр тиийинэрим аастаҕа дии. Муҥум ини, күөмэйим хатта, көхсүм курда һуу, ыл уута аҕал оҕонньорум барахсан күн буолуй буол. Артем куруускаҕа уу аҕалар. Мэ, бу уу баар, умнаһыт ымсыылаахтык утаппыттыы иһэн кэбиһэр. Оо, аата көхсүм кэҥээтэҕим, баһыыба кырдьаҕаһыам, Артем. Дьэ бу ханна сырыттыҥ, тугу көрдүҥ биллиҥ, умнаһыт. Аны сылдьан Хараттарар аһыннарар ыалларым суохтар, бары көһөн күрээн хаалбыттар, мин бу күннэргэ ойуурга сырыттым, куолаһын уларытар, көр эрэ манна кэлэн иһэн бу сарсыарда көрдүм ээ, мантан чугас хонуу саҕатыгар ньиэмэстэр икки дьахтары уонна оҕону тииккэ ыйаабыттар, барахсаттары кэбилээбиттэр, харахтарын тэспиттэр, кулгаахтарын быспыттар, муннуларын тыырбыттар, көрүөххэ сүрүкэтин, ынырыгын. Артем, оо, кэпсээмэ, кэпсээмэ, хас ити кыыллыы быһыылар ынырык сурахтара мин сүрэхпин ыарытыннарар умнаһыт. Ээ, мин даҕаны утуйарбыттан аастым, кырдьаҕаһыам, күн буолуй буол. Вершинин тутуллубут немец ефрейторын аҕалар. Вершинин Артемҥа ыҥыр табаарыс командиры. Артем сибилигин барар. Умнаһыт эмиэ атын сиргэ түргэнин халбарыйан биэрэр. Кинини Вершинин өйдөөн көрбөккө хаалар, командир Бартыһааннар Дапсыырап, Мария, Нина уонна Артем кэлэллэр. Дапсыырап: «Оо, үчүгэй трофея, ефрейтор!» Артем: «Киһи эрэ буоллар тойон хаан бэйэтин бэйэтинэн тутуллубут». Вершинин арааппардыыр табаарыс командир сорудаҕы толорон эргиллэн иһэн шоссейнай суолга немецкэй легковай массыынаны көрүстүм. Шофера биир ытыынан түҥнэрдим, массыына уруулун сүтэрэн туора хайыстанна, шоссе хаһыытыгар иҥнэстэ түстэ. Массыына иһиттэн бу тойон немец ойон тахсыбытын хамсаппакка харбаан ылан бу аҕаллым. Илдьэ иһэр докумуоннара манна баар. Кумааҕылаах полевой суумканы командирга биэрэр. Командир ылар суумка иһиттэн бакыата бакыаты булан көрөр. Ну-ну, тойон немец эйигин бэркэ күүтэн олорор этибит. Кэпсээ, кимҥиний, ханна баран иһэҕин, ефрейтор саҥата суох турар. Аа, эйиэхэ переводчик наада. Переводчик Нина ыл, кэпсэт эрэ. Нина. Сештум одерфиен Уберцидзер ефрейтор суох, миэхэ переводчик наадата суох. Мин нуучча тылын үөрэтэр үс сыллаах аналлаах оскуоланы бүтэрбитим. Командир. Оччоҕо ыйытыыларга булгуччу хоруйдаа, ефрейтор. Мин Брей Георг диэммин 1939 сылтан ефрейторынан сулууспалыыбын. Аан бастаан Голландия сэриитигэр сүрэхтэммитим, фроҥҥа тиэтэллээх сурук илдьэ баран иһэн түбэстим. Артем, ким диэн буолла? Командир «Хорохоот үһү» Артем «Хорохоот, ну-ну» ефрейтор тимир кааскатын көрө түһэр. «Оттон бу тугуй? Киһи чөмчөкөтө ойуулаах дуу?» Ефрейтор «Сөпкө эттиҥ, кырдьаҕас киһи чөмчөкөтө». Артем «Маны бары немецтэр кэтэллэр дуо?» Ефрейтор «Суох, бары буолбатах, аҥардас биһиги эрэ». Артем «Ол тоҕо?» Ефрейтор, биһиги өлөртөн куттаммаппыт. Артем, ээ, ол иһин. Ефрейтор, биһиги фюрер бастыҥ саллааттарабыт, Артем. Көр эрэ маны, иһиттигит дуо? Мария, кини баар, киһи чөмчөкөтүн медаль оҥостон иилинэ сылдьааччы, советскай дьону аҥар уһугуттан харысхала суох кыдыйааччы, ефрейтор. Сэрии өлөрсүүтэ суох буолбат, ким кыайбыт ол өлөрүөх тустаах. Немец армията аан дойдуга саамай күүстээх армия. Итини истээт бартыһааннар дьахталлар ордук абалана саталынан хамныы түһэллэр. Артем, көр эрэ маны, тылын абатын, Мария. Биһиги дэриэбинэбитигэр нэдиэлэттэн орто тоҕус колхуостаах ыйаабыттара. Кинилэр билиҥҥэ диэри ыйанан тураллар. Кинилэр эттэрэ хараарда, дьүһүннэрэ көстүбэт буолла. Бу дуо, эһиги киһилии быһыыгыт, Артем. Немец саллааттара ис таҥастан оҕо оонньуура тиийэ нэһилиэнньэни халыыллар. Кыһыл оҕолору штыкка үөлэллэр. Бу дуо немецтэр киһилии быһыылара. Ефрейтор ыксыыр сүүһүттэн көлөһөн тахсар соттор хааны кубарыйан барар ефрейтор аргыйаҕа сэрии сэрии аата сэрии ити тылтан бартыһаанар ордук кыһыйан абаран баран Вершинин көр эрэ рыцарь ол хонуу уҥуор тыа саҕатыгар ыйанан турар дьоннору ити эһиги ыйаабыт дьонноргут ефрейтор көрөр одуулаһар ити диэн улахан буолбатах ама итиччэ өлөрсүү суох буолуо дуо сокуоннай дьыала Вершинин суола эһиги хам бааччы олорор советскай гражданнары өлөрөргүт сокуоннай бөрө сукуона. Ефрейтор ити бириэмэҕэ сиэбиттэн кыра кумаҕаны ылан илиитин иһигэр кумалаан Туттаат айаҕар уктан ыйыстаары гынар, ону көрөн Вершинин көхсүө охсор, онтон ефрейтор төлө ыһыктар сиргэ түһэрэр. Вершинин ону ылан командирга биэрэр, командир ылар. Тойон ефрейтор сэрэммэккэ хара сыстыҥ дии, суругу ылан уоһун иһигэр ааҕар. Нууччалары кыдыйарга фюрер приказа ефрейторга. Тойон ефрейтор, аны биһиги приказпытын иһит. Эршиссен Ефрейтор хаһыытаабытынан тобуктуу түһэр. Табаарыс Вершинин таһааран ытан кэбис. Вершинин уонна хас да бартыһаана ефрейторы илдьэ бараллар, командир барын истэҕинэ Артем тохтотор, сыанаҕа командир уонна Артем эрэ хаалаллар. Саа тыаһа иһиллэр. Артем, табаарыс хамандыыр, хамандыыр истэбин. Артем, мантан чугас ити уҥуоргу тыа анараа өттүгэр ньиэмэстэр икки дьахтары уонна биир оҕону тииккэ ыйаабыттар, ону харайыахха наада. Командир ону ким кэпсээтэ Артем? Манна умнаһыт кэлэ сылдьар кини көрбүт командир соһуйар. Умнаһытта. Ол хантан кэллэ? Артем. Дьиэтэ-уота суох буолан сир-дойду кэрийэ сылдьар үһү. Командир дьиибэргиир. Кини ханна баарый? Артем манна баар. Командир кинини миэхэ ыҥыран аҕал, түргэнник. Артем сибилигин. Командир тохтуур. Умнаһыт диир. Ханнык умнаһытый? Артем кэлэр. Артем куттаммыт. Булбатын баран хаалбыт командир баһын быһа илгистэр. Дьэ, дьыала эбит дии. Кэлэрин кытта тоҕо эппэтэххитий? Биһиги кэпсэтиэ, көрүө, кими хайатын билиэ этибит. Баҕар умнаһыт буолбатаҕа буолуо. Кубулунааччы үгүс, бартыһаанны ыҥырар. Табаарыстар, кэлиҥ! Артем баҕар умнаһыт буолбатаҕа буолуо. Кубулунааччы кэтэҕин тарбанар. Бартыһааннар кэлэллэр. Быыс. Үһүс төгүлэ. Алтыс хартыыната. Дэриэбинэ болуоссат таһынааҕы урукку сцена түүн хараҥа Артем, Мария уонна Коля кэлэллэр бары сүгэһэрдээхтэр бэрт сэдэх сэрэхтик тутталлар, тохтууллар. Артем кутталлаах сири аастыбыт ким да көрбөтө Мария. Коля эн мантан төнүн биһиги бэйэбит даҕаны илдьиэхпит Коля. Эһээ, саҥа ас эһиги куруук киирэ туруҥ. Биһиги аһы булан ыыта туруохпут. Немецтэр манна хоруоскатыгар тиийэ бүтүннүүтүн ылаары ыт курдук тиҥсийэ сылдьан кэрийэллэр. Биһиэнэ барыта үчүгэйдик кистэммитэ, булларыахпыт суоҕа. Саҥа ас оннук буолбат дуо? Мария оннук. Немец торҕотторо хаһан да булуохтара суоҕа. Биһиги хаһааспыт эрэмньи сиргэ сытар. Коля, немецтэр кэллэхтэринэ хаһааспытын булаары гыннахтарына кинилэргэ мин граната уоптарыам. Мин биир гранатаны кистии сылдьабын. Гранаты. Артем Коляны кууһан ылар сүүһүттэн уурар көмүһүм биэбэйим тылын көрүҥ көр эрэ бу мин эмиэ хаармаан баттах дьоммор көмөлөһө сатыыбын кэрдэҥ иһин кэбэл үөнү диэн ис-испиттэн күүстээх күөмэйбинэн хаһыытыахпын баҕарабын Коля эһээ биһиги өстөөххө кутаа уотунан хаһыытыахпыт ол кутаа уот өстөөҕү күл-көмөр оҥоруо Артем Коляны төбөтүттэн имэрийэ оо оҕом сааһыҥ аҕыйаҕа бэрт Коля, эһээ мин кырабын дуо? Баҕар уҥуохпунан кыра да буолуом, ол эрээри гражданскай сэриигэ мин курдук тар герой буолтара. Мин кинилэри кинигэттэн ааҕан билэбин. Саҥаас, эт эрэ, мин сэриилэһиэ суохпун да, Мария. Ээ, эн сүрдээх маладьыас киһигин, Артем. Оокком бу Тимириик уонна өрө күөрэйии күннэрэ аҕал эрэ төбөҕүн уураан ылар, эн да буһан-хатан иһиэҥ. Коля, мин алдьархайдары да көрдүм, мин суоһар да күннэри көрүстүм, Артем. Билигин мин дэриэбинэм устун сылдьан кэллим. Оо, дэриэбинэм барахсан бу күннэргэ кубулуйбутун ньии. Дэриэбинэм үүт-үкчү дьөллүбүт баас курдук буолбут. Кини сол курдук ыалдьар, ынчыктыыр, кини бу дьыл көрдө, сүүс сыл көрбөтөҕүн. Туох барыта ньиэмэстэртэн өһү ситис диэн илэ этэргэ дылы, Коля. Эһэбит оҕонньоор көрөҕүн дуо, ол били мин үөрэнэр оскуолам суох буолбут, умайан хаалбыт, бэл диэтэр үрэх үрдүнээҕи ыт ытта оонньуур тирэх мастар үлтү тэптэриллэн силистиин мутуктуун түөрүллэн охто сыталлар. Ону көрө-көрө ытыыбын, Артем. Сэгэрим оҕото барыта көрүөххэ ынырык саныахха ыарахан. Мария Артему имнэнэр. Биһиги тиэтэйиэх эрэ. Коля, дьоммор этээриҥ, 30 сымыыты ыыттым, Мария, хайаан даҕаны этиэҕим, чэ, этэҥҥэ буолуҥ, Артем, этэҥҥэ буолуҥ, тулуурдаах буолуҥ, Коля, кэлэргитин күүтүөхпүт, Мария, сотору кэлиэхпит, биһиги командирбыт Полина директор аҕалтыа. Полина директор аҕалтыа, Артем, сотору. Тулуурдаах буолуҥ, биһиги кэлиэхпит. Артем уонна Мария бараллар, кинилэри Коля өргө диэри батыһа көрөн хаалар. Коля тохтоон баран, Полина директор аҕалтыа, кэлиэхпит сотору. Хаһан? Коля турбахтыыр, хаана уларыйар, ытамньыйар, аргыый аҕай хааман бараары гынар Морозов кэлэр. Морозов «Коля?» Коля соһуйар. «Кимҥиний?» Морозов «Коля, куттаныма мин». Коля «Аа, дядя Леша, дорообо!» Морозов «Дорообо! Эн бу хайдах манна түүн э, мэнээктээтиҥ?» Коля «Дьоммун атаардым, эһиэхэ ас таһаардылар Морозов. Аа, эһэҥ ааҕы дуо? Коля. Ээх, кинилэри «Дядя Леша, тоҕо манна кэллиҥ?» Морозов «Күүлэйдии таарыйа?» Коля «Киһи манна күүлэйдээбэт буолан турар. Дядя Леша, тутуохтара эн төнүн, эйигин немецтэр көрдүүллэр. Уулусса аайы биллэрии ыйаан тураллар, биэстии тыһыынчаны көөчүктүүллэр Морозов «Ону билэбин. Чэ, туох буолуой?» Айаҕаланан эрдиннэр Коля. «Мин куттанабын, эйигин немецтэр көрсүөхтэрэ тутан ылыахтара» Морозов «Коля, мин биир сири көрсүө көрүөхпүн уонна билиэхпин наада, оннук сорудахтаахпын. Ол сорудах бу түүн туолуохтаах. Коля, тохтоо кэбис, барыма, немецтэр тура хаама сылдьаллар. Морозов, туох буолуой, куттаныма, туттарыахпыт суоҕа, хоргус киһи сэрииһит буолбат. Коля, суох, дядя Леша ааттаһабын, кинилэргэ барыма, өлөрүөхтэрэ. Морозов, Коля, эн айманыма хата иһит эрэ. Коля, тугу? Морозов, эн миигин кытары барыс сөп дуо? Коля үөрэр ханна? Морозов штабка. Коля кулуупка бааллар, харабыл хохойон турар буолар. Биһиги күнүс аттынан ааһабыт, Морозов. Коля! Коля тугуй? Морозов бэйэрэ билигин эн туора уулуссанан быһа тахсаҥҥын кулуупка диэри баран урут көрөн кэл. Харабыл баарын-суоҕун бил. Коля сөп. Морозов өскөтүн ньиэмэс саллаатын көрдөххүнэ төннөөр. Сөп. Морозов сэрэн, немецтэргэ көстүмэ. Бэйэрэ арай эйигин немецтэр тутан ыллыннар оччо айан туох диэххиний? Коля, мин дуо? Мин этиэм, тугу этиэм булбат. Морозов туох диэн? Коля, дьиэм-уотум суох уулусса уолабын диэҕим. Морозов саннын таптайар. Чэ, кытаат. Коля бардым. Морозов, мин манна буолуом. Коля, сөп, Барар. Морозов соҕотоҕун хаалар, тохтобул эмискэ көрө түһэр. Ким иһэрий? Туора ыстанан саһар. Умнаһыт кэлэр, тохтуур умнаһыт. Дэриэбинэни кыл тыыным булла, бартыһааннар эккирэтиннэр букатын бүтэрэ сыстылар. Билигин тойон капитаҥҥа тиийэ охсон дакылааттыахха наада. Бартыһааннар ханна баалларын, туох сэптээхтэрин итиэннэ кинилэргэ барыы Саамай быһа суолу биллим, дьыала үчүгэй, Морозов саһан быган көрөр. Ити кимий? Биһиги дэриэбинэҕэ көстүбэтэх киһи, эмискэ саһан хаалар. Умнаһыт уонна Коля кэлэллэр, умнаһыт уҥуоҕун көннөрөн букатын атыннык туттар. Коля, эн кимҥиний бу хантан кэллиҥ? Умнаһыт, мин партизаммын, манна партизаннарга кэллим. Коля, партизаннарга да, биһиги дьоммутугар да? Умнаһыт, ээх, эһиги дьоҥҥутугар эн аатыҥ кимий? Коля, Коля диэн умнаһыт Коля, хайа дьоҥҥуттан, партизаннартан манна сорохторо эмэтэ чугас бааллар буолаарай? Дьоҥҥуттан? Мин чугастааҕы дэриэбинэ партизаннарыттан сибээстэһэ кэллим. Бэрт тиэтэллээх наадалаахпын, Коля. Ээ, дьэ, үчүгэй, оччо үчүгэй, манна бартыһаан киирэ сылдьар, мин эйигин киниэхэ сирдиим. Умнаһыт, манна? Бартыһаан киирэ сылдьар, ол хайаларай? Ити бириэмэҕэ Морозов саһан кэлэн көрөр, иһиллиир Коля «Ээх, партизан Алексей Морозов» умнаат «Аа, Алексей Морозов, чэ-чэ, киниэхэ барыах» кистээн маузерин ылар, оҥостунар ону Морозов көрөр Коля «Манан, манан!» Коля бастаан Умнаһыт кини кэнниттэн батыһан баран истэҕинэ Морозов кэнниттэн саһан ситэн кэлэр кынчаалын таһаарар Морозов дорообо умнаһыт сүрдээхтик соһуйан оо бу тугуй эргиллэ түһэр Морозов киниэхэ ыттарыа бокуой биэрбэккэ кынчаалынан анньар умнаһыт өлөн түһэр Морозов белогвардеец шкура шпион кини маузерин уонна икки гранататын ылан уктар Коля соһуйан тугу да быһаарбаттыы кини кимий Морозов ити үөн иэһин ылла, барыах бараллар. Сотору буолаат иһигириилэр иһиллэллэр, саа тыаһыыр Морозов уонна Коля төттөрү сырсан кэлэллэр. Морозов ытыалаһар Морозов Коляҕа «Төгүрүйдүлэр, Коля түргэнник бара оҕус, куот!» Коля эмискэ бара охсон хаалар, саҥа «Бэрин, нуучча, бэрин!» Биир немец саллаата көстөк түспүтүн Морозов түҥнэри ытан түһэрэр. Морозов «Чээ, кэлэ баҕалааҥ!» саҥа «Бэрин, бэрин!» Ытыалаһыы эмиэ немец саллаата чугаһаан кэлбитин Морозов түҥнэри ытар. Морозов «Чэ, кэлэ баҕалаан, биир буулдьа хаалла, ол эрээри аны биири өлөрөн, өлөрөн баран өлүөм». Саа тыаһа хойдор тула өттүттэн ыһыы-хаһыы буолар Морозов гранатанан быраҕар, саалар тыастара тыастарын уонна саҥаны-иҥэни баһыйар улахан тыас дэлби ыстанар. Быыс. Сэттис хартыыната Киэһээҥҥи хараҥа урукку штаб дьиэ верандата офицер уонна хас да саллааттар олбуор тэлгэһэтигэр мунньустан тураллар. Тутуллубут Алексей Морозов тэлгэһэҕэ аҥар уһугар иин хаһа турара көстөр. Хаспыт иинэ дириҥээбит, Морозов тимир лаппааҕынан буору аргыый аҕай баһан быраҕар, хаһан иһэр. Саҥа-иҥэ суох уһун кэтэһии. Офицер «Нуучча, хаһан ис, нуучча, бүппэхтээ, бартыһааннар ханна баалларын этиэххин баҕарбаккын, билиэҥ. Ону ити ииҥҥэ кимнээх партиялаахтарын этэртэн аккаастанаҕын, тугу даҕаны кэпсээбэккин, дьэ ити ииҥҥэ кэпсиэҥ. Морозов саҥата суох кини диэки кытаанахтык көрөн кэбиһэр уонна эмиэ инни иинин хаспытынан барар. Тохтобул Вильгельм саллаат өҥөйөн көрөн баран тойон офицер иин дириҥээбит офицер Морозовка тиийэр Көр итини, иини ыйар. Итиннэ сирэйгинэн умса тыыннаахтык көмүллүөҥ, тохтобул. Ол эрээри эйиэхэ биир мүнүүтэни биэрэбин. Бартыһааннар ханна баалларын эт, оччоҕо тыыннаах хаалларыахпыт. Истэҕин дуо? Тыыннаах хаалларыахпыт. Кимнээх партиялаахтарын эт, оччоҕо тыыннаах хаалларыахпыт Морозов. Түксү! Эйиэхэ биир да тылы этиэм суоҕа, андаҕайабын, өлөрүм. Офицер. Аа, еще даҕаны этэр санааҥ суох, саллаатарга ылыҥ, сыгынньахтааҥ. Саллааттар Морозовтан тас таҥан устан ылаллар уонна иин айаҕар илдьэн туруораллар. Морозов өһүөннээхтик ньиэмэстэри утары көрөн турар. Вильгельм саллаат. Тойон офицер. Бэлэм. Офицер киэбирэ-киэбирэ эмиэ Морозовка ыган кэлэр офицер. Хайа дьэ этэр буолтуҥ буолаары өссө биир мүнүүтэни биэрэбин. Санаа булунарга. Бартыһааннар ханна баалларый? Ыйан кулу. Морозов сүрэҕин ыйар. Манна мин сүрэхпэр. Ийэ дойдум ыҥырыыта баар. Өлөрө алдьата кэлбит бары ньиэмэстэри биир да турбакка суох оҥоруохха диэн. Ийэ дойду ыҥырыытын хас биирдии нуучча бэйэтин сүрэҕэр ытык андаҕар быһыытынан илдьэ сылдьар. Ону мин сүрэхпиттэн ылыаҥ суоҕа. Сидьиҥнэри, сиэхситтэри эһигини имири эһиэхпитигэр диэри илиибититтэн сэрии сэбин араарыахпыт суоҕа. Офицер Ыы, нуучча, Морозов, да мин нууччабын, эһиги өбүгэлэргит нуучча хаанын испиттэрэ инньэ диигиэт? Нуучча хаанын иһээри сыҥааххыт ууту сүүрдэ дуо? Биһиги эһиэхэ үчүгэйдик иһэрдиэхпит. Офицер саллааттарга бэлэмнэниҥ, истэҕит дуо бэлэмнэниҥ? Саллааттар истэбит, чиэс биэрэллэр уонна бары сааларын илиилэригэр ыланнар ытарга бэлэмнэнэллэр. Морозовы кыҥыыллар, Морозов чыпчылыйбакка кытаанахтык көрөн турар офицер. Саллааттар германскай раса үрдүк миссията маннык истиҥ мин командамын. Фейер! Саалар тыаһа тыаһыы түһэллэр Морозов охтубат, хамсаабакка турар. Кинини үрдүнэн салгыҥҥа ыппыттар. Офицер саллааттарын сымыйанан кырдьык-хордьук мөхпүтэ буолар. Бу диэн тугуй? Саллааттар эһиги тоҕо сыыһа туттааҕыт? Нууччаны партыһааны өлөрөртөн илиигит салҕалаата дуо? Германскай раса үрдүк миссията. Морозова үһүөннээхтик кэтэһэн көрө-көрө Маузерын кобураттан аргыый аҕай таһааран кыҥыыр уонна эмиэ соруйан сиирэ-халты ытыалыыр Морозов хамсаабакка турар хараҕын да чыпчылыйбат ордук эр хаанын ылынар нуучча ымыттыбат даҕаны суолас Морозов мин нууччабын эн билигин эрэ биллиҥ дуо нууччабын мин нуучча норуота уол, норуотун уолабын эһиги киһи аймах сидьиҥнэрэ биһигини нууччалары кыайыахпыт кулут оҥостуохпут дии саныыгыт дуо суох хаһан даҕаны нуучча норуотун кыайыаххыт кулут оҥостуоххут суоҕа Хайа туох буолан тохтоон турдуҥ сидьиҥ? Миигинэн нууччаны бүтэриэх буолтуҥ буолбат дуо? Мин саҕаны өлөрбүтүҥ буолуо, мин саҕаны сиэбитиҥ буолуо. Өлөр, чэ өлөр! Офицер кыыһырар, абаланар. Бэйи, эйигин өлөрүөхпүт өссө эрдэ. Хайаан даҕаны биир тылы этитэн баран өлөрүөхпүт. Хайаан даҕаны биир тылы саҥардан баран дьакыйыахпыт. Маузерынан охсор Морозов тобуктуу түһэр саллааттарга «Илдьиҥ камераҕа!» Саллааттар кырбыы-кырбыы Морозовы соһон илдьэ бараллар, офицер эмиэ барар, ыкса түүн буолар штаб дьиэ таһыгар. Вильгельм саллаат соҕотоҕун харабыллыы турар киниэхэ имик-самык сырдык тыгар. Вильгельм саллаат көрбөхтөөн иһиллээмэхтээн баран хоонньуттан сурук ылар. Ойох ылыах буола сылдьыбыт кыыһым Эльвира сурук ыыппыт ааҕар. Манна биһиэхэ хомуйуу быыстала суох бара турар. Фроҥҥа кими баҕарар ыыталлар, ыарыһахтары, инвалидтары кытта ыыталлар. Эн билэриҥ курдук август Штингельберг уонна Вархарфлек диэн улахан сэлликтээхтэрин үрдүнэн бардылар. Били биһиги ыалбыт Пауль Диргар диэн тыла суох киһи баар дии. Кини сарсын сарсыарда трудовой фроҥҥа барарга ыҥырыы тутта. Сотору бириэмэнэн биһиги дэриэбинэҕэ эдэр дьон эр киһи суох буолуоҕа. Мин эйигин ахтабын, күүтэбин, хаһан кэлэҕин тохтуур үөһэ тыынар. Мин сүрэхпин аба-сата ыга тутаар, мин эмиэ да нууччалары кыайа охсуохпун баҕарабын, эмиэ да сэриилэһиэхпин баҕарбаппын. Өскөтүн сэрии кыратык даҕаны уһаатаҕына биһиги нууччалар булдьаларыттан бары өлүөхпүт тохтуур. Биһиги эбии күүһү ыллыбыт, ол гынан баран кинилэр сэриилэһэр дьоҕурдара суох, бөөхүллэлэр, биир өлөр ыарыһах, иккис доҕолоҥ, үһүс аҥар харахтаах тохтуур. Өлүү, оо өлүү, сэрии бүтүө диэбиттэрэ да бүтүө суох, албыннаабыттар, сэрииттэн быыһаныы суох, Суос-соҕотох суола аҥардас өлөн эрэ куотуу буолла. Тохтуур, саҥата суох иһиллээн олорбохтуур тарбанар. Суумматаҕым, ис таҥаспын уларыппатаҕым букатын ыраатта. Бэттэх хараҥатыйар, Морозов сытар хаайыыта бүтэйдии көстөр. Морозов умса быраҕылла сытар, хамсаан кэлэр, эргиллэн төбөтүн өндөтөр, уот кинини сирэйин сырдатар. Морозов «Ньиэмэстэр илиилэригэр эмиэ түбэстим, аны мүччүрүйүөм дуо? Бу тимир ытарча хараҥа хаайыы иһиттэн иккистээн куотуом дуо? Күүспүн быстылар, сэниэм баранна, ыарыыланар». Туох баар күүһүн күүрдэн икки илиитинэн сиртэн тайанан нэһиилэ сөһүргэстиир уонна бэрт эрэйинэн атаҕар уйуттан турар, хааман байааттаҥнаан иһэн эмиэ охтон түһэр. Төбөтүттэн өссө да хаан кэлэр, уҥа илиим кыайан хамсаабат буолла. Тохтуур, ынчыктыыр суох, өлүөхпүн баҕарбаппын, тохтобул. Утаттахпын да уу испит киһини тохтобул. Ньэҥнийбиттэрэ туохпун ыллахтара буолла, бүрүүкэтин сиэбин хастан көрөр уонна эмискэччи олус үөрэ түһэр. Ньэҥниэрин ньэҥнийдилэр да хата, партийнай билиэппин булбатахтар, дьоллоох эбиппин. Мин сүрэҕим, мин күүһүм манна баар, билиэтин өрө уунар. Оннооҕор утаппытым ааһарга дылы буолла, көхсүм кэҥээтэ өйөнөн турар. Нуучча сирэ хаһан да кимиэхэ да кыайтарбатаҕа уонна кыайтарыа да суоҕа тохтобул. Биһиги кэннибитигэр нуучча норуота ааспыт улуу суола, иннибитигэр кэхтибэт кэрэ кэскилбит чаҕылыйатыгар нуучча улуу суола да улуу суол. Нуучча норуота бэйэтин сирин өстөөххө хаһан да биэрбэтэҕэ, кини дьол миэхэ кэлбэтэҕинэ оҕолорбор тиксиэҕэ диэн кыргыһара, көһөппүтэ, кэлбитэ. Кэлбитэ күн дэҥин, кэлбитэ улуу октябрь, улуу суол, кэрэ суол, ону ким даҕаны кирдээх атаҕынан саппаҕырдыа суоҕа, тохтобул. Биһиги баайбыт-дуолбут муҥура биллибэт хонуулар, суунас тыалар, сир аннын барҕа баайа кэтит иэннээх өрүстэр, киэҥ муоралар, сүҥкэннээх обуоттар, фабрикалар, куоластаммыт бурдугунан долгуйар бааһыналар, үрүҥ күн анныгар үрдүк мырааннар быардарыгар мэччийэр, ахсаана биллибэт үөр сүөһүлэр буолаллар. Биһиги оҥорор уйгу быйаҥмыт кэтит кэскилбит дьоллоох олоҕу айар баҕабыт ити барыта бүүс-бүтүннүү саас үйэ тухары биһиэнэ. Бу барыта биһиги көҥүлү, кырдьыгы, сырдыгы таптыыр, айар үрдүк талааннаах улуу норуоппут киэнэ. Ол иһин охсуһа, охсуһа, кыайан саҥарбат буолуор дылы ыгыллар саҥара сатыыр тохтобул истэҕин доо дьонум норуотум мин советскай партизан саҥарабын мин бэринэ иликпин бэриниэм суоҕа истэҕит дуо мин андаҕайабын хайдах да сордоотуннар эһигини түһэн биэриэм суоҕа эрэниҥ Хараҥарар Морозов хаайыыта көстүбэт буолар. Бэтэрээҥҥэ уот сырдыыр, Вильгельм саллаат утуктуу олорор, мунна тыыр, сотору-сотору төбөтүн кыайбакка тоҥхос гынар. Саатын төлө ыһыктар, саа сүрдээх тыастаахтык сиргэ түһэр, онтон соһуйан уһуктар. Вильгельм саллаат «Һуу, бэркэ да нухарыйан ыллым, үчүгэй да түүлү түһээтим, арай мин сэрииттэн уурайан төрөөбүт дойдубар Данциг таһыгар баар дэриэбинэбэр тиийбиппин, таптыыр кыыспынаан Эльвиралыын, ийэм эмээхсиҥҥэ кэлэн эбиэттии олорор эбиппин. Ийэм эмээхсин үөрүүтүттэн ытыы-ытыы миигин кууһан куһунан, хааһынан, кууруссанан, сымыытынан, сүөгэйинэн аһат да аһат. Оттон Эльвира миигин уураа да уура, оо, үчүгэйин, кэрэтин үөрдүм да этэ, онтукам баара хатана түүл эбит. Аччыктаабыппын, аһыахпын-сиэхпин баҕарбыппын. Ганс саллаат кэлэр Ганс «Дорообо, Вильгельм! Билимээри гынаҕын дуу?» Вильгельм салла «Дорообо, үөрүүлээх көрсүһүү, биллим, ама умнуом дуо, бииргэ ыҥырыллыбыппыт буолбаат, хайа бу хантан кэллиҥ?» Ганс «Фронтан иһэбин, контузия ыллым, сынньана түс диэтилэр». Вильгельм саллаат «Хайа онно нуучча фронугар дьыала хайдаҕый? Дьэ кэпсии түс, урукку доҕоччугум». Ганс тохтуу түһэр уонна киэбирбиттии Сэриилэһэбит, нууччалар үлтү хааман иһэбит, биһиги дивизиябыт Вильгельм саллаат быһа түһэн, «Да, эһиги дивизияҕыт сураҕа туох да орпокко барыта үлтүрүтүллүбүт» диэх курдук сир аннынан иһиллэр этэ. Оннук дуо, Ганс? Сымыйа, тохтобул. Онтон куолаһын уларта. Кырдьык, биһи дивизия бүтүннүү урусхалланна, ким да орпото. Ол эрээри кылаабынай командование прикаһыгар биһиги дивизиябыт үлтүйэ илик, хата килбиэннээх кыайыылары ситиһэ турар. Мин саллаат главнай командование куолаһынан саҥарыахтаахпын. Вильгельм саллаат «Эх, эн, Ганс, букатын акаарыгын». Ганс «Ол мин хайдах акаарыбын? Эн миигин үрдүк араастай представителин акаарынан үөҕэҕин дуо?» Вильгельм саллаат «Ким ол эйиэхэ эппитэ эн үрдүк араасаҕын диэн?» Ганс Геббельс, доктор Геббельс, министр Геббельс. Геббельс хаста эмэ эппитэ, мин саллаат, тойон министр эппитин итэҕэйэбин, кини куолаһынан саҥарыахтаахпын, байыаннай устаап оннук этэр, Вильгельм саллаат. Ганс, ол да буоллар эн бэйэҕин көҥдөй акаарым дии саныыгын дуо? Ганс, суох, тоҕо санаам Тоҕо саныам буоллаҕай, мин саллаат буоллаҕым дии, өскөтүн биһиги акаары эбит буоллахпытына фюрер. Вильгельм саллаат фюрер да. Оттон бу биһигини фюрер маннаҕалтаата. Өлөр өлүүгэ күнүн аайы умсара анньан иһэр. Фюрер биһиги уһун уҥуохпут хайдах урусхалланарын туһунан санаабат. Ганс. Германскай информационнай бөрүө тиһэх биллэриитигэр Россияҕа немец армията ханнык да сүтүгэ суох. Мин саллаат итини итэҕэйиэхтээхпин. Мин саллаат германскай информационнай бюро куолаһынан саҥарыахтаахпын. Вильгельм саллаат. Эн ити сымыйа лахсыыры Геббельс күүгээнин итэҕэйэҕин дуу? Ганс. Хайдах эн ити курдук саҥараҕын? Хата мин эйигин Вильгельм солдат ситэ типпэккэ начальствоҕа этиэҥ дуо? Тохтоо, фриц, ити мин эрэ тылым буолуо суоҕа, өссө элбэх истиэҕиҥ, уордайыма. Хата бэйи, кэпсээ эрэ, Туула куорат таһыгар туох буолан эрэрий? Ганс. Онно биһиэннэрэ нууччалар төттөрү сыҕарыйан эрэллэр. Ол эрээри кыайтарыгаһа суох немец армията. Вильгельм саллаат ситэ эптиппэккэ «Тохтоо, тохтоо, фриц, истэ-истэ иһим тымныйар. Ити эн хантан ылбыт тылгыный кыайтарыгаһа суох диэн?» Ганс «Фюрер тылыттан мин саллаат фюрер куолаһынан саҥарыахтаахпын». Вильгельм саллаат «Оттон сэрии тоҕо бүтэ илигий? Биһиги немец армията тоҕо бытааннык Сыҕарайыбытый, Германияттан дьону армияҕа тоҕо ыҥыра туралларый, кыайтарыгаһа суох армия, нуучча армиятыгар тоҕо үлтү сыстарар? Ону икки хараххынан көрбөтүҥ дуо? Ганс, суох, мин саллаат көрөр быраабым суох, биһиги оннубутугар фюрер бэйэтэ көрөр, Вильгельм саллаат. Эрэн, итэҕэй, нууччалар биһигини тос мааспытын биэрэн эрэллэр, өссө кытаанахтык, долгутуулаахтык охсуохтара. Фриц, мин тылбын итэҕэй. Ганс, Суох, мин саллаат итинник тылы итэҕэйэр быраабым суох. Мин оннубар фюрер итэҕэйиэм. Вильгельм саллаат Ганс саннын таптайар. Оо, киһи да бөҕөҕүн, биири үрүт үөһэ үлтү батайан түһэҥҥин. Ыл, эт эрэ, Фриц кырдьыккын, эн тыыннаах буолуоххун баҕараҕын дуо? Ганс, мин саллаат олорор быраабым суох. Мин оннубар фюрер олорор. Вильгельм саллаат. Германияҕа эн таптыыр кыыһыҥ баар буолбат дуо? Уонна эн хайдах олоруоххун баҕарбаккыный? Ганс, мин саллаат таптыыр кыыстаах буолуохпар быраабым суох. Мин оннубар онно фюрер бэйэтэ. Иккиэн айахтарын ата-ата күлсэллэр. Саллааттар Морозовы умса-төннө анньан аҕалаллар штаб дьиэ сырдаан кэлэр, капитан дьиэттэн тахсар, хараҕа кытарбыт, дьааһыйбахтаан ылар Морозовы капитаҥҥа аҕалаллар. Кини илиитэ кэдирги кэлгиллибит таҥаһа барыта тырыта тыытыллыбыт сирэйэ баарталаабыт саллааттар веранда айаҕар тураллар Морозов нэһиилэ сүһүөҕэр ойуттар охто сыһыталыыр ол аайы ньиэмэс саллаата охсуталаан иһэр капитан эн өссө даҕаны биһиги илиибититтэн төлөрүйэм дии саныыгын дуо аны эн большевиктарга наадата суоххун эн табаарыстарын эйигин умнубуттар Морозов мин табаарыстарым кими даҕаны умна иликтэр ордук эһигини капитан эн тыыныҥ мин илиим иһигэр баарыттан мин санаам олус үөрэр Эн сүрэҕиҥ тэбиитин мин тарбаҕым суос-соҕотох биир хамсааһынынан тохтотуом. Морозов күүһүн хомунан баран билэбин, мин партизаммын, мин талабырдьыт ньиэмэстэри утары охсуспутум. Капитан, протоколу толоробун, эппиэттээн ис, остуолга тиийэн олорор кумааҕылары ылар. Морозов, ыйытарыҥ, тырыта тыытарыҥ өссө даҕаны бүтэ илик дуо? Капитан, суолу эн ман миналаабытыҥ дуо? Морозов, мин Капитан, ол миналаабыт суолгунан лейтенаны сирдээн эн өлөрбүтүҥ. Морозов, мин. Капитан, хаайыллан баран күрээн иһэн ньиэмэс саллаатын өлөрөн баран куоппутуҥ дуо? Морозов, да, куоппутум. Капитан, германскай былаас үрдүк дьаһалын толоро сылдьар ньиэмэһи атырдьаҕынан анньан өлөрбүтүҥ дуо? Морозов, да, өлөрбүтүм. Капитан, дьиэҕэр икки ньиэмэс саллаатын өлөрбүтүҥ дуо? Морозов, да, өлөрбүтүм. Капитан, тимир суолга тоһуйан немецкэй эшелону үлтү тэптэрбитиҥ дуо? Морозов, да, тэптэрбитим. Капитан, уонна этэн иһэн тохтоон хаалар. Уонна Морозов, шпиону да? Да, мин. Капитан тохтуур Морозов сирэйин-хараҕын кэтэһэр уу иһэр. Тутуллан ньэҥньиллиигэр туох көстүбүтүн өйдүүр инигин, күлэр уонна остуолга кутулла сытар чөмөх хаартыскалары ыйар. Маны, маны күлэр. Эн разведчигынан наадалаах сибидиэнньэни буларга үлэлиириҥ. Атыннык эттэххэ, большевиктар шпионнар этиҥ. Көр, бу матырыйааллар хаһыакка бэлэмнэнэ сыталлар, күлэр. Мэлдьэһэ да барыма. Морозов тугу? Капитан куолаһын уларытар. Биһиэхэ партизаннар ханна баалларын эт, тохтуур. Көр бу байыаннай полевой суут протокола баар. Манна эбэтэр быыһыырга, эбэтэр ытарга диэн мин эрэ суруйарым хаалан турар. Өйдүө, быыһыырга эбэтэр ытарга. Этиэҥ, тыыҥҥын толунуоҥ. Тохтуур Морозову саҥата суох кэтэһэн көрөр. Морозов эмискэ күлэн кэлэр. Сүрдээҕин да өйдөөбүккүн. Аны психическая атака буолла дуу? Капитан хаһыытыыр. Тохтоо! Морозов истибэт капитан сирэйигэр ыга кэлэн өссө күүскэ. Өссө уоскуйан тугу эмэни эмиэ толкуйдаан көрүөҥ дуу, капитан, тойон капитан? Капитан русский варвар инньэ диэбитинэн Морозову түҥнэри охсон түһэрэр. Быыс. Ахсыс хартыына. Болуоссат остуолбаҕа киһини ыйыыр туһахтар баайыллан тураллар, остуолба анныгар үрдүк муоста, бастаан сыанаҕа ким да суох, сыана кэтэҕэр дьахталлар уонна оҕолор ыһыылара-хаһыылара, ньиэмэстэр дьону үүрэр саҥалара тыас-уус иһиллэр, ньиэмэстэр саҥалара «Баран иһин, хааман иһин, болуоссакка түргэнник, приклад тыа айаллыыр саҥалар иһиллэллэр. Түргэнник баран иһиҥ, хаампахтааҥ!» Офицер уонна саллааттар дьахталлары уонна оҕолору үүрэн аҕалаллар, кинилэр быыстарыгар уларытан таҥ уларыттан таҥныбыт, дьүһүннэрин кубулутун оҥостубут оҥостуммут бартыһааннар кэлэллэр. Үүрэн аҕалбыт дьоннорун киһини ыйыыр мас диэки утары хайыһыннаран туруораллар. Дьахталлар уонна оҕолор биир сиргэ түптээн турбаттар, туой хамсыы төттөрү-таары хаамса сылдьаллар, мүччү ойон куотаары гыналлар. Ньиэмэс саллааттара кинилэри күөйэ күрүөлүү тураллар. Саллааттар «Ханна бардыгыт туруҥ, тэпсэҥнээмэҥ, ханна-ханна, тохто, тохтооҥ!» Дьахталлары оҕолору прикладынан анньыалыыллар. Офицер капитан иһэрин көрөн саллааттары командалыыр «Ein, zwei, drei! Ein, zwei, drei!» Капитан кэлэр, саллааттар чиэс биэрэллэр. Капитан дьоҥҥо «Үрдүк арааса былааһын аатынан иһитиннэрэр чиэстээхпин. Эһиги большевиктар шпионнарын бартыһааны сууттааһыҥҥа сылдьан бартыһааны ыар буруйун иһин хайдах өлөрөрү көрүөхтээххит. Сэрэниҥ, сөбүлээбэт быһыыны көрдөрүмэҥ». Мустубут дьон эмискэ нөҥүө уулусса диэки көрө түһэллэр. Дьон саҥата илдьэ иһэллэр. Алексей Морозовы офицер кэпсэтимэҥ, хамсаамаҥ. Дьон истибэттэр, хамсыы саҥарса тураллар. Дьон саҥата оо, сиэбиттэр, кырбаабыттар. Офицер саҥарымаҥ, айдаарымаҥ. Вильгельм солдат Морозову конвойдаан илдьэ кэлэр. Морозов таҥаһа-саба барыта хаан буолбут, тырыта тыытыллыбыт, сирэйэ бааһырбыт, күн уотуттан хараҕа саатан симириктээн көрөр. Дьон аймалҕанын истэр, аймалҕанын истэр, күн уотуттан хараҕа саатан симириктээн көрөр. Кинилэр диэки көрөр, күүһүн мунньунан көнөтүк туттан хаамар Вильгельм саллаат киһини ыйыыр остуолбаттыгар аҕалан Морозов муоста үрдүгэр аргыый тахсар. Морозов дьоҥҥо «Фашистар соҕотох миигин өлөрбүттэринэн биһиги норуоппутун кыайыахтара суоҕа. Дьоннорум, бырааттарым, балыстарым, быраһаайдарыҥ, фашистары кытары кыргыһыҥ». Вильгельм саллаат «Саҥарба! Мустубут дьахталлар уонна оҕолор долгуйа суугунаһа түһэллэр. Морозов күн диэки көрөр Вильгельм саллаат Морозову ыйыыр туһах быа анныгар аҕалан туруорар, аллараа болуоссат кытыытыгар киниэхэ утары пулемету аҕалан туруораллар, ол кэннигэр бэлэмнэммит саллаат оҥостон турар. Саҥа-иҥэ суох им-дьим буолар. Капитан, германскай үрдүк араас аатынан мин приказпын истиҥ. Большевиктар шпионнара атаман партизан Морозов Алексей Артемьевы ыйыырга саллаар былаатынан далбаатыыр «Ыйаа, түргэнник!» Вильгельм саллаат бэлэмнэммитинэн барар дьон быыһыттан биир дьахтар саҥата хаһыытыы түһэр. Мустубут дьон үмүөрүһэ аймалаһа түһэллэр, анньыалаһан бараллар, саллаатта тута сатыыллар да кыайбаттар. Вильгельм саллаат икки кураанах дьааһыгы аҕалан быа анныгар үрдэтэ уурар, онтон салҕанан ыйыыр быатын бэлэмниир. Морозов остуолбаҕа сыста түһэр уонна Хаһыытыыр табаарыстар, босхолонор иһин биир таммах хаан хаалыар диэри охсуһуҥ, туохтан даҕаны тулхадыйбат бөҕө тулуурдаах кыайыыга толору эрэллээх буолуҥ. Капитан, саллаат, эн кинини хаһааҥҥа диэри араатардата тураары гынаҕын түргэнник Вильгельм саллаат ыксалынан истэбин гер капитан Офицер эмиэ ыксыыр. Саллаат, түргэнник туттуммахтаа! Вильгельм саллаат наһаа тиэтэйэн, истэбин гер Морозовы дьааһык үрдүгэр таһаарар, онтон моонньугар быаны кэтэрдээри гынар Артем. Тойон капитан, мин кырдьаҕас нуучча оҕонньоро манна бүттүүн көрүүгэ ыҥырбыккыт быһыытынан тыл этитэ түһэргитигэр көрдөһөбүн. Капитан үөрэр. Баһаалыста үөрүүнү кытары Оҕонньоор, үчүгэй тылла эт, эн саллаат кыратык тохтуу оҥосто түс, бу оҕонньор бастаан тыл эттин, дьэ, кырдьаҕас итиннэ тахсан эт. Муоста диэки ыйар. Артем сөп-сөп киһини ыйыыр мас муостатыгар тахсар, мустубут дьоннор дьиибэргээбиттии көрөллөр. Эһиги Гитлер сыаптаах ыттара истиҥ мин тылбын, мин кырыыспын. Эһиги бу оҥорбуккут барыта иэстэниэ, кэм кэлиэ. Эһиги куотуоххут суоҕа, бу курдук бэйэҕит ытыллыаххыт, бэйэҕит ыйаныаххыт. Капитан ыксыыр хаһыытыыр. Ершисен! Норуот быыһыгар саһан киирэн турар партааннар эмискэ ньиэмэстэр үрдүлэригэр түһэллэр, сыана хараҥарар мучумаан буолар, саалар тыаһыыллар, бартыһааннар ураа хаһыылар иһиллэр, саа тыаһа хойдор, тыас-уус улаатар, сыанаҕа туох буолара көстүбэт, онтон улам сырдаан барар, болуоссат көстөр, болуоссат иһигэр киһи суох. Артем оҕонньор өлө сытара уонна элбэх өлбүт ньиэмэстэр көстөллөр. Дапсыырап кэлэр болуоссат уһугар ньиэмэс биэс автоматчиктара кэлэллэр. Кинилэри утары Дапсыырап соҕотоҕун ытыалаһан субуруччу биэс ытыынан бэһиэннэрин өлөрөр. Ол кэнниттэн үс ньиэмэс саллаата кинини төгүрүйэн ыстыыгынан киирэллэр, Дапсыырап үһүөннэрин утуу-субуу анньыынан өлөртүүр. Утуу-субуу анньыынан өлөртүүр. Дапсыырап аһаа, хоолдьуккун тэлгэнэр, хоолдьуккутун тэлгэнэр күннээх эбиккит талаанньыттар. Саа тыаһа намтыыр ураа хаһыылар иһиллэллэр. Морозов тутуллубут немец капитаныгар «Тойон капитан, советскай партыһааннар биһиги буолабыт. Уордаахтык бу советскай сиргэ оҥорбут ыартан ыар буруйгут иһин эһиги, немецкэй ороспуонньуктар эккитинэн хааҥҥытынан төлүөххүт, өһүөнү көрүөҥ, сидьиҥ үөҥ. Биһиги эһигини сыаптаах ыттары, фашистары барыгытын ыйыахпыт. Көр, ити оҥорбут быаҕар барыгытын ыйыахпыт норуот саҥата уордаахтык ытарга, ыйыырга Мария уонна Нина Зимницкэйи тимир атырдьаҕынан конвойдаан аҕалаллар Мария умуһахха киирэн саспытын ороон таһардыбыт Нина буруйа суохпун диэн көрдөһөн муҥ бөҕө Морозов аа ыстаарыста Сырыыҥ табыллыбатах, Мария. Аны биһиги сирбитин кирдээх атаххынан быртахтыыр үһүгүөн, буор сирэй саҥалар. Кини холхуоһуспута, былыргы сирин-дойдутун иэстиирэ, нолуок түһэртиир этэ. Командир, тутуллубуттары барыларын илдьиҥ. Хас да бартыһаанна тутуллубуттары барыларын илдьэ бараллар. Мария Морозовы баран кууһар ууруур. Бу биһиги кэллибит. Дапсыырап ол кэнниттэн Вершинин тиийэн Морозовы кууһаллар уурууллар. Дапсыырап, эн босхолоннуҥ, эйиэхэ хорсун партизаҥҥа айхал. Норуот хойдон мунньустан кэлэр Морозов уонна командир Артему көтөҕөн аҕалаллар. Бартыһааннар уонна норуот улаханнык долгуйа, курутуйа түһэллэр. Бары бэргэһэлэрин усталлар, Мария кэлэн Артем оҕонньору кууһа түһэр ытыыр. Командир Саамай ытыктыыр, кэриэстиир кырдьаҕаспыт биһигини кытары бииргэ саа тутуһан сэриилэспит диэт, Артем биһи кэккэбититтэн туораата. Кини бэйэтин тыынын аҕа дойду аалтаарыгар уурда, кини биһиэхэ холобура суох улахан кэриэһи хаалларда. Кини кэриэһэ биһиги сүрэхпитигэр тыыннаах. Табаарыстар, Төһө да Артем оҕонньор иннигэр сүрэхпит-быарбыт ыалдьыбытын иһин кини тыыммат буолбут өлүгүн үрдүгэр харахпыт уутун тоҕумуоҕун, биһиги туох иннигэр кыргыһарбытын билэбит, фашистары утары охсуһууга киириҥ уонна өйдөөҥ, кыайыы эбэтэр өлүү, Артем өллө, ол эрээри кыайда. Биһиги кырдьаҕас аҕабыт хаан өстөөҕү кыайар иннигэр тулууру уонна өлөрү кэрэйбэт буолары биһиэхэ кэриэс хаалларда. Биһиги ити ытык кэриэһи тиһэҕэр тиийэ толоруохпут. Биһиги кыайыыбыт күнүн уота охсуһуу хонуутугар охтубут советскай буойуннар өлүктэрин үйэттэн үйэ тухары сырдатыа. Өлөрбүтү өлөрө туруохпут, өһү-сааһы ситиһиэхпит диэн андаҕайабыт. Советскай дьоннору ыйаталаабыт быатыгар сиэхсит Гитлери бэйэтин уонна талаанньыт фашистары барыларын ыйыахпыт диэн советскай сиргэ биһигини өлөрө-алдьата кэлбит биир да ньиэмэһи тыыннаах хаалларыахпыт суоҕа диэн андаҕайабыт. Бартыһааннар бары күргүөмүнэн андаҕайабыт. Командир, табаарыстар, иннин диэки саҥа кыайыыларга Ийэ дойду иһин, бартыһааннар Ийэ дойду иһин, ньиргиэрдээх ураа хаһыы дуорайар быыс. Ахсынньы 1941 сыл Дьокуускай куорат. Умнаһыт кэлэр тохтуур. Умнаһыт дэриэбинэни кыл тыынын булла. Бартыһааннар эккирэтэннэр букатын бүтэрэ сыстылар. Билигин тойон капитаҥҥа тиийэ охсон дакылааттыахха наада. Бартыһааннар ханна баалларын туох сэптээхтэрин итиэннэ кинилэргэ барыы саамай быһа суолу биллим. Дьыала үчүгэй. Морозов саһан быган көрөр. Ити кимий? Биһиги дэриэбинэҕэ көстүбэтэх киһи эмискэ саһан хаалар. Умнаһыт уонна Коля кэлэллэр, умнаһыт уҥуоҕун көннөрөн букатын атыннык туттар. Эн, Коля, эн кимҥиний? Бу хантан кэллиҥ? Умнаһыт, мин бартыһааммын. Манна бартыһааннарга кэллим. Коля, бартыһааннарга да? Биһиги дьоммутугар дуо? Умнаһыт, ээ, эһи дьоҥҥутугар. Эн аатыҥ кимий? Коля. Коля диэн умнаһыт. Коля, хайа дьоҥҥуттан бартыһааннартан манна сорохторо эмэтэ чугас бааллар буолаарай? Мин чугастааҕы дэриэбинэ бартыһааннарыттан сибээстэһэ кэллим. Бэрт тиэтэллээх наадалаахпын. Коля. Ээ, дьэ үчүгэй, оччо үчүгэй. Манна бартыһаан киирэ сылдьар. Мин эйигин киниэхэ сирдиим. Умнаһыт. Манна? Партизан киирэ сылдьар. Ол хайаларай? Ити бириэмэҕэ Морозов саһан кэлэн көрөр иһиллиир Коля. «Ээ, бартыһаан Алексей Морозов» умнаһат. «Алексей Морозов, чэ, чэ, киниэхэ барыах, кистээн Маузерын ылар, оҥостулар, ону Морозов көрөр. Коля «Манан! Манан!» Коля бастаан умнаһыт кини кэнниттэн батыһан баран истэҕинэ Морозов кэнниттэн саһан ситэн кэлэр, кынчаалын таһаарар. Морозов «Дорообо!» Умнаһыт сүрдээхтик соһуйан «Оо, бу тугуй?» Эргиллэ түһэр Морозов киниэхэ ыттарыа бокуой биэрбэккэ кынчаалынан анньар, умнаһыт өлөн түһэр. Морозов «Белогвардеец, шкура, шпион» Кини маузерын уонна икки гранатаны ылан уктар. Коля соһуйан тугу да быһаарбаттыы «Кини кимий?» Морозов «Ити үөн иэһин ылла. Барыах». Бараллар сотору буолаат иһиириилэр иһиллэллэр. Саа тыаһыыр Морозов уонна Коля төттөрү сырсан кэлэллэр. Морозов ытыалаһар. Морозов Коляҕа «Төгүрүйдүлэр. Коля, түргэнник бара оҕус, куот!» Коля эмискэ бара охсон хаалар. Саҥа Бэрин, нуучча, бэрин! Биир немец саллаата көстө түспүт Морозов түҥнэри ытан түһэрэр. Морозов: «Чээ, кэлэ баҕалааҥ!» Саҥа: «Бэрин, бэрин!» Ытыалаһыы эмиэ немец саллаата чугаһаан кэлбитин Морозов түҥнэри ытар. Морозов: «Чээ, кэлэ саҕалааҥ, биир буулдьа хаалла, ол эрээри аны биири өлөрөн баран өлүөм». Саа тыаһа хойдор тула өттүттэн ыһыы-хаһыы буолар Морозов гранатанан быраҕар саалар тыастарын уонна саҥаны-иҥэни баһыйар улахан тыас дэлби ыстанар. Быыс. Сэттис хартыыната. Киэһээҥҥи хараҥа урукку штаб дьиэ верандата офицер уонна хас да саллааттар олбуор тэлгэһэтигэр мунньустан тураллар. Тутуллубут Алексей Морозов тэлгэһэ аҥар уһугар иин хаһа турара көстөр. Хаспыт иинэ дириҥээбит Морозов тимир лаппаахынан буору аргыый аҕай баһан быраҕар. Хаһан иһэр саҥа-иҥэ суох уһун кэтэһии. Офицер «Нуучча, хаһан ис, нуучча, бүппэхтээ» Бартыһааннар ханна баалларын этиэххин баҕарбаккын, билиэҥ, ону ити ииҥҥэ, кимнээх партиялаахтарын этэргин аккаастанаҕын, тугу даҕаны кэпсээбэккин, дьэ ити ииҥҥэ кэпсиэҥ. Морозов саҥата суох кини диэки кытаанахтык көрөн кэбиһэр уонна эмиэ иинин хаспытынан барар. Тохтобул. Вильгельм саллаат өҥөйөн көрөн баран тойон офицер иин дириҥээбит. Офицер Морозовка тиийэр. Көр итини иин ыйар. Итиннэ сирэйгинэн умса тыыннаахтык көмүллүөҥ. Тохтобул. Ол эрээри эйиэхэ биир мүнүүтэни биэрэбин. Бартыһааннар ханна баалларын эт, оччоҕо тыыннаах хаалларыахпыт. Истэҕин дуо, тыыннаах хаалларыахпыт. Кимнээх партиялаахтарын эт, оччоҕо тыыннаах хааллаттарыахпыт, хаалларыахпыт. Морозов, түксү, эйиэхэ биир да тыл этиэм суоҕа, андаҕайабын. Өлөрүҥ. Офицер, аа, өссө даҕаны этэр санааҥ суох? Саллааттарга ылыҥ сыгынньахтааҥ. Саллааттар Морозовтан тас таҥаһын устан ылаллар уонна иин айаҕар илдьэн туруораллар. Морозов үһүөннээхтик немецтэри утары көрөн турар. Вильгельм саллаат. Тойон офицер, бэлэм. Офицер киэбирэ-киэбирэ эмиэ Морозовка ыган кэлэр. Офицер, хайа дьэ этэр буолтуҥ буолаары өссө биир мүнүүтэни биэрэбин. Санаа булунарга бартыһааннар ханна баалларый? Ыйан кулу. Морозов сүрэҕин ыйар. Манна мин сүрэхпэр. Ийэ дойдум ыҥырыыта баар, өлөрө алдьата кэлбит бары ньиэмэстэри биир да ордорбокко суох оҥоруохха диэн. Ийэ дойду ыҥырыытын хас биирдии нуучча бэйэтин сүрэҕэр ытык андаҕар быһыытынан илдьэ сылдьар. Ону мин сүрэхпиттэн ылыаҥ суоҕа, сидьиҥнэри, сиэхситтэри эһигини имири эһиэхпитигэр диэри илиибититтэн сэрии сэбин араарыахпыт суоҕа, офицер. Ыы, нуучча, Морозов. Да, мин нууччабын, эһиги өбүгэлэргит нуучча хаанын испиттэрэ. Инньэ диигэт, нуучча хаанын иһээри сыҥааххыт уута сүүрдэ дуо? Биһиги эһиэхэ үчүгэйдик иһэрдиэхпит. Офицер саллааттарга бэлэмнэниҥ, истэҕит дуо, бэлэмнэниҥ. Саллааттар истэбит, чиэс биэрэллэр уонна бары сааларын илиилэригэр ыланнар ытарга бэлэмнэнэллэр. Морозовы кыҥыыллар, Морозов чыпчылыйбакка кытаанахтык көрөн турар. Офицер саллааттар германскай раса үрдүк миссията маннык истиҥ мин командабын фейер саалар тыаһыы түһэллэр Морозов охтубат хамсаабакка турар кинини үрдүнэн салгыҥҥа ыппыттара офицер саллааттарын сымыйанан кырдьык-хордьук мөхпүтэ буолар бу диэн тугуй Саллааттар эһиги тоҕо сыыһа туттаҕыт? Нууччаны бартыһааны өлөрөртөн илиигит салҕалаата дуо? Германскай раса үрдүк миссията Морозова үһүөннээхтик кэтэһэн көрө-көрө Маузерын кабуратыттан аргыый аҕай таһааран кыҥыыр уонна эмиэ соруйан сиирэ-халты ытыалыыр. Морозов хамсаабакка турар, хараҕын да чыпчылыйбат, чыпчылыйбат, ордук эр хаанын ылынар. Һы, нуучча, ымыттыбат даҕаны, суолас. Морозов Мин нууччабын эн билигин эрэ биллиҥ дуо? Нууччабын. Мин нуучча норуотун уолабын. Эһиги киһи аймах сидьиҥнэрэ биһигини нууччалары кыайыаххы кыайыахпыт, кулут оҥостуохпут дии саныыгыт дуо? Суох, хаһан даҕаны нуучча норуотун кыайыаххыт, кулут оҥостуоххут суоҕа. Хайа, туох буолан тохтоон турдуҥ, сидьиҥ? Миигинэн нууччаны бүтэриэх буолтуҥ буолбат дуо? Мин саҕаны өлөрбүтүҥ буолуо, мин саҕаны сиэбитиҥ буолуо. Өлөр! Чэ, өлөр, офицер кыыһырар абаланар, бэйи, эйигин өлөрүөхпүт өссө эрдэ, хайаан даҕаны биир тылы этитэн баран өлөрүөхпүт, хайаан даҕаны биир тылы саҥардан баран дьакыйыахпыт. Маузерынан охсор Морозов тобуктуу түһэр саллааттарга илдьиҥ камераҕа. Саллааттар кырбыы-кырбыы Морозовы соһон илдьэ бараллар, офицер эмиэ барар. Ыкса түүн буолар штаб дьиэ таһыгар Вильгельм саллаат соҕотоҕун харабыллыы турар, киниэхэ имик-самык сырдык тыгар. Вильгельм саллаат көрбөхтөөн, иһиллээмэхтээн баран хоонньуттан сурук ылар. Ойох ылыах буола сылдьыбыт кыыһым Эльвира сурук ыыппыт ааҕар. Манна биһиэхэ хомуйуу быыстала суох бара турар, фроҥҥа кими баҕарар ыыталлар, ыарыһахтары, инвалидтары кытта ыыталлар. Эн билэриҥ курдук Август Штингельберг уонна Вархарфлек улахан сэлликтээхтэрин үрдүнэн бардылар. Били биһиги ыалбыт Пауль Диргер диэн тыла суох киһи баар дии. Кини хаса-хаса да трудовой фроҥҥа барарга ыҥырыы тутта. Сотору бириэмэнэн биһиги дэриэбинэҕэ эдэр дьон, эр киһи суох буолуоҕа. Мин эйигин ахтабын, күүтэбин, хаһан кэлэҕин? Тохтуур, үөһэ тыынар. Мин сүрэхпин аба-сата ыга тутар. Мин эмиэ да нууччалары кыайа охсуохпун баҕарабын, эмиэ да сэриилэһиэхпин баҕарбаппын. Өскөтүн сэрии кыратык даҕаны уһаатаҕына биһиги нууччалар булдьаларыттан бары өлүөхпүт, тохтуур. Биһиги эбии күүһү ыллыбыт, ол гынан баран кинилэр сэриилэһэр дьоҕурдара суох, бөөхүллэлэр. Биир өлөр ыарыһах, иккис доҕолоҥ, үһүс аҥар харахтаах тохтуур. Өлүү, оо, өлүү, сэрии бүтүө диэбиттэрэ да бүтүө суох, албыннаабыттар, сэрииттэн быыһаныы суос-соҕотох суола аҥардас өлөн эрэ куотуу буолла. Тохтуур, саҥата суох иһиллээн олорбохтуур тарбанар. Суумматаҕым, ис таҥаспын уларыппатаҕым букатын ыраатта. Бэттэх хараҥатыйар, Морозов сытар хаайыыта бүтэйдии көстөр, Морозов умса быраҕылла сытар хамсаан кэлэр, эргиллэн төбөтүн өндөтөр, уот кинини сирэйин сырдатар Морозов. Ньиэмэстэр илиилэригэр эмиэ түбэстим. Аны мүччүрүйүөм дуо? Бу тимир тарча хараҥа хаайыы иһиттэн кистээн куотуом дуо? Күүспүн быстылар, сэниэм баранна, ыарыыланар. Туох баар күүһүн күүрдэн икки илиитинэн сиртэн тайанан нэһиилэ сөһүргэстиир уонна бэрт эрэйинэн атаҕар уйуттан турар хааман байааттаҥнаан иһэн эмиэ охтон түһэр. Төбөтүттэн өссө да хаан кэлэр, уҥа илиим кыайан хамсаабат буолла, тохтуур, ынчыктыыр. Суох өлүөхпүн баҕарбаппын, тохтобул. Оо, утаттахпын даа, уу испит киһи тохтобул. Ньэҥнийбиттэрэ туохпун ыллахтара буолла? Бүрүкэтин ис сиэбиттэн хастан көрөр уонна эмискэччи олус сүөрэ түһэр. Ньэҥнийэрин ньэҥнийдилэр да хата партийнай билиэппин булбатахтар. Дьоллоох эбиппин. Мин сүрэҕим, мин күүһүм манна баар. Билиэтин өрө уунар. Оннооҕор утаппытым ааһарга дылы буолла. Көхсүм кэҥээтэ, өйүнэн турар. Нуучча сирэ хаһан да кимиэхэ да кыайтарбатаҕа уонна кыайтарыа да суоҕа. Тохтобул. Биһиги кэннибитигэр нуучча норуота ааспыт улуу суола, иннибитигэр кэхтибэт кэрэ кэскилбит чаҕылыйатыгар нуучча улуу суола, даа улуу суол. Нуучча норуота бэйэтин сирин өстөөххө хаһан да биэрбэтэҕэ. Кини дьол Миэхэ кэлбэтэҕинэ оҕолорбор тиксиэҕэ диэн кыргыһара, көһүппүтэ, кэлбитэ, кэлбитэ күн Ленин, кэлбитэ Улуу Октябрь, улуу суол, кэрэ суол, ону ким даҕаны кирдээх атаҕынан саппаҕырдыа суоҕа, тохтобул. Биһиги баайбыт-дуолбут муҥура биллибэт хонуулар, суугунас тыалар, сир аннын барҕа баайа, кэтит иэннээх өрүстэр, киэҥ муоралар, сүҥкэннээх заводтар, фабрикалар, Куоластаммыт бурдугунан долгуйар бааһыналар, үрүҥ күн анныгар үрдүк мырааннар быардарыгар мэччийэр ахсаана биллибэт үөр сүөһүлэр буолаллар. Биһиги оҥорор уйгу быйаҥмыт, кэтит кэскилбит, дьоллоох олоҕу айар баҕабыт ити барыта бүүс бүтүннүү саас үйэ тухары биһиэнэ. Бу барыта биһи биһиги Көҥүлү, кырдьыгы, сырдыгы таптыыр, айар үрдүк талааннаах улуу норуоппут киэнэ, ол иһин охсуһа, охсуһа, кыайан саҥарбат буолуор дылы ыгыллар, саҥара сатыыр тохтобул истэҕин доо, дьонум, норуотум, мин советскай партыһаан саҥарабын, мин бэринэ иликпин, бэриниэм суоҕа истэҕит дуо, мин андаҕайабын хайдах да оһордоотуннар, эһигини түһэн биэриэм суоҕа, эрэниҥ Хараҥарар Морозов хаайыыта хаайыыта көстүбэт буолар. Бэтэрээҥҥэ уот сырдыыр, Вильгельм саллаат утуктуу олорор, мунна тыаһыыр, сотору-сотору төбөтүн кыайбакка тоҥхос гына ол ылар. Саатын төлө ыһыктар, саа сүрдээх тыастаахтык сиргэ түһэр, онтон соһуйан уһуктар. Вильгельм саллаат «Һуу, бэркэ да нухарыйан ыллым. Үчүгэй да түүлү түһээтим, арай мин сэрииттэн уурайан төрөөбүт дойдубар Данциг таһыйа таһыгар баар дэриэбинэбэр тиийбиппин, таптыыр кыыспыныын Эльвиралыын ийэм эмээхсиҥҥэ кэлэн эбиэттии олорор эбиппин, ийэм эмээхсин үөрүүтүттэн ытыы-ытыы миигин ку куһунаан, хааһынаан, кууруссанан, сымыытынан, сүөгэйинэн аһат да аһат. Оттон Эльвира миигин уураа да уураа. Оо, үчүгэйин кэрэтин үөрдүм да этэ. Онтукам баара сатана түүл эбит. Аччыктаабыппын, аһыахпын-сиэхпин баҕарбыппын. Ганс саллаат кэлэр. Ганс, дорообо, Вильгельм. Билимээри гынаҕын дуу, Вильгельм саллаат, дорообо, үөрүүлээх көрсүһүү. Биллим, ама умнуом дуо бииргэ ыҥырыллыбыппыт буолбаат, хайа бут хантан кэллиҥ? Ганс, фронтан иһэбин, контузия ыллым. Сынньана түс диэтилэр, Вильгельм саллаат. Хайа, онно нуучча фронугар дьыала хайдаҕый дьэ кэпсии түс урукку доҕоччугум. Ганс тохтуу түһэр уонна киэбирбиттии. Сэриилэһэбит, нууччалары үлтү хааман иһэбит, биһиги дивизиябыт. Вильгельм саллаат быһа түһэр. Даа, эһиги дивизияҕыт сураҕа туох да орпокко барыта үлтүрүтүллүбүт диэх курдук сир аннынан иһиллэр этэ. Оннук дуо? Ганс. Сымыйа. Тохтобул онтон куолаһын уларытан. Кырдьык, биһиги дивизиябыт бүтүннүү урусхалланна, ким да орпото. Ол эрээри кылаабынай командование приказыгар биһиги дивизиябыт үлтүрүйэ илик, хата килбиэннээх кыайыылары ситиһэ турар. Мин саллаат кылаабынай командование куолаһынан саҥарыахтаахпын. Вильгельм саллаат. Эх, эн Ганс букатын акаарыгын, Ганс. Ол мин хайдах акаарыбын эн миигин үрдүк раса представителин акаарынан үөҕэҕин дуо? Вильгельм саллаат. Ким ол эйиэхэ эппитэй эн үрдүк араасаҕын диэн, Ганс. Геббельс, доктор Геббельс, министр Геббельс. Геббельс хаста эмэ эппитэ. Мин саллаат, тойон министр эппитин итэҕэйэбин, кини куолаһынан саҥарыахтаахпын. Байыаннай устаап оннук этэр. Вильгельм саллаат. Ганс, ол да буоллар, эн бэйэҕин көҥдөй акаарым дии саныыгын да? Ганс, суох, тоҕо саныам буоллаҕай, мин саллаат буоллаҕым дии, өскөтүн биһиги акаары эбит буоллахпытына фюрер Вильгельм саллаат фюрер да, оттон бу биһиги фюрер ман биһигини фюрер маннаҕалтаата, өлөр өлүүгэ күнүн аайы умсара анньан иһэр. Фюрер биһиги уһун уҥуохпут хайдах урусхалланарын туһунан санаабат. Ганс Германскай информационнай бюро тиһэх биллэриитигэр Россияҕа ньиэмэс армията ханнык да сүтүгэ суох. Мин саллаат итини итэҕэйиэхтээхпин. Мин саллаат Германскай информационнай бюро куолаһынан саҥарыахтаахпын. Вильгельм саллаат. Эн ити сымыйа лахсыыры Геббельс күүгэнэнин итэҕэйэҕин дуо? Ганс хайдах да ити курдук саҥараҕын. Хата мин эйигин Вильгельм саллаат ситэ типпэккэ. Начальствоҕа этиэҥ дуо? Тохтоо, Фриц. Ити мин эрэ тылым буолуо суоҕа, өссө элбэҕи истиэҕиҥ. Уордайыма, хата бэйи кэпсээ эрэ, Туула куорат таһыгар туох буолан эрэрий? Ганс онно биһиэннэрин нууччалар төттөрү сыҕайан эрэллэр. Ол эрээри кыайтарыгаһа суох немец армията Вильгельм саллаат ситэ типпэккэ «Тохтоо, тохтоо, фриц! Истэ, истэ иһим тымныйар итиэн хантан ылбыт тылгыный кыайтарыгаһа суох» диэн. Ганс фюрер тылыттан мин саллаат фюрер куолаһынан саҥарыахтаахпын. Вильгельм саллаат «Оттон сэрии тоҕо бүтэ илигий? Биһиги немец армията тоҕо бытааннык сыҕарыйабытый? Германияттан дьону армия тоҕо ыҥыра туралларый? Кыайтарыгаһа суох армия нуучча армиятыгар тоҕо үлтү сыстарар? Ону икки хараххынан көрбөтүҥ, көрбүтүҥ дуо? Ганс, суох, мин саллаат көрөр быраабым суох. Биһиги отто оннубутугар фюрер бэйэтэ көрөр. Вильгельм саллаат, эрээн итэҕэй, нууччалар биһигини тос мааспытын биэрэн эрэллэр өссө кытаанахтык, доргутуулаахтык охсуохтара. Фриц, мин тылбын итэҕэй, Ганс. Суох, мин саллаат итинник тылы итэҕэйэрим быраабым суох. Мин оннубар фюрер итэҕэйиэ. Вильгельм саллаат Ганс саннын таптайар. Оо, киһи да бөҕөҕүн, биири үрүт үөһэ үттү батыйан түһэҥҥин, батайан түһэҥҥин. Ыл эт эрэ, Фриц кырдьыккын, эн тыыннаах буолуоххун баҕараҕын дуо? Ганс, мин саллаат олорор быраабым суох. Мин оннубар фюрер олорор. Вильгельм саллаат, Германияҕа эн таптыыр кыыһыҥ баар буолбат дуо? Уонна эн хайдах олоруоххун баҕарбаккын? Ганс, мин саллаат таптыыр кыыстаах буолуохпар быраабым суох, мин оннубар онно фюрер бэйэтэ. Иккиэн айахтарын атата күлсэллэр, саллааттар Морозовы умса төннө анньан аҕалаллар штаб дьиэ сырдаан кэлэр. Капитан дьиэттэн тахсар хараҕа кытарбыт дьааһыйбахтаан ылар Морозовы капитаҥҥа аҕалаллар кини илиитэ кэдирги кэлгиллибит таҥаһа барыта тырыта тыытыллыбыт сирэйэ баарталаабыт саллааттар веранда айаҕар тураллар Морозов нэһиилэ сүһүөҕэр ойуттар оттон охтон охто сыһыталыыр ол аайы ньиэмэс саллаата охсуталаан иһэр капитан эн өссө даҕаны биһиги илиибититтэн төлүөм дии саныыгын күлэр аны эн большевиктарга наадата суоххун эн табаарыстарын эйигин умнубуттар Морозов мин табаарыстарым кими даҕаны умна иликтэр ордук эһигини капитан эн тыыныҥ мин илиим иһигэр баарыттан мин санаам олус үөрэр эн сүрэҕин тэбиитин мин тарбаҕым суос-соҕотох биир хамсааһынынан тохтотуом Морозов күүһүн хомунан баран билэбин мин партыһааммын мин талабырдьыт ньиэмэстэр утары охсуспутум капитан протоколу толоробун эппиэттээн ис остуолга тиийэн олорор кумааҕылары ылар Морозов ыйытарыҥ тырыта тыытарыҥ өссө даҕаны бүтэ илик дуо капитан суолу эн миналаабытыҥ дуо мин ол миналаабыт суолгунан лейтенаны сирдээн эн өлөрбүтүҥ Морозов мин капитан хаайыллан баран күрээн иһэн ньиэмэс саллаатын өлөрөн баран куоппутуҥ дуо Морозов да куоппутум капитан германскай былаас үрдүк дьаһалын толоро сылдьар ньиэмэһи атырдьаҕынан анньан өлөрбүтүҥ дуо Морозов да өлөрбүтүм капитан дьиэҕэр икки ньиэмэс саллааты өлөрбүтүҥ дуо Морозов да өлөрбүтүм капитан тимир суолга тоһуйан немецкэй эшелону үлтү тэптэрбитиҥ дуо Морозов да тэптэрбитим капитан уонна этэн иһэн тохтоон хаалар уонна Морозов шпиону да да мин капитан тохтуур Морозов сирэйин хараҕын кэтэһэр уу иһэр тутуллан ньэҥниллиигэр туох да көстүбүтүн көстүбүтүн өйдүүр инигин күлэр уонна остуолга кутулла сытар чөмөх хаартыскалары ыйар маны маны эн разведчигынан наадалаах сибидиэнньэлэри буолар буларга үлэлиириҥ. Атыннык эттэххэ большевиктар шпионнара этиҥ көр бу матырыйааллар хаһыакка бэлэмнэнэ сыталлар күлэн. Мэлдьэһэ да барыма. Морозов тугу? Капитан куолаһын уларытар. Биһиэхэ бартыһааннар ханна баалларын эт. Тохтуур көр бу байыаннай полевой суут протокола баар манна эбэтэр быыһыырга эбэтэр ытарга диэн мин эрэ суруйарым хаалан турар. Өйдүө, быыһыырга эбэтэр ытарга, этиэҥ, тыыҥҥын толунуоҥ Тохтуур Морозов саҥата суох кэтэһэн көрөр. Морозов эмискэ күлэн кэлэр. Сүрдээҕи да өйдөөбөккүн, аны психическэй атака буолла дуу? Капитан хаһыытыыр тохтоо! Морозов истибэт канаатын сирэйигэр ыга ыга кэлэн өссө күүскэ капитан сирэйигэр ыга кэлэн өссө күүскэ өссө уоскуйан тугу эмэни эмиэ толкуйдаан көрүөҥ дуу тойон капитан капитан русский варвар инньэ дьиэбитинэн Морозова түҥнэри охсон түһэрэр быыс ахсыс хартыына болуоссат остуолбаҕа киһини ыйыыр туһахтар баайыллан тураллар остуолба анныгар үрдүк муоста бастаан сыанаҕа ким да суох сыана кэтэҕэр дьахталлар уонна оҕолор ыһыылара-хаһыылара ньиэмэстэр дьону үүрэ саҥалара тыас-уус иһиллэр Ньиэмэстэр саҥалара: «Баран иһиҥ, хааман иһиҥ, болуоссакка, түргэнник!» приклад тыаһа айалыыр саҥалар иһиллэллэр. «Түргэнник баран иһиҥ, хаампахтааҥ!» Офицер уонна саллааттар дьахталлары уонна оҕолору үүрэн аҕалаллар, кинилэр быыстарыгар олорута таҥныбыт дьүһүннэрин кубулутан оҥостуммут бартыһааннар кэлэллэр. Үүрэн аҕалбыт дьоннорун киһини ыйыыр мас диэки утары хайыһыннаран туруораллар. Дьахталлар уонна оҕолор биир сиргэ түптээн турбаттар, туой хамсыы, төттөрү-таары хаамса сылдьаллар, мүччү ойон куотаары гыналлар, ньиэмэс саллааттарын нэһиилэ күөйэ күрүөлүү тураллар. Саллааттар «Ханна бардыгыт, туруҥ, тэпсэҥнээмэн, ханна, ханна, тохтоо, тохтооҥ!» дьахталлары оҕолору прикладынан анньыалыыллар. Офицер капитан иһэрин көрөн саллааттарга хамаандалыыр «Eins, zwei, drei! Eins, zwei, zwei, drei!» Капитан кэлэр, саллааттар чиэс биэрэллэр. Капитан дьоҥҥо «Үрдүк арааса былааһын аатынан иһитиннэрэр чиэстээхпин. Эһиги большевиктар шпионнарын партыһааны сууттааһыҥҥа сылдьан, партыһааны ыар буруйун иһин хайдах өлөрөрү көрүөхтээххит. Сэрэниҥ, сөбүлээбэт быһыыны көрдөрүмэҥ. Мустубут дьон эмискэ нөҥүө уулусса диэки көрө түһэллэр. Дьон саҥата «Илдьэ иһэллэр Алексей Морозовы!» Офицер «Кэпсэтимэҥ, хамсаамаҥ!» Дьон истибэттэр, хамсыы саҥарса тураллар. Дьон саҥата «Оо, сиэбиттэр, кырбаабыттар!» Офицер «Саҥарымаҥ, айдаарымаҥ!» Вильгельм саллаат Морозовы конвойдаан илдьэ кэлэр. Морозов таҥаһа-саба барыта хаан буолбут, тырыта тыытыллыбыт, сирэйэ бааһырбыт, күн уотуттан хараҕа саатан симириктээн көрөр. Дьон аймалҕаны истэр, Дьон аймалҕанын истэр, кинилэр диэки көрөр, күүһүн мунньунан көнөтүк тутта хаамар, туттан хаамар. Вильгельм саллаат киһини ыйыыр остуолба аттыгар аҕалар, Морозов муоста үрдүгэр аргыый тахсар. Морозов дьоҥҥо «Фашистар соҕотох миигин өлөрбүттэрин биһиги норуоппутун кыайыахтара суоҕа, өлөрбүттэринэн дьоннорум, бырааттарым, балыстарым, быраайдарыҥ, фашистары кытары кыргыһыҥ. Вильгельм саллаат «Саҥарба!» Мустубут дьахталлар уонна оҕолор долгуйа суугунаһа түһэллэр. Морозов күн диэки көрөр. Вильгельм саллаат Морозову ыйыыр туһах быа анныгар аҕалан туруорар. Аллараа болуоссат кытыытыгар Киниэхэ утары пулемету аҕалан туруораллар, ол кэннигэр бэлэмнэммит саллаат оҥостон турар, саҥа-иҥэ суох им-дьим буолар. Капитан Германскай үрдүк араас аатынан мин приказпын истиҥ. Большевиктар шпионнара атаман партизан Морозов Алексей Артемьевы ыйыырга саллаакка былаатын далбаатыр. Ыйаа! Түргэнник. Вильгельм саллаат Бэлэмнэммитинэн барар, дьон быыһыттан биир дьахтар саҥата хаһыытыы түһэр, мустубут дьон үмүөрүһэ аймалаһа түһэллэр, анньыалаһан бараллар, саллаатта тута сатыыллар да кыайбаттар, Вильгельм саллаат икки кураанах дьааһыгы аҕалан быа анныгар үрдэтэ уурар, онтон салҕанан ыйыыр быатын бэлэмниир. Морозов остуолбаҕа сыста түһэр уонна хаһыытыыр: «Табаарыстар, босхолонор иһин биир таммах хаан хаалыар диэри охсуһуҥ, туохтан даҕаны тулхадыйбат бөҕө тулуурдаах, кыайыыга толору эрэллээх буолуҥ, капитан. Саллаат эн кинини хаһааҥҥа диэри араатардата тураары гынаҕын. Түргэнник!» Вильгельм саллаат ыксалынан «Истэбин, гер капитан!» Офицер эмиэ ыксыыр. «Саллаат түргэнник туттуммахтаа!» Вильгельм саллаат наһаа тиэтэйэн истэбин гэр-гэр Морозовы дьааһык үрдүгэр таһаарар онтон моонньугар быаны кэтэрдээри гынар Артем тойон капитан мин кырдьаҕас нуучча оҕонньоро манна бүттүүн көрүүгэ ыҥырбыт быһыытынан тыл этитэ түһэргитигэр көрдөөбүн капитан үөрэр баһаалыста үөрүүнү кытары оҕонньоор үчүгэй тылла эт эн саллаат кыратык тохтуу оҥосто түс бу оҕонньор бастаан тыл эттин Дьэ, кырдьаҕас итиннэ тахсан эт Артем сөп-сөп киһини ыйыыр мас муостатыгар тахсар, мустубут дьоннор дьиибэргээбиттии көрөллөр. Эһиги Гитлер сыаптаах ыттара истиҥ, мин тылбын, мин кырыыспын. Эһиги бу оҥорбуккут барыта иэстэниэ, кэм кэлиэ. Эһиги куотуоххут суоҕа, бу курдук бэйэҕит ытыллыаххыт, бэйэҕит ыйаныаххыт. Капитан ыксыыр хаһыытыыр. Ершисен! Норуот. Быыһыгар саһан киирэн турар партизаннар эмискэ немецтэр үрдүлэригэр түһэллэр, сыана хараҥарар мучумаан буолар, саалар тыаһыыллар, партизаннар ураа хаһыылара иһиллэр, саа тыаһа хойдор, тыас-уус улаатар. Сыанаҕа туох буолара көстүбэт, онтон улам сырдаан барар, болуоссат көстөр, болуоссат иһэр киһи суох Артем оҕонньор өлө сытара уонна элбэх өлбүт немецтэр көстөллөр. Дапсыырап кэлэр. Болуоссат уһугар немец биэс автоматчиктара кэлэллэр, кинилэри утары Дапсыырап соҕотоҕун ытыалаһан субуруччу биэс ытыынан бэһиэннэрин өлөрөр. Ол кэнниттэн үс немец саллаата кинини төгүрүйэн ыстыгынан киирэллэр Дапсыырап үһүөннэрин туусубу анньыынан өлөртүүр Дапсыырап «Аһаа, хоодьуккутун тэлгэнэр күннээх эбиккит талаанньыттар Саа тыаһа намтыыр ураа хаһыылар ньиргийэллэр Морозов тутуллубут немец капитаныгар тойон капитан советскай партизаннар биһиги буолабыт уордаахтык бу советскай сиргэ оҥорбут ыартан ыар буруйгут иһин эһиги немецкэй ороспуонньуктар эккитинэн-хааҥҥытынан төлүөххүт өһүөнү көрүөҥ сидьиҥүөҥ биһиги эһигини сыаптаах ыттары фашистары барыгытын ыйыахпыт Көр ити оҥорбут быаҕар барыгытын ыйыахпыт, норуот саҥата уордаахтык ытарга, ыйыырга. Мария уонна Нина Земницкэйи тимир атырдьаҕынан конвойдаан аҕалаллар. Мария умуһахха киирэн саспытын ороон таһаардыбыт. Нина буруйа суохпун диэн көрдөһөн муҥ бөҕө. Морозов аа, ыстаарыста, сырыыҥ табыллыбатах. Мария, аны биһиги сирбитин кирдээх атаххынан быртахтыыр үһүгүөн буор сирэ саҥалар. Кини холхуоһуспута. Былыргы сирин дойдутун иэстиирэ, нолуок түһэртиир этэ, командир. Тутуллубуттары барыларын илдьиҥ. Хас да бартыһааннар тутуллубуттары барыларын илдьэ бараллар. Мария Морозова баран кууһар ууруур. Бу биһиги кэллибит. Дапсыырап ол кэнниттэн Вершинин тиийэн Морозовы кууһаллар уурууллар Дапсыырап эн босхолоннуҥ, эйиэхэ хорсун партизаҥҥа айхал. Норуот хойдон мунньустан кэлэр Морозов уонна командир Артему көтөҕөн аҕалаллар. Партизаннар уонна норуот улаханнык долгуйа курутуйа түһэллэр, бары бэргэһэлэрин усталлар. Мария кэлэн Артем оҕонньоро кууһа түһэр ытыыр. Командир «Саамай ытыктыыр, кэргэстиир кырдьаҕаспыт биһигини кытары бииргэ саа тутуһан сэриилэспит» диэт Артем биһиги кэккэбититтэн туораата. Кини бэйэтин тыынын Аҕа дойду аалтаарыгар уурда. Кини биһиэхэ холобура суох улахан кэриэһи хаалларда. Кини кэриэһэ биһиги сүрэхпитигэр тыыннаах. Табаарыстар, төһө да Артем оҕонньор иннигэр сүрэхпит-быарбыт ыалдьыбытын иһин, кини тыыммат буолбут өлүгүн үрдүгэр харахпыт уутун тоҕумуоҕуҥ. Биһиги туох иннигэр кыргыһарбытын билэбит. Фашистары утары охсуһууга киириҥ уонна өйдөөҥ, кыайыы эбэтэр өлүү Артем өллө, ол эрээри кыайда. Биһиги кырдьаҕас аҕабыт хаан өстөөҕү кыайар иннигэр тулууру уонна өлөрү кэрэйбэт буолары биһиэхэ кэриэс хаалларда. Биһиги ити ытык кэриэһи тиһэҕэр тиийэ толоруохпут. Биһиги кыайыыбыт күнүн уота охсуһуу хонуутугар охтубут советскай буойуннар өлүктэрин үйэттэн үйэ тухары сырдатыа. Өлөрбүтү өлөрө туруохпут Өһү-сааһы ситиһиэхпит диэн андаҕайабыт. Советскай дьоннору ыйаталаабыт быатыгар сиэхсит Гитлеры бэйэтин уонна талаанньыт фашистары барыларын ыйыахпыт диэн советскай сиргэ биһигини өлөрө алдьата кэлбит биир да ниэмэһи тыыннаах хаалларыахпыт суоҕа диэн андаҕайабыт. Бартыһааннар бары күргүөмүнэн андаҕайабыт. Командир, табаарыстар, инники диэки саҥа кыайыыларга Ийэ дойду иһин, партизаннар Ийэ дойду иһин ньиргиэрдээх ураа хаһыы дуорайар Быыс. Ахсынньы 1941 сыл Дьокуускай куорат.